Dann begréissen ech Iech fir eis Gemengerotssitzung, déi lescht virun der grousser Vakanz. Haut, wou mer och eng Rei Saachen um Ordre du jour hunn. Mir hunn als alleréischt, well mer an der Hallschent vun der Legislaturperiod sinn, e Wiessel am Schäfferot, wou vun der Prozedur hier et esou ass, dass de Jean-Claude, wéi mir Iech dat d'lescht Kéier gesot haten, dem Inneminister effektiv matgedeelt huet, dass en da sech als Schäffe géif zeréckzéien. An do hu mir d'Prozedur vum Intérieur esou matgedeelt krut, dass mir hei déi Demissioun vum Jean-Claude och aktéiere missten. An dass dann mer hei och eng Propos misste maachen, fir dann den neien zweete Schäffen, fir dass dann duerno den neien zweete Schäffen och ka vum Inneminister offiziell vereedegt ginn. Voilà. Dofir ass den éischte Punkt d'Demissioun vun dem Jean-Claude a senger Fonctioun als Schäffe vun der Stad Iechternach. An deen nächste Punkt, dee wär deen, dass mir géife proposéieren, esou wéi dat dann an eisem Koalitiounsaccord ofgemaach wär, dass de Marcel, dass de Mars, de Marcel Heinen dann dee Schäffeposte géif iwwerhuelen. Voilà. Ginn et dozou Wuertmeldunge vun Ärer Säit? Jo, ech soe Merci, Jean-Claude. Jean-Claude. Jo, Madame Buergermeeschter, léif Kolleegen, elo, bon, am Aklang mat mengem Koalitiounsaccord hunn ech dann decidéiert, mäi Mandat um Schäffe mat Wierkung op den 30. Juni nidderzeleeën. A meng Demissioun gouf och mam ministeriellen Arrêté vum 3. Juni vum Innenminister, dem Här Gloden, ugeholl. Geméiss dem Gemengegesetz bleift dee Schäffen, bis deen, deen demissionéiert huet, dee bleift am Amt, bis säin Nofolger da vereedegt ass. Ech weess net, ob do schonn en Datum an Dénge wier. Mä ech wollt dann also der Buergermeeschtesch, mengem Frënd hei, dem Kolleeg, dem Schäffe Ben Scheuer, Iech alleguerten an dann dem gesamte Gemengepersonal, mat un der Spëtzt dem Anne-Marie Pesch an dem Joël Schmale Merci soen. fir déi gutt Zesummenaarbecht an dat Vertrauen, dat se a mäin Engagement gestach hunn. Bon, ech wäert mäi Mandat elo am Gemengerot mol nach weider maachen a mech nach weider am Wuel dann vun den Iechternacher Bierger asetzen. Merci. Merci. Carole. Och vun eiser Säit aus Merci. Ech menge Merci fir d'Engagement. All Engagement an eiser haiteger Societéit soll natierlech gefeiert ginn. A Merci fir deng Aarbecht. Ech mengen, du bass ëmmer een, dee roueg bleift. Ech hunn dech sou richteg rose gesinn. An dofir Merci och ëmmer fir d'Diskussiounen. An dann vläicht just eng Fro, mee ech weess net, ob do schonn eng Äntwert drop gëtt. Ween iwwerhëlt dann d'Ressorten? Ginn déi einfach elo, kritt de Marcel déi elo all deng Dossieren einfach eriwwergeschuppt oder gëtt dat an Zukunft eréischt decidéiert? Dat beschwätze mir intern an dann, wann de Marcel bis an Fonctioun ass. Mee mir hunn dat jo u sech um Koalitiounsaccord effektiv och festgehalen, ween wéi eng Funktiounen huet. An do kucke mer, ob mer Also am Prinzip ass dat scho kloer, mee ech denken, dass mer dat awer och elo iwwert de Summer och mat dem Mars dann zesummen och beschwätzen. Ricardo? Jo, ech ka mech nëmmen uschléissen an dir och e grousse Merci soen, Jean-Claude. Ech mengen, du bass deen, deen am längsten hei derbäi ass. Du hues scho munches erlieft hei an deem Haus, an deem Organ hei vum Gemengerot. A mir kënnen nëmmen dankbar sinn fir dat, wat s de gemaach hues. A mir freeën eis a weiderhin op déi gutt Zesummenaarbecht, well esou hält se jo net op. Du féiers däi Mandat als Conseiller weider. An da si mer gespaant, wéi et da weidergeet. An ech wënschen awer op dëser Plaz dem Marcel vill Succès, vill Satisfactioun. Et gëtt e schéinen Job, deen en do erfëlle wäert. A mir freeën eis op déi Zesummenaarbecht. Gutt, jo, ech wéilt dem Jean-Claude och Merci soen. Ech mengen, et ass flott am Gemengerot ze sinn, mee et ass och flott och déi Kap vum Schäffen an der Gemeng och dann kënnen ze bekleeden. An do hu mir ganz flott zesummegeschafft an der Koalitioun an an dem aktuelle Schäfferot. An voilà, ech sinn iwwerzeegt, dass mer do och an den nächste Jore weider op däi Support kënnen zielen, wann et drëms geet, fir eis Gemeng virunzebréngen. An ech huelen dat elo mol viraus, dass de Mars dat elo an deem Esprit weidermécht, fir, fir weiderzekommen. Voilà. Gutt. Soss Wuertmeldungen? Dann, dann. Ech gesinn et nach méi oft, mengen ech. Gutt, also ech wollt Iech proposéieren, vue dass dat heiten u sech Saache sinn, déi mer am Ufank vun der Legislaturperiod festgehalen hunn, ob Der averstane wäert, dëst par main levée ze maachen, fir d'éischt dem Jean-Claude seng Demissioun ze aktéieren. Dat ass dann, dat ass dann unanime. An duerno dann de Mars als neien zweete Schäffen och ze proposéieren. Gutt, dat sinn dann zweemol 10 Jo-Stëmmen, soudass dat dann zweemol esou unanime aktéiert ass, wat mer dann effektiv, wéi de Jean-Claude richteg gesot huet, un den Inneminister wäerte weiderginn, fir dass déi Vereedegung dann och kann, esou wéi d'Gemengegesetz et virgesäit, och ka stattfannen. Voilà, da kéime mer op den zweete Punkt vum Ordre du jour. Dat ass d'Approbatioun vun eisem Ordre du jour vun haut de Mëtteg. Ginn et zu dësem Ordre du jour Froen oder Réckmeldungen? Carole, jo. Jo, ech wollt just eng Kéier ganz kuerz eng Bemierkung maachen. Mir hate jo eng Ufro gemaach, fir e Punkt op den Ordre du jour ze setzen. Dat ass elo hei esou als en Ënnerpunkt Ajout déi gréng gemaach. Voilà, mir wollte prinzipiell jo eng Diskussioun iwwert den Outlet féieren. Dir hutt och do eppes gehéiert. D'Madame Diemer hate mer elo an enger Aarbechtssëtzung, dat war scho fir de leschte Gemengerot jo virgesinn. Dat heescht, ech fannen et e bësse komesch, et esou als en Ënnerpunkt, well eigentlech mir dee Punkt ugestouss hunn. Dat heescht, mir haten e Punkt op den Ordre du jour sëtze gelooss, Outlet, an net just eng Ajoute zu engem Punkt gemaach, dee, voilà, vun Iech virgesi war. Dat als Remarque vun eiser Säit, wou mer awer natierlech begréissen, dass d'Thema awer elo esou breet och behandelt gëtt am Gemengerot. Ok. Jo, also all Punkt vum Ordre du jour ass e Punkt vum Ordre du jour an Dir hutt reng formell eng Ajoute à l'ordre du jour gefrot. Dofir steet hei Ajoute déi gréng. Et ass vläicht eng Diskussioun, wéi mer se nennen. Mee mir haten déi lescht Kéier am Gemengerot gesot, dass mir déi Punkte géifen op den Ordre du jour setzen, déi Dir indiquéiert hutt. An u sech war den Ordre du jour och schonn an deem Sënn preparéiert. Dowéinst hu mer elo, well Dir et nach eng Kéier gefrot hutt, dass explizit déi Ajoute à l'ordre du jour soll dropkommen, hu mir se agesat. Awer voilà, do wou u sech déi aner Kontrakter, wou mer Iech gesot haten, dass mer se u sech am leschte Gemengerot net mat drop geholl haten, well mer, wann Der Iech gutt erënnert, d'lescht Kéier 5 an eng hallef Stonn hei sutzen, dass dat awer iergendwann eng Kéier reng vun der Konzentratioun hier trotzdem vläicht e bësse méi schwiereg gi wär. Dofir hate mir och d'Propos gemaach, fir déi Kontrakter, déi mer alleguerte elo hei hunn, dës Kéier op den Ordre du jour ze setzen. An dofir hu mer Är Ajoute, déi Der dann nach eng Kéier formuléiert hutt, als als fënnefte Punkt hei bäigesat. Mee all Sous-Punkt ass e Punkt um Ordre du jour. Dowéinst, voilà, ass dat an eisen Aen awer ganz richteg. Gutt, da géif ech den Ordre du jour zum Vott bréngen. Wien ass domat averstanen? Dat ass dann unanime zu 10. Den drëtte Punkt vum Ordre du jour, dat ass d'Approbatioun vun an d'Signature vun de Procès-verbauen vun der Gemengerotssitzung vun der leschte Kéier. Sinn déi scho ronderëm gaangen? Okay. Gutt, mir ginn déi dann ronderëm, dass Der déi ënnerschreiwe kënnt. Dir hutt déi, déi Procès-verbauen alleguerte gesinn. Ginn et dozou Froen, Remarken Ärersäits? Gutt, da géif ech effektiv déi Procès-verbauen och zum Vott bréngen. Wien ass domadder averstanen? Dat ass och unanime a si zirkuléieren, fir dass se och kënne vun Iech ënnerschriwwe ginn. Voilà, de véierte Punkt vum Ordre du jour ass eng Création de poste vun engem Fonctionnaire communal. Catégorie A, Groupe de traitement A2, Sous-groupe scientifique et technique. Dat ass eppes, iwwert dat mer schonn hei geschwat haten. Mir haten Iech gesot, dass mer wéilten en neie Poste kreéieren an dass mer en Appel à candidatures géife lancéieren, wou mer souwuel en A2 wéi e B1, an dat souwuel mat der Optioun fir an enger Fonctionnairescarrière oder an enger Employé-communalscarrière ausgeschriwwen hätten, an dass mer, nodeems dass mer déi Kandidaten, déi sech do gemellt hunn, gesinn hunn, heihinner géifen zréckkommen, fir dann eng Création de poste ze proposéieren. Firwat ass déi Création de poste néideg? Et ass esou, dass mer aktuell ee vun eise Beamten hunn, deen an der B-eent-Carrière ass, dee gefrot huet, fir nëmmen nach 50 Prozent ze schaffen, well e sech wëll ëm seng Kanner këmmere bis déi Kanner 12 Joer al sinn, soudass dat och nach eng Zäitche laang géif gëllen. An dass mer eng vun eise Chefinnen vum Service technique, dass se zrëckkomm ass elo aus engem Congé parental an datt si gefrot huet, fir 75 Prozent ze schaffen. Sou aus de 50 Prozent B1 a 25 Prozent A2, deen am Fong domadder am Moment net occupéiert ass, géife mir elo d'Propos maachen, op der Basis vun de Kandidaten, déi mer gesinn hunn, an och an Ofsprooch mat den Haaptbeamte vun eisem Service technique, notamment dem Service bâtiment, wou mer hei dee Kandidat hei wéilten oder déi Kandidatin hei wéilten och integréieren, maache mir d'Propos als Schäfferot, dass mer en A-zwee-Posten an der Fonctionnaire communal Carrière géife kreéieren, well dat effektiv dann op och eng vun de Kandidaturen och passt, wou mer mengen, dass mer kéinten eng gutt Persoun fir d'Gemeng engagéieren an dann och domadder esou gestärkt sinn, dass déi 50 Prozent plus 25 Prozent, déi u sech opstinn, dann och gutt géifen heibannen an der Aarbecht, déi op ass, géif gefëllt ginn. Voilà, dat zu den Explikatiounen. Ginn et vun Iech Froen zu dëser Création de poste? Nee? Dann géif ech d'Création de poste vun dësem Fonctionnaire communal A2 Posten zum Vott bréngen. Ween ass domadder averstanen? Dat ass och unanime zu 10. Da kéime mer op de fënnefte Punkt vum Ordre du jour, wat dann de Punkt vum Outlet Shopping Projet ass a wou mer effektiv Iech op Demande och aus dem leschte Gemengerot déi aktuell Kontrakter, déi mer an dësem Projet lafen hunn, virgeluecht hunn, wou dann den éischte Sous-Punkt de Contrat de collaboration an och d'Avenante sinn, déi d'Stad Iechternach mat der Madame Diemer ofgeschloss huet. D'Madame Diemer, wéi s de richteg gesot hues, Carole, déi mer effektiv virdrun an enger Aarbechtssitzung och hei hei gesinn hunn an déi eis den aktuelle Stand vum Projet an enger Aarbechtssitzung, well eben do och eng ganz Rei confidentiel Punkten dra sinn, presentéiert huet. Voilà, d'Madame Diemer huet en éischte Kontrakt mat der Stad Iechternach scho gehat ab dem éischten éischten 2022. Do war se fir 20 Stonnen engagéiert, fir déi se 4.000 Euro plus 20 Prozent TVA kritt huet. Si hat duerno e Kontrakt ab dem éischten des fënneften 2023 fir 40 Stonnen, wou se 8.000 Euro plus 20 Prozent TVA kritt huet. Ab dem éischten des éischten 2024 huet se 34 Stonne fir d'Stad Iechternach geschafft fir 6.800 Euro mat 20 Prozent TVA on top. Ab dem éischte Véierten 2025 ass se nees bei 40 Stonnen, dat heescht si kritt aktuell vun eis och 8.000 Euro plus 20 Prozent TVA, woubäi mer nach e leschten Avenant geholl hunn, wou mer eng Upassung vum Kilometergeld gemaach hunn, dee mer vun 0,42 Euro op 0,50 Euro pro Kilometer eropgesat hunn. Si ass engagéiert, fir eis ze beroden an ze Ënnerstëtzung ze ënnerstëtzen, pardon, wat déi städtesch Leasingaktivitéit ugeet. Si ass ganz konkret déi Persoun, déi verhandelt fir eis als Stad Iechternach mat den Outlet-Marken. A fir déi Verträg, déi virbereet goufen, muss ee soe vun eisem Beroder, deen de Projet konzeptionell opgestallt huet, fir déi Verträg mat de Leasingsfirmen ze verhandelen an eis dann och d'Propositioun vun deene Kontrakter als Schäfferot ze soumettéieren. Voilà, dat zu den Erklärunge vun deem Contrat de collaboration, wou ech dann d'Ronn géif opmaache fir Froen oder Remarken Ärersäits. Ricardo. Majo, Merci fir d'Erklärungen an och Merci fir d'Aarbechtssëtzung, déi mer virdrun haten. Ech denken, et ass wichteg, dass mer hei un d'Kontinuitéit gleewen oder op jidde Fall an eng Kontinuitéit schaffen an dass dat, wat mer an der Aarbechtssitzung awer gesinn hunn, mir waren, also ech schwätzen hei fir meng Fraktioun, frou, dass mer dee Punkt am Ordre du jour gesinn hunn, well dat bedeit, dass mer eis weiderhin engagéieren zu deem Outlet-Projet an dass mer do verschidde Perspektiven zeechnen. Et war natierlech schued, dass eise Beroder awer trotzdem iwwerraschenderweis gekënnegt huet. Dat hu mer jo en long et en large hei am Gemengerot och schonn duerchdiskutéiert. Ech hat awer och deemools gefrot, fir e Schlussbericht ze kréien. Dir hutt eis erkläert, majo, Dir hätt e Recommandé geschéckt. Ech weess net, wou dee Prozess drun ass, ob den Här Immelmann sech dann nees gemellt huet. Well et muss een zwar awer soen, datt hien e ganz secken Toun hat a sengem Mail, wou en dann op 6 Abschnitter de Fanger méi op d'Gemeng weist an doduerch einfach seet, ech halen elo op. Dat ass net esou, wéi mer eis virstellen, wann een dann iwwer esou vill Jore mat eis geschafft huet, innerhalb vun engem Mail, wou en dann quasi vun deene 6 Punkte 5 un d'Gemeng riicht. Dat heescht, mir wollten einfach just froen, ob mer do weiderkomm si mat där Demande oder wou mer am Kontakt mam Här Immelmann sinn. Natierlech si mer frou, dass d'Madame Dimmer dat weider mécht, well mer, wéi mer virdru gesinn hunn, ass et si, wat méi mat de Marken a Kontakt ass. An hei gouf quasi eng Feuille de route presentéiert an der Aarbechtssitzung, wou mer dann 27 an engem Soft Opening ronderëm d'Pop-up-Storen eebe wäerte matschaffen an dann 2028 da mat engem méi groussen Majo, mat der grousser Ouverture. Op jidde Fall ass dat déi Feuille de route, déi mer elo presentéiert kruten, wou mer nëmme kënnen ënnerstëtzen. An och wann et e schwéiere Moment war, wou eise Beroder eeben eis, jo, verlooss huet, ass et awer wichteg, dass et elo hei weidergeet. A mir si gespaant op déi gutt Zesummenaarbecht mam Madame Dimert. Op jidde Fall huet et hei e gudden Androck gemaach a mir sinn, jo, am Fong optimistesch, fir ze kucken, wéi mer dat elo mam Soft Opening wäert geschéien. Mee natierlech stellen sech nach Froen zu der grousser Ouverture. Et sinn ganz vill Flächen, déi eis nach feelen. Mee dat sinn dann Diskussiounen, déi mer dann de moment venu hei an dësem Gremium da mussen duerchféieren. Yes, merci. Wëlls de direkt soss nach äntwerten? Ech wéilt virun allem och op déi Fro äntwerten, wéi et weidergaangen ass par rapport zu deem Recommandé, dee mer gemaach hunn als Gemeng un den Thomas Immelmann als Reaktioun op de Second Tone, deen eis natierlech net gefall huet. Also mir hunn e Courrier recommandé gemaach un den Thomas Immelmann an den Thomas Immelmann ass dee Courrier recommandé net siche gaangen. Mir hunn do eng länger Zäit kee Feedback kritt, well dat da e bësse méi laang dauert, wann esou e Recommandé iwwer Däitschland transitéiert. Mee mir kruten dee Recommandé virun zwou bis dräi Woche krute mer deen zréck. dass en net ofgeholl gi wär. Bon, dat ass eppes, wat leider eppes ausseet, mee onofhängeg vun deem Recommandé, dat war am Fong dat Eenzegt, wat eis, soen ech emol, an deem Sënn Aarbecht gemaach huet no där, no där onglécklecher Kënnegung, hu mir eis voll op de Projet konnte konzentréieren. Mir hunn och un der Dynamik, déi mer elo déi lescht Méint haten, näischt geännert. Dat heescht, mir hunn, wéi Der gesitt, weider Kontrakter geschloss mat Proprietären an dee Prozess ass aktuell nach ëmmer am gaangen. Dat heescht, déi Kënnegung vun där dote Säit huet u sech fir eis an der Preparatioun vun dem Projet, souwuel wat Soft Opening ugeet wéi wat grouss Ouverture oder Schaffen un enger grousser Ouverture ugeet, u sech näischt geännert, well déi Aarbecht, déi vum Här Immelmann gemaach gouf, soen ech emol, als Basiskonzept och eis dohinner leeën, alleguerten d'Kontrakter, déi musse gemaach ginn an enger zweeter Phas, u sech alleguerten do waren an d'Madame Dimmer elo ganz konkret mat de Marke weiderhi ka verhandelen, fir se op Iechternach ze kréien. Dofir hu mir weidergeschafft um Projet a voilà, kënnen Iech haut elo den aktuelle Stand effektiv och mat Kontrakter presentéieren, wou mer à ce stade dru sinn, wat d'Flächen ugeet. respektiv wat dann déi Kontrakter uginn, déi Der gefrot hutt, déi mer aktuell am Kader vum Projet lafen hunn. Carole. Voilà, jo, ech mengen, fir ewech ass dat, wat ech virdrun beim Punkt vum Ordre du jour gesot hunn, wär et, mengen ech, richteg gewiescht, fir emol eng Informatioun oder Basisdebatt virun dem Stëmme vun all deene Kontrakter. Ech erkläre mech, well ganz einfach natierlech déi Kontrakter vun der Madame Diemer jo en Zougeständnis ass, dass wierklech den Outlet, esou wéi der, wéi et geplangt war vum Här Immelmann, einfach soll, ech soen elo fir eis, an eisen Aen, soll weider lafen, weider geplangt ginn. An do hate mer eis eng grondsätzlech Debatt, an dat war e bëssen d'Zil och vum op den Ordre du jour sëtzen vum Thema, well eng Debatt, ob mer wierklech just an déi Richtung Outlet wëlle weidermaachen. Ech hu virdrun an der Aarbechtssëtzung, dat ass kee Geheimnis, mir sti säit Joren ëmmer erëm, betoune mer, dass mer eis gewënscht hätten, dass mer eng Mixitéit vu Marken, vun nationale Marken, och vu komm mir soen, Geschäftsleit hei vun Iechternach mat op de Wee ze huelen. An hei ass dat fir eis e Weiderféieren, esou wéi bis elo den Här Immelmann. Mir haten, den Ricky hat elo de, soe mer, d'Verloosse vum Boot vum Här Immelmann ugeschwat. Dat ass och eng vun eise Froen dono, vun eiser Ajoute, wéi s de se elo genannt hues. An deem Sënn kommen dann do, quitte dass den Här Immelmann déi Recommandé net siche gaangen ass, mee juristesch gesinn, wann dat eng Rupture de contrat, gesi mer dat jo da vun him als Rupture de contrat. Hien huet awer an sengem E-Mail geschriwwen, mir hätten net geliwwert. A wann ee gutt säi Kontrakt liest, da steet do dranner, dass wann Iechternach net liwwert, dass hien nach, wat war et, d'Hallschent vum Joer sollt awer bezuelt ginn, wann ech dat richteg d'Lecture gemaach hunn. Korrigéiert mech, wann ech do falsch leien, et ass de Christophe, dee sech haaptsächlech do drëms këmmert. Mä meng Fro dann do, Kommen do nach Käschten op eis zou? A voilà, bei vun eiser grénger Fraktioun ass ze bemierken, dass wann een déi Kontrakter vun der Madame Diemer eigentlech elo liest, dass do och awer spärlech Sécherheete fir d'Gemeng an en plus sinn et Nachträg, dat heescht, dat si Kontrakter, déi scho laang hätte misste vum Gemengerot gestëmmt ginn, si mer do an enger Legalitéit. An dat war och elo eng Kéier fir ze erklären, firwat mer dee Punkt op den Ordre du jour sëtze gelooss hunn. Op déi aner Punkte kommen ech dann dono nach zréck. Dat heescht, och fir elo eng Kéier hei ze soen, Mir sinn nach ëmmer, bon, eis Kollegen aus der CSV-Oppositioun wësse mer, dass se de Projet mat droen. Se ware mat Initiator. Mir waren ëmmer ganz kritesch dogéint och an dofir géife mer och weider op eiser Positioun bleiwen an déi Kontrakter, déi haut proposéiert ginn, net matstëmmen, ausser wat mat Pop-up ze dinn huet. Gutt. Also, du hues elo gesot, datt Dir säit Jore gäre Mixitéit hätt am Projet. Abee, säit Joren ass Mixitéit am Projet geplangt. Säit Joren ass kloer, datt et ëm e Projet geet, deen eng Complementaritéit mécht tëschent neie Marken, déi op Iechternach kommen an déi an den eidelstoende Fläche kënne Plaz fannen, an de bestoende Geschäftsleit a Geschäfter, déi do sinn an déi mer gäre wëllen um Standuert halen. D'Realitéit ass déi, dass an de leschte Joren, an de Projet ass leeft schonn an der Preparatioun méi laang, dass an de lescht Joren eng Rei Leerstänn derbäikomm sinn. Wa elo deen een oder deen anere Leerstand duerch e Projet um éischte Marché, duerch e Geschäft um éischte Marché géif ersat ginn, ass dat eppes, wat mir begréissen a wat déi Mixitéit, déi ëmmer ugeduecht war, och effektiv géif widderspigelen. Et war ni e Projet, deen aus Iechternach eng reng Outlet-Stad mécht. Et war ëmmer geplangt, dass de Projet soll Mixitéit sinn tëschent de bestoende Geschäfter, Geschäfter, déi um éischte Marché bestoen, an Outlet-Marken, déi eis hëllefen, de Leerstand, deen awer do ass, ze besetzen. Duerfir, wann Är Approche. vum Projet déi ass, dass et soll zu enger Mixitéit kommen tëschent den herkömmleche Geschäfter an den Outlet-Geschäfter, da misst Der de Projet u sech matdroen, well et ass genau dat, et ass genau dat, wat mer hei zu Iechternach wëlle realiséieren. An do steet keen engem herkömmleche Geschäft am Wee, dee sech hei zu Iechternach wëll implantéieren. Dat, wat ech vun Iech an deene leschte Jore leider ni héieren hunn, dat ass, Wat soll aneschters komme wéi dee Projet hei? A wann Der sot, national Marken, national Firmen, da muss een déi awer och hei nennen, déi ee mengt, datt ee wéilt op de Standuert bréngen. An dann ass et e bëssen einfach, fir immens onéierlech Pressekonferenzen ze maachen, wou Saachen aus Aarbechtssitzungen no bausse gedroe ginn a wou falsch Informatiounen no bausse gedroe ginn, déi net déi selwecht Saache sinn, wéi Der heibannen an Aarbechtssitzunge confidentiel ënnert eis sot, dann ass dat eng extrem, extrem onéierlech an eng onsachlech an eng absolut net konstruktiv Oppositioun, déi vun Ärer Säit gemaach gëtt. Also ech sinn do ferm enttäuscht vun der Oppositiounsaarbecht heibanne vun déi gréng, Well dat, wat Der domadder gemaach hutt an dee schlechten Image, deen Der der Stad Iechternach hei iwwert Är falsch Kommunikatiounen hei gesuergt hutt, dat ass wierklech ënner ënner aller Klarinett. Kommt mat Proposen, wéi Der et anescht, wéi Der et besser géift maachen, mee maacht awer net déi Oppositiounspolitik, déi einfach d'Geschäftsstad, de Standuert Iechternach, d'Pérennitéit hei vun eiser Stad hei a Fro stellen. Dat ass wierklech eng ganz, ganz uerg. An dann nach hei an dem Gemengerot d'lescht Kéier ze soen, ah, et ass net un der Oppositioun fir Proposen ze maachen. Abee, Dir sidd alleguerten hei gewielt, fir Politik fir d'Stad Iechternach ze maachen. An och Dir, déi gréng, sidd hei gewielt, fir Proposen ze maachen a fir eis Stad weiderzebréngen. An nëmmen hei géint de Projet ze goen an Nee ze soen a keng Alternativ ze bréngen, dat ass wierklech awer eng ganz, ganz schwaach Oppositionspolitik. An do erwaarden ech mer wierklech méi wéi Pressekonferenzen ze maachen, wou wierklech awer ganz, ganz uerg schlëmm Duerstellunge gemaach ginn, déi net der Realitéit entspriechen an déi wierklech immens, immens onéierlech sinn. Zu de Käschten, ech hunn d'lescht Kéier op d'Fro geäntwert, stinn nach Käschten op? An ech hu geäntwert, Nee. A meng Äntwert bleift Nee. Gutt, ech fänken hannen un, einfach doriwwer, wou s de dech opgereegt hues, dass, oder heibannen anscheinend da gesot gëtt, dass mer net éierlech kommunikéiert, dass mer mat falschen Aussoen no baussen eng Pressekonferenz maachen. Do géif ech gären awer emol eng Kéier dann vun der gewuer ginn, wat da falsch gesot ginn ass. Mir si Just mat Fakten. Dat eenzegt, wat mer mat där Pressekonferenz gemaach hunn, dat ass op d'Responsabilitéit vun der Féierung vun deem ganze Projet vun deene leschte Joren hinzeweisen. Dat heescht, a kengem Moment, mengens Uechtens no op jidde Fall, oder wat decidéiert gi war vun eiser Fraktioun, hu mer do mat Falschaussoen iergendeppes no vir bruecht. Dat heescht, dat sinn alles Saachen, déi gewosst waren. Aus Aarbechtssëtzungen hu mer näischt, wat net hätt dierfen no bausse kommen, op jidde Fall net wat gesot ginn ass, dass net däerf no bausse kommen, ass do iergendwéi public gemaach ginn. Eis ass et drëms gaangen, fir endlech eng Kéier gewuer ze ginn, no ganz oft Nofroen heibannen am Gemengerot, wéini hei wierklech d'Limite ass, wou gesot gëtt, mir kënnen hei elo net weidermaachen, quitte dass mir all déi Joren, wéi s du sees, schonn net frou ware mat deem Projet, net mat gedroen hunn, an dobäi bleiwe mer och, mir hunn do eis Linn. Wann s de sees, datt mer ni konstruktiv matgeschafft hunn, dat ass net richteg. Mir hunn all déi Joren all Kéiers gesot, eise Wee wär gewiescht, a mir hu gefrot, e City Manager anzestellen, een deen am Haus d'Leit vun Iechternach kennt, ze kucken, fir demarchéieren ze goen, och national bei deene klenge Betriber ënnert ënnert d'Äerm ze gräifen an all déi Suen, déi an d'Hand geholl gi wären, wann déi mol agesat gi wären an eiser bestehender Geschäftswelt oder attraktiv ze maachen, fir. lëtzebuergesch Betriber och ausläit. Ech soen elo net just lëtzebuergesch Betriber, mee méi kleng Betriber. Dir hutt ganz gutt verstanen, wat eis och stéiert, dat ass den Outlet-Konzept, de Konsumkonzept, wat eis an eisen Aen net méi eiser haiteger Zäit, voilà, gerecht gëtt, wéi d'Leit consomméieren. Et ass virdrun och nach eng Kéier ugeklongen, dass et ganz schwierig ass an der haiteger Zäit iwwerhaapt esou e Konzept nach weiderzedreiwen. Voilà, dat just fir dodrobber ze änneren, ze äntwerten. Ech loosse mer net soen, dass mer net konstruktiv sinn. An natierlech, dat ass richteg, dat ware meng Wierder, ech hunn d'lescht Kéier gesot, et wär net un enger Oppositioun, fir elo eng Alternativ ze bréngen. Do hunn ech mech dann vläicht falsch ausgedréckt. Wat ech domadder wollt soen, dat ass ganz einfach, Eng Alternativ rësels de natierlech net einfach elo vun haut op muer, well do de Captain elo vum Boot spréngt, aus dem Aarm. Dat hätt missen iwwer Joren natierlech, dat hëlt grad esou vill Zäit, wéi Dir elo mam Outlet amgaange sidd. Et géif och en anert Konzept wahrscheinlech Schwieregkeete mat sech bréngen oder Zäit brauchen, mee einfach ass verpasst ginn, op déi Schinn an eisen Aen ze goen. A vun dohier, voilà, fir der elo dodrobber ze äntwerten, du hues geschwat, et wär e Projet vu Mixitéit. Mixitéit, alt erëm soen ech elo, du verdréins ëmmer meng Wierder an deem Sënn, wann s de sees, wann ech vu Mixitéit schwätzen, dat heescht, dass mer eben och op aner alternativ Commercen sëtzen, wéi zum Beispill, ech soen elo, engem Second Hand, engem Bio, verschidde méi nohalteg Geschichten. An dat hues de an engem Outlet Konzept par définition net. Wann s de kucke gees, déi Marken, déi mer virgestallt kritt hunn, do ass näischt dobäi, wat iergendwéi méi an eppes Nohalteges erageet. An do, voilà, neel mech elo net fest un enger Mark, bréng mer eng Mark, bréng mer eng Mark. Ech si gewielt natierlech, a fir hei och mat konstruktiv ze schaffen. A mäi konstruktiivt Schaffe war elo an all deene Joren ëmmer erëm drop hinzeweisen, dass dat konsumgesteiert grousst Outlet-Konzept an eisen Aen net méi zu eiser haiteger Zäit passt, awer och net zu Iechternach. Ech weess och net, ob ech op alles, voilà. An d'Realitéit um Terrain, just nach fir dat ze soen, Du hues gesot, et gëtt kee bausse vir gelooss, wa wëll een op Iechternach e Geschäft opmaachen kommen. Voilà, d'Realitéit um Terrain ass awer, do muss de mer, also do entschëllegen ech mech, dat ass net mäin Dossier, de Christophe këmmert sech ganz vill dodrëms, mee wou en eis awer gesot huet, dass verschidde Geschäftsleit probéiert hunn e Geschäft opzemaachen a se krute gesot vu baussen erakzekommen an se hätte gesot kritt, et wäre keng Verkafsflächen do, well se géife gehale ginn fir den Outlet. Voilà, dat ass just dann. Dann nenn se mam Numm. Dann nenn se mam Numm. Et ass genau dat, wat ech beschreiwen, wat onéierlech ass. Et war net éierlech, fir de Projet an der Press als dout duerzestellen, nodeems mir eng Aarbechtssitzung hunn, wou mir Iech an der aller, allerhéchster Transparenz, a méi transparent konnte mer net sinn, hei duerleeën, wat an deene leschte Joren am Projet geschitt ass a wou mer aktuell dru sinn, fir dann an der Konklusioun op déi Aarbechtssitzung, déi gutt war, ech wëll soen, dass mir eng gutt Aarbechtssitzung haten, wou souguer d'Fraktioun vun deene Grénge matgeschafft huet, dass Der dono eng Pressekonferenz maacht, wou Der der Press sot, den Dossier wär dout. Dat ass wierklech awer ganz, ganz schlëmm net d'Realitéit duergestallt. Da sot alt wéinstens, et sinn awer elo Efforte gemaach ginn. Esou éierlech kann een da sinn a soen, do ass e Projet. An da sot Der, wat ass eng Alternativ? Majo, mir hunn eng Alternativ opgebaut. Dëse Schäfferot hei huet huet den aktuelle Mechanismus opgebaut, dass mer soen, mir wëllen net vun 100 op null an vun null op 100. Dëse Schäfferot ass ganz konkret mat deem Konzept komm, wat Dir an enger éischter Phas matgestëmmt hutt, nämlech dass mer fir d'éischt kucken, déi leer stehend Surfacen nees ze besetzen, dass mer gesot hunn, mir bréngen et net fäerdeg vun 100 op null a vun null op 100, komm mir maachen en Zwëschenwee. Dee Wee hutt Der gutt fonnt. Dat ass näischt anescht wat mer aktuell amgaange sinn ze maachen. Mir sinn nach ëmmer amgaangen den Tëschewee ze hunn. Fir aus dem Tëschewee eraus ze probéieren, dee Projet hei ëmzesetzen. Mee fir eng Pressekonferenz ze maachen, fir déi ganz Stad Iechternach duerzestellen, wéi wa se, wéi wann de Commerce dout wär, dat ass dat, wat bei de Leit hänke bliwwen ass. Iechternach ass dout. Dat ass awer ganz uerg. Dat ass ganz uerg an dat ass eng falsch Duerstellung, nëmme fir ze soen, se ass dout a mir sinn dergéint. Dat mécht een net. Dat mécht een net. Ech soen nach eng Kéier, dat mécht een net. Dat ass net meng Interpretatioun, wat geschitt ass. Dat war net de Wëllen. An du sees, dat ass dat, wat hänke bliwwen ass. Dat ass awer net dat, wat en tout cas d'Leit un eis erubruecht huet. Dat heescht, d'Leit schwätze mat Iech aneschters da wahrscheinlech wéi mat eis. Dat ass de bonne guerre wahrscheinlech, Majoritéit an Oppositioun, wéi d'Leit uneen eruntrieden. Ganz oft kritt Dir aner Saache gesot wéi mir. Wann d'Leit eppes vun eis wëllen, da soen se eis eppes aneschters wéi Iech. Op jidde Fall, fir nach eng Kéier drop zréckzekommen, Eisens Uerchtens no hu mer näischt Falsches no bausse gedroen. Eis Volontéit war fir d'Responsabilitéit ervirzehiewen, wéi et soll weidergoen, wéi et an Zukunft sollt weidergoen a festzehalen, strictement un engem Outlet-Projet ass an eisen Aen net vertrietbar. Do si vill ze vill Suen, déi schonn eragefloss sinn, vill Niewekäschten, déi nach weider op eis duerkommen. D'Madame Diemer huet virdrun nach e puer Detailer ginn, déi alt erëm mech schudderen dinn, wou ech mer soen, dat doten, dat, mir kommen do net zu engem Enn. An no där gudder Aarbechtssëtzung, wéi s de gesot hues, wou dat transparent war, wou mer déi éischte Kéier verschidde Chiffere gesot kritt hunn, no laangem Nofroen, ass et eis ëmmer méi kloer ginn, dass deen dote Projet fir eis net kann an deem Sënn esou weidergemaach ginn an net wäert aboutéieren. Dat ass eis Interpretatioun vun deenen Zuelen, déi an där Aarbechtssëtzung virgestallt gi sinn. An dat war dann dee Moment natierlech d'Kiischt um Kuch, war d'Verloosse vun deem Beroder, deen ëmmer alles schéi geschwat huet, dass deen dann dee Moment seet, e géif net méi un de Projet gleewen. Dat war fir eis d'Kiischt um Kuch. An et deet mer leed, mee dat dann dee Moment, du schwätz vun Transparenz, wann dat de Fait ass oder dee Fait ass, deen dech esou rose mécht, dass mer en no bausse gedroen hunn, ech fannen, dass d'Allgemengheet oder d'Geschäftswelt an d'Iechternacher dat sollte wëssen. An dat war zu kengem Moment gesot ginn, dass dat net däerf gesot ginn. An ech sinn der, an ech sinn der Meenung, dass déi Informatioun, déi Dir no bausse gedroen hutt, net der Wourecht entspriechen. Wann Der sot, dass de Projet ass dout, da maacht Der, wéi wa keng Aarbechtssitzung stattfonnt huet. Wann Der sot, dass all déi Zommen, wann, wann Der sot, dass all déi Zommen, déi ausgi goufen, reng purement un de Beroder gaange wären, dann ass dat net richteg, well mer hunn Iech bis an de leschten Detail alleguerten d'Zuele virgeluecht, wat investéiert ginn ass fir wéi en Deel vum Projet, dann ass dat falsch. A wann Der sot, dass ni mat Geschäftsleit oder mat der Union commerciale zesummegeschafft ginn ass, dann ass dat och falsch, well mir hunn nämlech en Aarbechtsgrupp Geschäftswelt zesummebruecht, zweemol, wou ganz, ganz kloer gesot ginn ass, dass och d'Union commerciale sech soll bei dem Pop-up-Projet bedeelegen an dass och kënne Leit, déi um Terrain sinn, do kënne Projete erareechen. Et ass gesot ginn, wann Der Ideeën hutt, alleguerten, an déi Ideeën, déi kënne selbstverständlech och aus dem Gemengerot kommen, wann Der Ideeën hutt vu Leit, déi wëllen de Pop-up besetzen, maja da sot eis se. Ech hu bis haut keng Idee vun Iech op den Dësch geluecht kritt. Gitt eis déi, déi Der mengt, datt se wéilten an déi Geschäftsflächen erakommen, an da schwätze mer mat deenen. Mee sot net, Do sinn der, déi wollten an déi hunn näischt kritt, ouni konkret dat op den Dësch ze leeën. Ech kennen ee Beispill, ee Beispill, an dat assuméieren ech, wou mer erop ugeschwat goufen, fir eng Surface commerciale och an enger Foussgängerzon ze besetzen. Sou, an dat ass eng zousätzlech Pedicure, déi wollt op Iechternach kommen. Sou, ech respektéieren dat an ech fannen et och gutt, wann ee sech wëll an enger Foussgängerzon fir eng weider Pedicure installéieren. Mee ech soen awer och an dem selwechten Otemzuch, dass ech dozou stinn, dass mir hei probéieren, eng kommerziell Geschäftsstad oprecht ze erhalen. A wa mir alleguerten eis Surfacë mat Dokteren, déi ech ganz respektéieren, mat Kinéen, déi ech ganz respektéieren, mat Pédicuren, déi ech ganz respektéieren, an anere Servicer wéi Immobilièren an esou weider wëlle fëllen, da soe mir implizit dem Geschäftsmodell Iechternach mat senge klengen, léiwe Geschäfter a méi grousse Geschäfter, déi derbäikommen, soe mir leider Äddi. An dat ass dat Eenzegt, wat, wat bei mir ukomm ass un engem Modell, dee sech hätt net kéinten hei zu Iechternach implantéieren. Mee wann et anerer ginn, da musst Der eis se soen, well de Minimum ass jo deen, dass Der da mat eis schwätze kommt an dass Der sot, hei do ass een, dee wollt an dee konnt net oder dee krut net. Mee fir dat dann nëmmen elo hei pauschal ze behaapten, ouni, ouni kënne konkret ze soen, ween da elo eppes net kritt huet, dat geet einfach net. Mir sinn ëmmer disponibel. Mir hunn e WhatsApp-Grupp, wou Der all méiglech Froe kënnt stellen. Dir kënnt eis den Telefon an de Grapp huelen an eis uruffen, wann esou eppes ass. Mir sinn eigentlech amgaangen ze kucken, alleguerten zesummen eis Geschäftsstad weiderhin ze erhalen. Mee awer mat deem, wat Der an Ärer Pressekonferenz gemaach hutt an an deem, wat Der an dem Gemengerot och gesot hutt, mengen ech, dass et Iech am Fong nëmmen drëms geet, fir Nee ze soen an ze weisen, Voilà, dat do geet net. A wann Der nach e bësse schlecht Pub derbäi maacht, wann Der nach e bësse schlecht Pub derbäi maacht, majo dann, voilà, kommen nach manner Leit op Iechternach. D'Geschäftsstad ass dout, dat ass der bei Leit hänke bliwwen. An dat ass eng immens, immens schlecht Pub an dat ass eng absolut null konstruktiv Oppositioun, déi vun Ärer Säit do gemaach ginn ass. Also kommt mat Saachen, déi eis hëllefen, d'Geschäftsstad ze beliewen, och mat, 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 mat Firmen vum éischte Marché. Och domadder kommt Der net. Wann Der wëllt, dass d'Geschäftsstad bestoe bleift, da maacht Proposen. A sot net einfach dobaussen, dass alles dout ass. Dat schold, dat, dat schued der Stad Iechternach enorm. Eis Propose waren a sinn nach ëmmer, fir net just op Outlet ze sëtzen an dofir, esou wéi Dir ee Spezialist gebraucht hutt, fir Outlet-Marken unzesëtzen, déi huet keen anere bruecht wéi elo déi Persounen, déi mer agestallt hunn. Dat heescht, mir ginn dach elo net een astellen, deen do Alternative bréngt. Sou, elo hale mer op dodriwwer. Ech mengen, jiddwereen huet seng Positiounen. Du hues däint gesot, mir hunn eist gesot. Mir wollte just eng Kéier transparent weisen, soen, mir halen déi lescht Jore Responsabilitéit hei am Gemengerot, dass just op Outlet gesat ginn ass mat engem Outlet-Spezialist. Mir hunn all déi Jore gesot, e City Manager, op aner Weeër ze goen. An natierlech hätt een do och Leit missen astellen, mee dat ass awer net gemaach ginn. Du kanns net einfach zu zwee Leit, déi zwar gewielt sinn, déi natierlech konstruktiv wëlle matschaffen, soen, jo da bréngt Marken, wou en Här Immelmann no 6 Joer an no Milliounen nach keng Mark och bruecht huet. Also dat ass net fair, dat dee Moment elo engem Eenzelnen hei un de Kapp ze geheien. Mir schwätze jo einfach drun, ween d'Responsabilitéit, wat fir eng Décisiounen, politesch Décisiounen geholl sinn. Voilà, mir hunn eis. Voilà, eise Stand zu deem Projet. Mir ware vun Ufank un net iwwerzeegt vum Projet, esou wéi en ugepak ginn ass. An am Laf vun de Joren, am Laf vun de Suen, déi investéiert gi sinn, am Laf vun de Joren, wou de politesche Wëllen, wou mer oft gefrot hunn, ass et méiglech, och nach aner Geschichte wéi Outlet do eranzebréngen, komme mer einfach zum Schluss, dass fir eis deen dote Projet net d'Zukunft vun Iechternach sollt sinn. Kann ech och eppes dozou kuerz soen? Just, just, ech ënnerbrieche. Bleiwe mir, bleiwe mir, bleiwe mer, bleiwe mer beim Ordre du jour oder wéini, wéini féiere mer déi Diskussioun do? Ech wëll eppes hei just Mir och kënnen nach dat och dozou ganz soen. gäre virzéien, ne, mee. Nee, loosst mech och, wéi dee Projet hei zur Diskussioun kommen ass, dat sinn elo vill Joren här, an du waart Dir, okay, Dir zwéi waart du net do, Do ass vun Eech matgedroe ginn. Do ass hei gesot ginn, wa mir hei net fir dee Projet hei matstëmmen, wéi da man aner Gemengen dat hei am Land. Sou weit. Vun Eech ass do direkt de Fändel héichgehale ginn, deet mer leed fir dat ze soen, an do ass dat du d'Iddi och entstan. An op eemol sot Dir dann hei, da lo, dat ass alles net méi wouer. Mee Dir wuart à l'origine derbäi, wéi dee Projet hei Outlet zur Diskussioun kommen ass. Ech sinn d'accord, dat war de Raymond Becker hei um Dësch. Dat ass jo egal. Op jidde Fall vun eis war et mat Initiativ eng Idee. Et war souguer gesot ginn, mir gi kucken op Bad Münstereifel. Dat war direkt vun Ufank un. Do verstoppe mer eis och guer net drëm. Mee et geet, dat ass dat, wat ech elo gesot hunn, am Laf vun de Jore wéi dee ganze Projet eeben éischtens schleeft, dat, ech soen net, dass dat engem hei um Dësch säin, säin eenzelne Feeler ass, do si ganz vill einfach Komponenten, dat ass multifaktoriell, ech mengen, do si mer alleguerten d'accord. Mir haten, ech mengen, do sidd Der d'accord, dass hei, natierlech, mee awer net déi Idee, esou wéi et elo ass a mat der Zukunftsvisioun, wéi se elo duergestallt gëtt mat de Meterkareeën, mir hu virdrun, ech hunn d'Fro gestallt an der Aarbechtssëtzung, mir schwätzen ëmmer vu Meterkareeën, wéi vill Marke brauche mer, do si mer wäit dovun ewech. An do gesinn ech, do schwätzen ech elo a mengem Numm no der Aarbechtssëtzung, dass ech einfach net gesinn, wéi mer do un en Enn kommen. Dat ass meng perséinlech Positioun elo hei um Dësch. Ech sëtzen elo alleng domadder hei, mee dat ass mäin, dat ass mäin, dat ass meng Positioun an dat war meng Positioun schonn ier de Christophe am Gemengerot war. Hien huet eis do elo juristeschen Know-how mat erabruecht, en aneren, eng aner Dynamik. Voilà, dat, dat elo och eng Kéier hei gesot. Mee et war ëmmer d'Positioun vun eis, vun der Fraktioun vun Ufank un, dass et net dee Projet ass, dee mir eis gewënscht hätten. Mee et ass net dofir, dass mer soen, mir si géint alles. Mir hunn ëmmer nogefrot op eng Mixitéit, ob mer kënnen op en anere Wee goen, an dat war politesch net gewollt. Voilà. An par rapport zur Diskussioun Ordre du jour, dat war genau mäi Punkt, well, Et däerf jo awer erlaabt sinn, firwat ee verschidden Dossieren net matstëmmt. An dofir hu mer iwwerhaapt déi Diskussioun op den Ordre du jour sëtze gelooss. An ech verstinn net d'Volontéit, dass dat no alleguerten deene Kontrakter do hannendru gehaange gëtt an dann nach déi Resolutioun, do komme mer jo dann nach dozou, déi eigentlech zu där ganzer Diskussioun sollt féieren. Voilà, dat just fir d'Remarque. Hale mer eis un den Ordre du jour. Just e puer, e puer Wuert. Ech mengen, ech fannen e bëssi schued, dat mer Iechternach schlecht rieden. Ech mengen, jo dach, dat hutt Der gemaach. Dat hutt Der gemaach, dat hutt Der gemaach. Dir kënnt deen, schonn eleng, schonn eleng, schonn eleng deen, deen Artikel do, an ech fannen dat, ech fannen dat traureg. Iechternach ass eng Stad, déi esou vill ze, ze bidden huet a wou d'Geschäftsleit drop ugewise sinn, dat Leit heihinner kommen. An esou Artikele bréngen der Iechternacher Gemeng sécher näischt. Mir schaffe säit, mir schaffe laang un deem Projet. Et ass en terribel komplexe Projet. Ech weess net, dat ass eppes, wat et a Lëtzebuerg nach net ginn ass. Mir hunn de Problem relativ, ech soen awer, schnell erkannt, dat den Eenzelhandel wäert a Schwierigkeete kommen. An ech mengen, mir gesinn et all Joers, et kommen ëmmer méi Geschäfter derbäi, déi zoumaachen, an et gëtt ëmmer méi schwéier, fir de Leerstand ze fëllen. An dat ass, ech sinn zu 100 Prozent mam Carole op enger Linn zu deem, wat et, wat et gesot huet. A mir hunn ons eng Alternativ afale gelooss. Jo, dat passt Iech villäicht net, mee Dir hutt ëmmer d'Méiglechkeet, mir hu probéiert, fir Iech mat anzebannen, an Dir hutt ëmmer d'Méiglechkeet, fir, ech soen, nach Saache bäizefügen, déi kënne complémentaire zu deem, zu deem Projet lafen. Ech soen, ech hätt och gären e Biobuttik hei zu Iechternach. Ech hätt och gären e Buttik mat, ouni, ouni Verpackung. Hate mer och schonn alles hei. Huet villäicht net funktionéiert. Villäicht funktionéiert et elo, wa mer den Outlet hunn, wa méi Leit heihinner kommen. Momentan funktionéiert et net. Ech probéieren, ech hunn, ech hunn och nach eng aner Kap un, fir dat Ganzt e bëssi méi vun enger regionaler Approche ze kucken. Mir hunn och elo gekuckt, fir Sonndesmäert hei an d'Liewen ze ruffen. Mir hunn e Sonndesmaart, jo, okay, funktionéiert, dat ass flott, mee et funktionéiert nach net gutt. Mee schonn eleng fir déi regional Acteuren do mat an d'Boot ze kréien, mir hu momentan keen eenzegen Exposant aus der Regioun Mëllerdall, keen eenzegen. Ech schumme mech als President vum Natur a Geopark Mëllerdall, dat mir keen Exposant aus der Regioun Mëllerdall hei hunn. Ech, mir hu se kontaktéiert dee Moment an dat ass net méiglech fir, fir momentan een heihinner ze kréien. Wéi wëllt Der esou een dann e Buttek hei opmaachen? Ech weess et net. Also ech géif mech freeën, ech hat elo nach mam Ben Weber geschwat gehat. E super Kärel mat super Ideeën dee Moment, deen huet och gesot, Ech géif gären e Pop-up zu Iechternach opmaachen. Ech gesot, Genial, maach dat! E kritt et awer personaltechnesch net hin. Ech si mer awer sécher, wa mer op dee Wee vun deem Outlet ginn, da wäerte vill Leit sech d'Fanger lecken, fir nach iergendwéi hei e klenge Buttek ze kréien, fir da kënnen e Commerce opzemaachen a gutt Geld ze verdéngen. Also, ech wëll just eng Kéier reagéieren an dann sinn ech, sinn ech duerch. Op jidde Fall, du sees, Biobuttek ass net gaangen, ouni Verpackung ass net gaangen, mee wa verschidden esou Commerçanten genau déi selwecht Hëllef géife kréien, wéi all déi Energie an déi Suen, déi investéiert gi sinn, fir d'Marken unzelackelen, dann hätt een och vläicht deene Leit en anere Moyen ginn oder dass de verschidden, alt erëm, et ass net un elo fir e Businessplang hei aus dem Aarm ze rëselen, mee dann hätt een deene jo och aneschters vläicht kënnen hëllefen. A fir drop ze reagéieren, dass mir Iechternach schlecht maachen oder dass mer déi Saachen no baussen droen, déi net funktionéieren. Also säit wéini däerfe mer hei um Dësch als gewielte Leit net op eppes hiweisen, wat eben an eisen Aen net leeft? Mir musse jo awer hei elo net ëmmer nëmmen jiddwerengem op d'Schëller klappen. Dofir si mer jo awer och do. Dat heescht, mir sinn net hei, fir ëmmer nëmme just déi Saachen ze highlighten, déi lafen. Et geet eis jo drëms, fir no vir awer ze goen. Dat wëll ech awer elo hei och eng Kéier gesot hunn, well dat ass natierlech einfach elo ze soen, déi béis Oppositioun, déi sidd ëmmer nëmmen um Meckeren, déi sidd ëmmer alles um Schlechtschwätzen an déi bréngt keng Alternativen. Voilà, dat heescht, ech mengen, Ech wëll just soen, dass all Betrib, egal wéi enger Natur, déi selwecht Méiglechkeeten a Konditiounen huet, fir bei dem Pop-up matzemaachen, wéi all déi aner. Jo, mee wa mir keng, wa mir als Gemeng keng Surface commercialen zur Verfügung hunn, a wéi engem Mooss ass et da méiglech, ee Betrib ze ënnerstëtzen? Dat ass en anert Als Konzept, Gemeng. Carole. Nee, Ech nee, kann der ech, net aneschters mee, mee dann, äntwerten. dann explizéier Dat ass dech. en anert Konzept, dat misst ausgeschafft gi vun engem Expert. Dat heescht, esou wéi s du en Outlet-Expert elo weider ënnerstëtzt hues, dee vun der viregter Majoritéit agestallt ginn ass, hätt ech mer gewënscht, dass mer net en Outlet-Expert hunn, mee dass mer en aneren, en Expert hunn, dee méi wäitsiichteg ass an enger Konsumwelt, déi sech ännert. Voilà, do dréine mer elo am Krees. Mir sinn net enger Meenung. An ech fannen einfach, dass mir op Saachen, op Mësstänn higewisen hunn, déi awer Fakt sinn. An doduerjer loossen ech mer net hei soen, dass mir ni matgeschafft hunn, dass mer falsch erausgaange sinn an dass mer eng Pressekonferenz gemaach hunn, déi Iechternach dout geschwat huet, dass mir behaapt hunn, dass se dout ass. An Dir hutt, fannen ech, Dir, ech soen alleguerten, déi politesch Décisioun huet fir mech Mësstänn an der Geschäftswelt ervirbruecht, wou verschidde Proprietären net en Nofolger gesicht hunn, well se soen, et ass méi einfach, meng Gewerbefläch elo an den Outlet ze ginn. Dat ass einfach Deel vun deem Konzept, op dee Wee, wou Der gaange sidd. An dat Konzept, dat ass dat, wat mir net wëllen a wou mer eis géifen elo wënschen, iergendwann eng Kéier gesot ze kréien, bis deen Datum gi mir op dee Wee a vun deem Datum un oder vun deem Käschtepunkt un oder vun deem Moment un, wou net Marken zesummekommen, wou net Gewerbefläch zesummekënnt, soe mir, hei kënne mir net méi weidermaachen. Dat ass eppes, wat mer den Iechternacher Bierger mengens Erachtens no, mee dat ass net Ären, Är Meenung, mee mengens Erachtens no ass dat eppes, wou d'Iechternacher Bierger drop waarden. An dat ass hänke bliwwen no eiser Pressekonferenz. Dat ass dat, wat mir gesot kritt hunn, an net, dass mir Iechternach, well mir Grénger keng Alternativ bréngen, dass mir Iechternach dout gemaach hunn. Iechternach ass dout, voilà. Ech wollt just reagéieren, also ech hat als éischt reagéiert zum Kontrakt, dee mer hei virgeluecht kruten, an ech zu menge Proposen oder zu der Resolutioun kommen ech awer eréischt zum Schluss, well soss si mer ni fäerdeg mat deem Punkt. Ech wollt just soen, well ech aner Saachen elo héieren hunn, déi a menger Meenung och net esou ganz stëmmen. Mir hunn hei virun enger Stonn méi wéi 10 Marken awer gesinn. Elo ze soen, datt mer keng Marke gesinn hunn, dat ass fir mech, op jidde Fall meng Lecture dovunner, net richteg. Et si Marken, déi interesséiert sinn, mee d'Situatioun ass awer immens komplex. Mir hunn, mir kënnen nees all nach eng Kéier déi Argumenter bréngen, mee ech moossen dat op zwee fest, datt d'Marquise mat de Fouillen. deen de ganze Projet no hanne geréckelt huet, wou mer do ganz vill Flächen hätten an déi mer net hunn. An den zweeten Argument ass d'Héichwaasser, wou ganz vill Betriber sech nei missen orientéieren. An dat si schwiereg Konditiounen, fir wierklech dann wéi e Magnéit ze sinn, wou mer déi usidelen, well mir sinn net an enger grénger Wiss, mir sinn net op iergend engem Terrain neutre, wou mer dann vu vir eraus einfach esou wéi e Puzzlestéck alles beinee kënne bréngen. Mir hunn eben eng Geschäftsstad, déi schonn do war an déi ëmmer méi eidel gëtt. Wann ech mat Bierger schwätzen, da soe mer, da soen si, mee wéini kënnt eben deen Outlet oder wéini kënnt Äre Projet? Ech hu mat Schmunzelen awer gelies, wou ech den Artikel oder Artikelen, ech, also just Klammer op, ech hunn nach ni esou vill Devouement vu Journalisten, déi mer ugeruff hunn a gefrot hunn, Ass de Projet elo vum Dësch? An ech war ëmmer iwwerrascht vun där éischter Fro, well dat war awer déi éischt Fro, déi ech gestallt krut, well ech a kenger Sitzung, sief et och Aarbechtssitzung, déi Informatioun héieren hunn vum Schäfferot. Et war ni e Moment ze soen, mir zéien de Projet zeréck. Awer et ass awer dat, an et si Journalisten, déi näischt mat eis ze dinn hunn, déi net an eiser Bulle sinn, déi déi Diskussiounen hei net matkréien, awer déi éischt Fro, déi ech vun de Journalisten gestallt krut, ass, Ass de Projet vum Dësch? Dat heescht, iergendeppes an ärer Resonanz huet awer dozou wierke gelooss, datt si gemengt hunn, datt de Projet net méi géif weidergefouert ginn. Haut, an dat ass dat, op wat ech am Fong zrëck wollt kommen, krute mir a kréie mir e Kontrakt opgestallt, wou et weidergeet. wou Madame Diemer sech eng Stonn geholl huet fir extra hinner ze kommen, d'Madame kënnt vun Éisträich, extra hinner komm ass fir eis den aktuelle Stand ze ginn. An de aktuelle Stand gesäit muer net esou schlecht aus. An dann komme jo nach weider Kontrakter, déi an eng Richtung drécke fir eng grouss Ouverture vun engem Outlet, an deem mir op jidde Fall als csv gleewen. Natierlech ass déi Tëschenetapp gëtt interessant mat deem Pop-ups oder deem Light Opening, bon den Term gesi mer nach, mee de Soft Opening, deen dann d'nächst Joer sollt kommen, ass mengen ech e Moment fir effektiv de Bols ze spieren. Kënnt dat un? Wéi wéi kënnt, wéi kommen esou Leit zesummen, wéi komme esou Marken zesummen, wéi kréie mer et hin, datt mer och eng Marketingstrategie, dat ass dat wat wat mer, pardon, elo sinn ech scho scho Saachen déi an der Aarbechtssitzung gesot hunn, mee ech mengen dat ass awer wichteg, fir einfach déi Puzzlestécker, déi zu eiser Situatioun passen, ee Moment ze testen. An do freeë mer eis, fir fir iwwer d'nächst Méint méi ze wëssen. An zu de Propose kommen ech dann zum Schluss, wou dann an der Resolutioun ech mer erlaabt hunn, oder mir eis erlaabt hunn, verschidden Denkuschlëss och méi verbindlech an d'Resolutioun mat anzebréngen. Okay, keng weider Wuertmeldunge méi sinn, da géife mer effektiv Als alleréischt iwwert de Contrat de collaboration an d'Avenanten tëschent der Stad Iechternach an der Madame Diemer ofstëmmen. Ween ass mat dëse Kontrakter, mam Kontrakt respektiv mat den Avenanten averstanen? Dat sinn der 9. Ween ass dogéint? Dat ass ee Vott. Den zweete Kontrakt, deen en lien ass mat dem Projet vum Outlet an deen aktuell en cours ass, ass e Kontrakt mat dem Perry Wagner. Mir hunn als Stad an als Schäfferot u sech ëmmer d'Approche, dass mir als alleréischt als politesch Responsabel mat de Proprietären a Kontakt trieden, en éischt, eng éischt Entrevue hunn oder wann och do d'Réckmeldung ass, dass nach eng Entrevue gefrot ass, Da maache mir och nach weider Entrevuë mat de Proprietären. Mee soubal mer a Verhandlunge gi mat de Proprietären, fir och dann e Loyer ze definéieren, hu mir op en Externe gesat, well dat eppes ass, wou een och eng gewësse Kompetenz brauch, well et eppes ass, wat e bëssen Zäit anhëlt a wou mir eigentlech och wollten, dass een een Externe vu bausse géif déi Verhandlunge fir eis féieren. Mir hunn e Kontrakt ab dem éischten des zwieleften 2025 mat dem Perry Wagner geschloss, wou hien d'Missioun huet, fir mat de Proprietären Contrat de baillen ze négociéieren am Kader ebe vun dem Outlet-Projet. Hie kritt als Consultant vun eis 60 Euro d'Stonn fir Négociatiounen an och 60 Euro d'Stonn fir Rendez-vousen sur place. An hien huet a sengem Kontrakt stoen, dass e pro Kontrakt eemoleg 30 Prozent vun engem mensuelle Loyer kritt, wann de Vertrag ofgeschloss ass, an dat mat engem Minimum vu 750 Euro pro Vertrag. Ech kann nach soen, dass déi 30 Prozent, dat ass dat, wat mer aktuell konkret chiffréiere kënnen, sech aktuell op 11.745 Euro belafen. Dat anert, dat musse mer nach a Facture gestallt kréien, ganz konkret, och dat doten. Mee dat ass awer de Kontrakt, deen eben elo net e fixe Montant ausmécht, mee deen awer ka berechent ginn op der Basis vun den Elementer, déi am Kontrakt dra sinn. Voilà. Ginn et Froen zu deem Kontrakt, dee mer mat dem Consultant externe Perry Wagner ofgeschloss hunn? Jo. Just eng Fro par rapport, du hues et elo selwer gesot, dass de Pourcentage hues vun där éischter Miet dann dee Moment. Am juristesche Sënn ass dat gläichgestallt wéi mat, also ass dat en normale Kontrakt, wéi en normalerweis opgestallt ass, oder kann een dat gesinn, wann ech dat liesen als Net-Juristin, ass dat e bësse wéi e Bonus vun enger, wat e méi dat Ganzt an d'Lut dreift, wat e méi kritt, esou kann een dat liese vläicht, wann een net aus deem Beräich ass. An da stellt sech mir natierlech d'Fro, ass dat am Interessi vun der Gemeng, well ee jo doduerjer déi Mieten eigentlech an d'Héicht dreift. Wéi, wéi ass dat ausgehandelt ginn oder sinn dat normal Kontrakter? Also, wann s de um normale Locatiounsmarché bass vu Wunnengen, dann ass et gesetzlech Virgab, dass en Agent immobilier ka 50 Prozent vun engem Loyer froen. Dat heiten ass eng Verhandlung gewiescht tëschent Perry Wagner an eis, wou mer eis effektiv op 30 Prozent gëeenegt hunn. Dat ass aus menger Siicht net e generelle Kontrakt, mee eppes, wat mir mat him ausgemaach hunn. An déi zweet Fro, dat ass par rapport zu de Loyeren. An do wëll ech u sech gäre soen, mir hu jo elo eng, ech mengen eng 14 Kontrakter geschloss. Ech sinn net ganz sécher bei der Zuel elo, neelt mech do elo net fest. Mee ech muss soen, datt déi Verhandlunge mat de Proprietären elo iwwert d'Persoun vum Perry Wagner op engem ganz fairen an och kollaborativen Niveau verlafen. Well jo, mir haten eng gewëssen Angscht, datt et géif vläicht zu héije Fuerderunge kommen, och vun deem engen oder deem anere Proprietär. Mee mir hunn awer hei, an all Verhandlung ass individuell, an dat ass ganz, ganz wichteg, well mir kënnen net de Proprietären ee Präis imposéieren, hir Surfacë si ganz verschidden, mee mir hunn awer hei bis elo mat all de Proprietären, et gouf eng Ausnam an do hu mer kee Kontrakt gemaach, wierklech e flotte level playing field gehat, vu wéi mer verhandelt hunn an och wéi eng Montant mer eis herno gëeenegt hunn. Mir hunn do Vun eiser Säit aus am Moment hu mer wierklech e faire Präis ëmmer am Fong och am Endeffekt ausgehandelt, wou mir och als Schäfferot kënne soen, mir kënne mat guddem Gewëssen déi Kontrakter ënnerschreiwen an Iech och virleeën. Ech muss och soen, an dat wëll ech hei och eng Kéier ganz positiv bemierken, mir maache jo am Moment eng Pop-up-Vermietung, wou mir wierklech als Gemeng och net vill froen, dat heescht och net vill erakréien. D'Proprietären, déi sinn alleguerte bis elo mat eis op de Wee gaangen an hunn och akzeptéiert, fir an enger éischter Phas vun dem Projet e méi gerénge Loyer ze kréien oder souguer een, dat war d'lescht Kéier eng Diskussioun, guer kee Loyer während enger eng Mietperiod, eng mietfreie Periode ze kréien. Och dat weist och nach eng Kéier, dass d'Proprietären an Iechternach awer och méi frou sinn, dass eppes vermiet ass, wéi dass et eidel steet. An ech géif mer wënschen, datt se alleguerten ee fannen fir an déi Buttiker. Mee d'Realitéit ass awer déi, datt se net onbedéngt direkt ee fonnt hunn an duerfir och frou waren, datt mir als Gemeng op si duerkomm sinn, fir déi Kontrakter hei ze maachen. An déi Verhandlunge si bis elo ganz gutt verlaf. An do ass et net, ech weess net, ob s de d'Wuert genannt hues, mee ech hat et verstanen, kënnt et do zu enger Surenchère bëssen. Do ass et net zu enger Surenchère komm, wéi gesot mat enger Ausnam, mee dat ass eng Ausnam, déi mer scho ganz, ganz am Ufank haten. An deen ass, dat ass eng Surface, déi mer, déi mer net zur Verfügung hunn. Dat heescht, alleguer déi Kontrakter, déi mer elo geschloss hunn an déi mer hei Iech zum Vott bréngen, dat si Kontrakter, wou mir och soen, do kënne mer och hannendru stoen, wat ausgehandelt ginn ass. An dat ass e faire Präis, zu deem mir och als Schäfferot och stinn. Wann et soss keng Froe ginn, da géif ech de Contrat de collaboration mam Perry Wagner och hei zum Vott stellen. Wien ass domadder averstanen? Dat sinn der 9. Wien ass do dergéint? Dat ass een. Sou, am drëtte Sous-Punkt kéime mer dann zu deene Contrats de bail commercial, déi mer elo geschloss hunn. Do ass als alleréischt e Kontrakt fir d'Geschäftsfläch vu 7, rue André Duscher, e Kontrakt, dee mer vum éischte sechste 26 bis den. 28. Drëtten, ech kucke just, ob et richteg ass. Nee, et ass falsch. Mee bis den 28. Zweeten, genau, 2028 ofgeschloss hunn. Et ass eng Geschäftsfläch vun am Ganzen 287 Quadratmeter mat enger Verkafsfläch vun 191 Quadratmeter mat Nieweraim, engem Sanitär an enger Kichen. Mir hunn hei e Loyer ausgehandelt an enger éischter Phas vun 2.640 Euro an an enger zweeter Phas e Loyer vu 5.355 Euro. Ginn et zu dësem Kontrakt Froen? Da géif ech dësen zum Vott bréngen. Ween ass domadder averstanen? Dat sinn der 9. Ween ass do dergéint? Dat ass een. Den zweete Vertrag ass betrëfft d'Fläch 34 rue de la Gare, e Kontrakt vum éischten des véierte 26 bis den 28 zweeten 28, eng Geschäftsfläch vun 90 Meter carré mat engem Verkafsraum, engem Sanitär an engem Lager, mat engem Loyer vun 1.080 Euro an der éischter Phas an 1.800 Euro an der zweeter Phas. Wann et dozou keng Froe ginn, géif ech och dësen zum Vott stellen. Ween ass domadder averstanen? Et sinn der 9. Ween ass dogéint? Et ass een. Dann e Mietvertrag fir Vertrag fir zwou Flächen an der Rue Maximilien. Dat sinn zwou nei Flächen. Ass e Kontrakt vum éischten des néngte 26 bis de Februar 2028. Dat ass eng Fläch vun 149 Meter carré an eng vun 136 Meter carré. déi wéi gesot am Moment fäerdeg gebaut ginn. A well se nach net fäerdeg sinn, kënnt och do am Fong direkt den definitive Loyer als fir wa se fäerdeg sinn, gi se och opgelount vu 5.700 Euro. Voilà. Ginn et dozou Froen am Ganzen? Just eng Verständnisfro, De Vermieter hei wäert dann déi zwee notzen, also fir den nämmlechten Zweck, oder sinn dat zwee Aktivitéiten, déi e wëll proposéieren? Just. Et sinn zwou verschidde Geschäftsflächen, wou mer am Moment mat zwou verschiddene Marken verhandelen. Dat heescht, vue dass d'Flächen eng gewësse Gréisst hunn, sinn dat och interessant Flächen. Dat ass och dat, wat d'Madame Diemer gesot huet, dass een hei sech ka virstellen, dass zwee verschidden Ubidder an deenen zwou verschidde Flächen och dra sinn. Se sinn zwar, meng ech, niewenteneen, mee awer si kënnen awer individuell genotzt ginn. Okay, et ass net geduecht fir zum Beispill. Zesummen. Ech weess effektiv och net, ob et baulech méiglech ass, muss ech soen. Gutt, jo. Am Mietvertrag hat ech mer opgeschriwwen, dass d'Meterkareeën net gesot ginn. Ass dat rechtlech, sinn se genannt? Se sinn zimlech am Ufank schonn, sti se. Se sti schonn op der zweeter Säit, jo. Jo, se stinn am Fong am Artikel eent. Die Mietfläche netto beträgt 149 Quadratmeter und 136 Quadratmeter. Dat ass eebe laut Plang, an de Plang, dee krute mer eeben och mat. Voilà, da géif ech och dës, dëse Vertrag zum Vott bréngen. Ween ass domadder averstanen? Dat sinn der 9. Ween ass dogéint? Dat ass een. An de véierte Contrat de bail commercial ass 14 Place du Marché, e Kontrakt vum éischte sechste 26 bis den 28 zweeten 28, eng Geschäftsfläch vun am Ganze 75 Meter carré. wouvunner 56 Meter carré Verkafsfläch sinn an nach Kichen a Sanitär dobäi kënnt, fir e Loyer vun 900 Euro an enger éischter Phas an 1.600 Euro an enger zweeter Phas. Voilà, wann et dozou keng Froe ginn, da géif ech och dëse Kontrakt zum Vott bréngen. Wien ass domat averstanen? Dat sinn der 9. Wien ass do dergéint? Hues de matgestëmmt? Du stëmms dergéint? Gutt. Ok, dat heescht 9 dofir an een dogéint. Sou, da kéime mer op de véierte Sous-Punkt vum Punkt vum Outlet-Projet hei zu Iechternach. Dat sinn d'Contrats de sous-location, dat sinn d'Pop-up-Projeten. Do hu mer als alleréischt e Contrat de sous-location mat Color Binas, e Kontrakt vum éischte sechste 26 bis den 31 zéngte 26, eng Fläch vun 80 Meter carré fir e Pop-up-Loyer vun 350 Euro de Mount. Voilà. Dozou Froen? Da géif ech dëse Pop-up-Kontrakt zum Vott stellen. Wien ass domadder averstanen? Dat ass dann unanime. Also, Dir, Dir wësst jo, dass am Fong, wann et den éischte Kontrakt net gëtt, da kann et deen zweeten och net ginn. Mir hunn dat och schonn ëfters erkläert. D'Pop-up-Idee fanne mer super. Eng Pop-up-Idee hätt ee jo och kënnen am Kader vun engem anere Konzept realiséieren a vun dohier hu mer näischt géint Pop-up a fannen dat gutt a stëmmen dat dofir mat. Dat ass dann en anere Verständnis, Mee mä dat versteet da fir keen dat eis do. Dat versteet keen dat do. Dat versteet keen dat do. Mee bon. Dat ass dat alles schlecht kritt. Also fänke mer nach eng Kéier vu vir un. D'Stad Lëtzebuerg huet e Pop-up-Konzept ouni en Outlet-Konzept. Also musse mer iech et molen. Mee och d'Stad Lëtzebuerg lount Buttiker op. Si hunn awer Buttik opgelount. Si mussen fir d'éischt oplounen, éier se kënne weider lounen. Mee et gëtt näischt, wat et net gëtt. Dofir stëmmt et roueg mat. Gutt, da géif ech deen éischte Contrat de sous-location zum Vott bréngen. Wien ass domat averstanen? Hat ech schonn. Dat ass unanime, pardon. Den zweete Contrat de sous-location ass mam Här Svetoslav Emandiev, Kontrakt vum 15. Oktober 26 bis de 15. Dezember 26, eng Fläch vun 80 Meter carré fir e Probaployer vu 560 Euro de Mount. Wien ass domadder averstanen? Dat ass dann unanime zu 9 am Moment. Dann de Contrat de sous-location mat Creaca Creation, Kontrakt vum éischte siwente 26 bis den 31 zéngte 26, eng Fläch vu 85 Meter carré fir e Pop-up-Loyer vu 595 Euro. Voilà, ween ass domadder averstanen? Dat ass unanime zu 9. An e Contrat de sous-location mat La Fée Beauté, Kontrakt vun vum 15 des 7 26 bis de 15 des 11 26, eng Fläch vun 80 Meter carré fir e Pop-up-Loyer vu 560 Euro. Voilà, ween ass domadder averstanen? Dat ass dann och unanime zu 9. Voilà, da géif ech dir, Carole, nach eng Kéier d'Wuert ginn fir déi Saachen, déi nach opstinn vun Ärer Demande. Jo, ech mengen, do si mer elo séier duerch. Mir hu scho villes, wat ugeschwat ginn ass, ouni mech wëllen elo ze widderhuelen. Voilà, war eise Wëllen, fir eng grondlegend Diskussioun eben eng Kéier ze hunn an och ze erklären, wat eis Virgehensweis war. Bon, voilà, dat war eben elo e bëssen am Eclat vun der Diskussioun eben éischter op den Dësch komm. Ech fannen, et wär wichteg gewiescht, dat als éischt virun all deene Kontrakter, mee dat ass dann och elo esou gemaach ginn. Eis éischt prezis Fro war eigentlech déi lafend Kontrakter am Kader vum Outlet. Dat ass dat, wat mer elo gemaach hunn, an och vun der Madame Diemer, wou zu deem Zäitpunkt virun annerhallwem Mount, wéi mer däi Ajout wollten op den Ordre du jour oder de Punkt op den Ordre du jour hunn, wou eisens Uerchtens no mer net an der Legalitéit waren, well déi Kontrakter, well d'Gemeng do eng Persoun awer agestallt huet mat Kontrakter, déi ni gestëmmt gi sinn. Bon, dat ass jo dann elo regulariséiert. Du hues geäntwert op d'Suite vun der Kënnegung, ob keng Käschte méi op eis zoukommen, obwuel ech, voilà, dat ass dann, huelen ech un, Är, Dir erwaart Iech näischt méi. Meng Fro war éischter, ob an aller Legalitéit, juristesch gesinn, ob mer do ofgeséchert sinn, dass näischt méi op eis duerkënnt. Voilà. An dann d'Responsabilitéiten an d'Aufgabeverdeelung am Zesummenhang mat der Funktioun vun der Madame Dimmer. Do soen mer Iech natierlech Merci, dass d'Madame sech elo virstelle komm ass, voilà, hir Aarbecht eng Kéier duergeluecht huet a wéi se et och dann elo weider wäert féieren. Dat ass jo dann och elo ofgedeckt. An dann, ech hunn et virdrun e bëssen, voilà, an eisem Gespréich gesot, den Zäitplang an d'Anhale vun den Deadlines am Dossier, déi hu mer och elo an enger Aarbechtssëtzung duergeluecht kritt. Ech weess net, ob s de déi och nach eng Kéier wëlls hei elo rappeléieren. An dann d'Fro, déi, mengen ech, sech eriwwregt, war natierlech, wat ech op jidde Fall verstanen hunn virdrun aus der Aarbechtssëtzung an och eben elo hei d'Diskussioun, Schafft de Schäfferot un enger Alternativ, wann dat heiten näischt sollt ginn? Ok, also zu deene Punkten, déi elo hei nach net diskutéiert goufen, wéi mer Iech et virdrun an der Aarbechtssitzung effektiv gewisen hunn, leie mer am Moment bei ronn 2.000 Meter carré mat all deene Kontrakter, déi mer och elo grad nach ofgeseent hunn, déi fir de Projet zur Verfügung stinn a sinn aktuell ganz konkret a Verhandlunge mat weidere 7 bis 800 Meter carré a Verhandlungen. Et sinn eng Rei grouss Flächen, wou déi Verhandlungen nach net am Detail gemaach sinn, well dat och grouss Fläche sinn, wou baulech Mesurë musse geholl ginn, fir dass déi grouss Flächen och kënne mat genotzt ginn am Projet. Mir sinn awer do, esou wéi mer et Iech virdrun erkläert hunn, a Kontakt mat de Proprietären, well et eis dru geleeën ass, dass awer déi grouss Flächen och weiderhi kommerziell Flächen och kéinte bleiwen an dass mir do e ganz aktive Rôle als Gemeng iwwerhuelen, fir ze kucken, wéi een déi Flächen och nees kéint als Locatiounsflächen notzen, well déi meescht vun deene Flächen, an ech géif souguer soen, se bal alleguer, sinn am Moment net an engem Zoustand, datt se direkt kënne verlount ginn. Dat heescht, do mussen och baulech Mesurë geholl ginn, fir dës ze verlounen. An do ass et eis am Moment wichteg, datt mer dës Diskussioune mat de Proprietäre féieren an dann och kucken, ween Renovatiounsaarbechte ka maachen, fir déi Flächen och kënne mat opzehuelen. Eisen Zäitplang ass aktuell deen, dass mer fir dat nächst Joer wëllen e Soft Opening realiséiere vun dem Projet. Et gesäit am Moment dono aus, wéi wa mer op dee Break-even vun 3.000 Meter carré nach net wäerte bis Enn vun dësem Joer kommen. Wann elo verschidde Saachen acceleréiert ginn, ass dat méiglech, mee am Moment gesäit dat elo net direkt dono aus, soudass mer am Fong an enger éischter Phas wëlle mat engem éischte Grupp un Outlet-Marken an de Projet starten an domadder eeben och schonn Surfaces commerciales besetzen, déi soss géifen eidel stoen, an dass dann d'Zil dat ass, dass mer effektiv mat där mat där Konditioun, dass mer op e Break-even vu mindestens 3.000 Meter carré kommen, dass mer dann de grousse Projet kéinten 2028 lancéieren. Merci. Wéi gesot, d'Diskussioun war virdru gefouert ginn. Ech wëll elo net nach eng Kéier d'Faass opmaachen. Du hues elo vun den Deadlines, dat heescht, wou mer froen, wann dat alles net zustane kënnt, wéini dass fir d'Gemeng Iechternach dann och gesot gëtt, mir halen op. Do kréien ech dann hei wahrscheinlech keng Äntwert, soss gëtt gesot, de Projet géif doutgesot ginn. Voilà, ech fannen einfach, et misst eng Kéier och gesot ginn, bis dohinner an net weider. Dat hënnert Iech jo net dru weider drun ze schaffen. Also, ech kann déi Fro gäre beäntwerten. Mir hu Kontrakter mat de Proprietäre bis den, bis Enn Februar 2028. Dat ass den aktuellen Engagement, dee mer geholl hunn, wat en Zäitraum ass, deen et de Proprietären erméiglecht, eng gewësse Stabilitéit ze hunn. fir och e Loyer eranzekréien an deen eis erméiglecht, de Projet kënnen weider ze féieren an ze probéieren, dësen à terme ze bréngen. Voilà, de Punkt 5, 6 ass eng Resolutioun, déi mir als als Schäfferot proposéieren a wou et eis, dru geleeën ass, fir mat alleguerten den Elementer, déi mer Iech an der Aarbechtssitzung aus dem Abrëll plus an aus der Aarbechtssitzung vun haut duergeluecht hunn an déi opweist, wat bis elo geschitt ass, dat heescht, dass et Verträg gi mat de Proprietären, Dass et Marke ginn, déi ganz reell existéieren a mat deenen et och schonn Interessensbekundunge gouf, déi hei um Site sur place waren, wat d'Madame Diemer Iech virdrun och nach eng Kéier konnt bestätegen, dass mir heibannen eng Kéier géife prinzipiell eisen Engagement diskutéieren an decidéiere fir dat, wat ech elo grad ugeschwat hu vu Soft Opening an enger éischter Phas plus Ouverture vun dem Outlet, dass mer géifen heibannen den Engagement huelen, dat mat allen Acteuren, déi hei op der Plaz existéieren, dat heescht och mat enger Union commerciale, déi hei duerchaus, sou wéi et an deene leschten zwee Joer och scho geschitt ass, och weiderhi soll erugezu ginn, an dass mer hei zesummen d'Décisioun sollten huelen, dass mer weiderhin eis Strategie, déi ugaange gouf, fir den Zentrum ze redynamiséieren, sollte weiderféieren, dass mer weider sollte mat de Proprietären négociéieren, fir déi Surfacen, déi vakant ginn, och kënnen an e Kontrakt ze kréien, dass mer de Pop-up-Projet als transitoire Projet fir dës Dynamisatioun wéilten notzen. dass mer weiderhin den Objektiv poursuivéieren, fir progressiv de Projet Outlet ze realiséieren, dass mer och aktiv mat den Enseignes commerciales, souwuel national wéi international, a Kontakt trieden, fir och ze weisen, hei ass e Standuert, wou Der Iech kënnt nidderloossen, dass mer alles maachen, fir Contrats de sous-location mat éischten Outlet-Marken ze ënnerschreiwen. dass mer, wéi mer Iech et och virdrun erkläert hunn, elo no enger Marketing-Agence sichen, fir e Promotiounskonzept fir alleguerten d'Geschäfter an Iechternach ze maachen, an dass mer och wéilten e Broker engagéieren, wéi dat och an där Sitzung am Abrëll proposéiert ginn ass, fir och weider Investisseuren ze determinéieren, déi mer un fir de Projet kéinte gewannen. an dass mer dann fir den definitive Projet effektiv en neien europäeschen, europäesch Ausschreiwung géife maachen, fir eng Agence de marketing ze engagéieren, wat dann eng méi grouss Envergure ass, wou mer dann déi öffentlech Ausschreiwung, déi europäesch Ausschreiwung do misste maachen. Voilà, an op där Basis hu mer haut de Moien nach Suggestioune erakritt, wat ech ganz begréissen. An ech géif duerfir, Ricardo, dir vläicht d'Wuert ginn, du bass den Auteur dovunner, fir nach déi eng oder deen anere Punkt mat mat anzebréngen, wann ech dat esou verstanen hunn. Jo, merci och fir d'Resolutioun. Ech denken, no deem, wat mer déi lescht Wochen awer trotzdem gelies hunn an der Press oder, wou d'Echoen eeben déi sinn, wou mer elo schonn an enger Large geschwat hunn, ass mengen ech wichteg ze weisen, dass mer hannert dem Projet stinn. An op jidde Fall, dass d'Gemeng Iechternach majoritairement dann hannert engem Projet steet, deen an enger Kontinuitéit ass. Et ass net en neie Projet, et ass net en neie Konzept, et ass e Konzept, vu virun bekannt ass, an dass mer un deem Konzept dann och gleewen. An ech mengen, et ass och e wichtege Moment hei am Gemengerot eeben, sech verbindlech ronderëm e Wording, an deen hutt Dir da proposéiert als Majoritéitsparteien, an dofir soe mer och Merci fir déi Initiativ. Mir hunn, mir hunn déi Resolutioun gelies, se ass ganz komplett. Mir wollte se net nach méi komplizéiert maachen, mir wäerten elo verschidde Momenter einfach mat erasetzen, well mer awer och verschidde Suergen awer och eescht huelen oder op jidde Fall, wou mer soen, den Echange muss vläicht méi kontinuéierlech gesat ginn. An ech erklären einfach déi dräi Punkten, an datt et einfach méi kloer ass. Zum éischte Punkt wollte mer einfach soen, an deem Kontakt, dee d'Madame Diemer oder den Här Immelmann schonn haten, beweegt sech ëmmer ronderëm net just dee Light Opening, mee ronderëm den Outlet vun dem Projet. An dat soll einfach kloer weidergefouert ginn, net datt mer just bis op 27 schaffen, mee doriwwer eraus. An dat huet d'Madame Diemer awer och hei confirméiert, an esou datt mer dat just méi verbindlech an der Resolutioun wollte bestoen hunn. Dann, ech weess, datt mir an der leschter Legislaturperiod all éischte Méinden am Mount esou eng Wirtschaftsgespréicher haten, wou mer dann méindes owes hei um Dënzelt d'Acteuren, déi ronderëm dëse Projet geschafft hunn oder matgewierkt hunn, ënner anerem d'Union commerciale, dass, dass mer esou e Moment nees reaktivéiere sollten. A mir hunn einfach proposéiert, dräimol d'Joer, soudass mer, dass mir als Gemengerot mat mat informéiert ginn, mee och déi, déi da mat wierken, dass déi kënnen am neiste Stand sinn an dass mer do vläicht eng Diskussioun iwwer féiere kënnen, déi, déi ëmmer och vläicht hei gefouert ginn op aner Plazen, mee dass mer do all d'Acteure beieneen huelen. An dann zum leschte Punkt, an do ass et schued, dass de Christophe Origer net dobäi ass, well hien ass am Fong President vun der Union commerciale. Ass scho wichteg, dass wat hei majoritairement da gestëmmt gëtt, dach ass, dass och eng Union commerciale, esou wéi aner Organer hei op der Gemeng, eeben matwierken. An heiansdo, an dat war eebe schued, ech wosst net, mat wéi enger Kap hien heiansdo geschwat hat, sief et vu Spriecher vun den Gréngen oder als Spriecher vun der Union commerciale. Dofir ass, mengen ech, wichteg, dass mer einfach hei soen, wa mir hei eng Décisioun huelen, dann, dann ass et natierlech an enger kollaborativen Esprit, natierlech an engem Esprit, wou jidderee seng, seng Meenung, seng, seng Propos, dat hues du elo haut méi, also öfters gesot, dass wann Iddien do sinn, mee dass mer dat an engem konstruktiven Esprit kënne maachen, mee ronderëm eben den Outlet Ville, deen, deen dann hoffentlech eng Kéier kënnt. Voilà, dat sinn am Fong déi dräi Punkten, déi ech Iech wollt, oder mir wollte proposéieren. Den Text krut Der, ech weess net, ob vläicht Remarken do sinn, mee op jidde Fall ass dat dat, wat mer wollten bäifügen. Ginn et soss Wuertmeldungen? Ech hunn net méi vill ze soen. Ech mengen, et ass alles gesot. Déi oder déi Resolutioun, déi elo hei um Dësch läit, do benotzt Der eigentlech, wat an eisen Aen Feeler an der Vergaange sinn, benotzt Der hei als Argumenter, fir weiderzemaachen. Do si mer net Ärer Meenung. Vun dohier steet och hei an där Resolutioun näischt dran, fir dat Ganzt méi opzemaachen. An voilà, den Ben seet elo, Oh Gott, ech fänken net nach eng Kéier vu vir un, ech hu mäint gesot. Mir maachen, voilà, ech fannen déi Resolutioun, dat ass einfach just eng Kéier dat alles, wat virdrun elo Är Positioun, mir stëmmen dat doten natierlech net mat. Do kéint een nach ganz villes dozou soen. Et ass net eng Öffnung, fir iergendwéi eng aner Richtung mat eranzehuelen. An dofir stëmme mer dat doten net mat. Däerf ech just d'Fro stellen, also eng aner Richtung, wat, wat wär dann eng aner Richtung? Nach eng Kéier, dass een et net outsourced, just un Outlet festmécht, dass een d'Dieren opmécht fir, ech hunn d'Fro virdru gestallt un d'Madame Diemer, déi gesot huet, dat wär méiglech, mee dofir muss een e politesche Wëllen hunn. An dee politesche Wëllen ass hei an där Resolutioun och net mat der Erweiterung. Ech begréissen natierlech, dass soll eng Union commerciale mat méi op de Wee geholl sinn. D'Carole seet, se si mat op de Wee geholl ginn. Natierlech, do si Wirtschaftsgespréicher gewiescht, déi sinn awer a leschter Zäit mengens Wëssens no net méi weidergefouert gi gewiescht. Voilà, Dir schafft weider an Är Richtung, Dir fillt weider de Bols bis Äre Soft Opening a voilà, mir waarden eben d'Resultat ze gesinn, mee mir stëmmen dat doten net mat. Ech froen d'Fro, well an Ärer Pressekonferenz hat Der geschriwwen oder gesot, dass et elo de Moment wier, fir sech un den Dësch ze setze mat der Oppositioun, mat, also mam Gemengerot a mat der Union commerciale. Also fir eis ass dat dann eeben déi Geschäftswelt oder op jidde Fall dee Moment, dee mer da proposéieren, mat mat eranzehuelen oder deen Aarbechtsgrupp, deen et scho gëtt, e bësse méi oppen ze maachen. Wéi gesitt Der dat dann? Also well dat ass jo deen deen Organ, deen dann eeben déi Acteure beieneen hëlt, awer net fir dann an den, do sot Der en Hybridkonzept, dat ass, wat wat kann ech dann dozou verstoen? Also Hybridkonzept wier Ärer Meenung e Konzept? Wann s de dat Faass elo wëlls opmaachen, fir matzeschaffen, sech un en Dësch ze sëtzen, fir zesummen ze schaffen, dat war dee Moment no där Aarbechtssëtzung an eben och ware Gespréicher, komm mir schaffen zesummen eng Resolutioun aus. An dunn no der Pressekonferenz ass gemotzt ginn an do ass net méi vu geschwat ginn, komm mir schaffen zesummen eng Resolutioun aus. Hei läit elo eng Resolutioun um Dësch, déi nullement zesummen ausgeschafft ginn ass. Et ass net dowéinst, datt ech se net matge, mee ech si just iwwerrascht, voilà, datt, datt wahrscheinlech. sech un den Dësch gesat ginn ass mat deenen, déi fir de Projet sinn, déi Argumenter mat op d'Blat bruecht hunn, fir de Projet weiderzedrécken a fir elo nach eng Kéier en hybride Projet. D'Fro virdrun hunn ech gestallt, Ass et méiglech fir mat eng Beroderin huet gesot, Jo, et ass méiglech, mee et muss e politesche Wëlle sinn. Ech kann et net nach aneschtes ausdrécken. Dat ass, mengen ech, schonn awer leichte Sprache. Dat heescht, en hybride Projet, dat ass net nëmmen Outlet-Marken. Ech kann der et net aneschtes molen. Do ginn et aner Konzepter. Du hues Stied, déi ginn op aner Weeër. Du hues, mir fänke lo net un iwwer Kopenhagen, iwwer Stied, déi op aner Ekonomië sëtzen, wéi Massentourismus, Massekonsum, dass mer enger eiser Marquise, eise Fundus, eisem Patrimoine, mir wëllen, dass mer en Tourismus hunn par rapport zur Kultur. Voilà, also dat sprengt elo alt erëm hei de Kader. Mir kënnen alles oprullen, dat wat mer konstruktiv probéiert hunn all déi Joren a wat anscheinend kee Gehéier fonnt huet, well gesot gëtt, dass ni iergendeppes vun eiser Säit komm ass. Gutt. Also, ech wëll soen, dass mir déi heite Resolutioun an deem Esprit virun Ärer Pressekonferenz, wou et drëms gaangen ass fir ze kucken, wéi mer zesumme kënnen no vir goen, opgestallt hunn an dass u sech och Remarken, déi an der Aarbechtssitzung opkomm sinn, hei mat an déi Resolutioun mat agefloss sinn. Ënner anerem hu mer eis nach eng Kéier dozou wëllen engagéieren, fir den Engagement ze huelen, fir de concert mat der Union commerciale ze schaffen. Dat heescht, fir ze soen, et steet näischt dran, wat dat Ganzt méi opmécht, ass an deem Sënn net richteg. Et steet och an der Resolutioun dran, dass mer decidéieren, dass mer aktiv Enseignes commerciales nationales et internationales solle kontaktéieren, fir d'Attraktivitéit vun eisem Stadkär ze renforcéieren, wat och eppes ass, wat mer an der Aarbechtssitzung geschwat haten a wat déi Méiglechkeet opmécht, fir effektiv aktiv un déi, déi Der eis dann enker géift nennen, de Biobuttek an esou weider, kéint opmaachen. A mir hunn eppes ganz Wichteges och weider nach dragesat, dass mer gesot hunn, mir wéilten elo fir de Soft Opening, well dat vun der Gemeng ausgeet, mir wéilten eis do eng Agence de marketing op d'Säit huelen, déi eis e Konzept développéiert, deen eng Promotioun vun alleguerten de Commercen an Iechternach géif op den Dësch bréngen. Wat och eppes ass, wat opkomm ass, dass wann elo de groussen Outlet kënnt, dass dann eng Reklamm géif gemaach ginn, déi sech da reng op géif op den Outlet bezéien. An dofir hu mer gesot, mir wéilten och eppes maachen, wou effektiv elo à l'immédiat net eleng op d'Pop-uppe limitéiert ass, mee wou mer effektiv eng Reklamm am Kader vum Soft Opening fir de ganze Standuert géife maachen. Dat sinn alles Saachen, déi am Fong och gefrot goufen an déi s de eigentlech elo nach eng Kéier selwer genannt hues a wou mer probéiert hunn, dat, wat mer eis als Notte geholl hunn an der Aarbechtssitzung, fir dat och nidderzeschreiwen, dass iergendwou jiddereen, deen eppes gesot huet an der Aarbechtssitzung, sech och kéint erëmfannen. Sou, ech, voilà, ech hu lo de Moien dann déi Propositiounen effektiv vun der, vun der CSV-Fraktioun gelies, fir déi ech, fir déi ech effektiv wëll, wëll Merci soen, well jo, mir sinn nach ëmmer an dem Objektiv vun der Realisatioun vum Konzept, wat initial ausgeschafft ginn ass. Dofir gesinn ech à la base net e Problem, dass mer eis dozou sollen engagéieren, dass mer un deem Konzept kéinten a wéilte weiderhin och festhalen. An deen zweete Punkt ass u sech eppes, wat wat elo déi lescht, dëst Joer an d'lescht Joer eemol effektiv, dee Grupp ass zweemol zesummekomm, jeeweils am Februar, Mäerz, wéi mer am Fong ëmmer de Pop-up nach eng Kéier nei lancéiert hunn. An et ass richteg, dass deen Aarbechtsgrupp Geschäftswelt doriwwer eraus bis elo net zesummekomm ass. Mee ech gesinn awer och do am Fong keng, kee Problem an ech fannen, et ass esouguer eng gutt Idee fir ze soen, mir loossen déi méi oft zesummekommen, fir da villäicht, soen ech mol, wann dat dann net, soen ech mol, wann der net direkt op eis duerkommt, fir vläicht an dem Aarbechtsgrupp nach eng Kéier d'Méiglechkeet ze ginn, fir och da selwer Proposen ze maachen an déi eng oder déi aner Enseigne oder Pop-up kënnen ze proposéieren. Da kann een dat méi oft maachen. Fir dass mer effektiv dann och méi an der Diskussioun sinn. An de leschte Punkt, deen hu mir u sech wollte mat dem Engagement ënner anerem fir de Concert mat der Union commerciale ze schaffen, wollte mer dat u sech domat erabréngen. Dat do ass nach eng Kéier e bësse méi staark, fir eben ze soen, dass déi Décisiounen, déi mer huelen, dass mer déi u sech ëmmer huelen, och mat Vue an en Collaboratioun eigentlech mat dem Terrain. Mir huelen heibannen d'Décisiounen, déi eis politesch engagéieren, mee mir sollten dobäi den Terrain net vergiessen. Esou verstinn ech Är Propositioun an och do gesinn ech elo vun eiser Säit aus à la base net d'Schwieregkeet. Et ass nach eng Kéier eng Präzisioun vu verschiddene Punkten. A wa mer dann esou Propositioune kréien, nodeems mer d'Resolutioun awer leschten Dënschden och verschéckt hunn, dann ass dat awer trotzdem och dat, wat ech gemengt hunn mat eng Resolutioun op Pabeier bréngen, wou mer jiddereen, wou jidderee sech iergendwou kann erëmfannen. An ech fanne schonn, dass mer hei eng Resolutioun zum Vott hunn, wou mat alle Kritiken de part et d'autre, wou mer u sech probéieren e Wee ze goen, deen et awer iergendwou all de Consideratiounen, alleguerten deene Saache fir d'Zukunft, déi heibanne gesot goufen, Rechnung droen. Voilà, an dowéinst gouf et hei a mengen Aen d'Méiglechkeet, fir sech hei och anzebréngen. Ech hunn eigentlech och gemengt, mir géife vun Ärer Säit vläicht nach déi eng oder déi aner Propos kréien. Dofir wëll ech der CSV-Fraktioun dofir och och Merci soen, well et ass nach eng Kéier awer en Ënnersträiche vu verschiddene wichtege Punkten. A voilà, ech géif u sech, ech fannen et u sech gutt, dass mer, dass mer do eng Resolutioun herno kënnen zum Vott bréngen, deen eigentlech dann, zumindest dann vun 3 Fraktiounen heibannen och d'Elementer beinhalt. A wéi gesot, vun Iech sinn der och hei dranner. Also ech denke schonn, dass de dech do misst erëmfannen a verschiddene Punkten, déi ech genannt hunn, well dat sinn déi Saachen, déi och hei gesot goufen. Dofir wëll ech net stoe loossen, dass déi Resolutioun hei net op deem baséiert, wat mer geschwat hunn, och an der Aarbechtssitzung. Ech mengen, du hues méi wéi eng Kéier schonn eng Resolutioun net matgestëmmt, well villes der awer, wéi gesot, häss de mat kënnen droen. A wann dann e puer Punkten dra waren, déi s de net konns matdroen, dann hues de och dogéint gestëmmt. Wat ech awer wëll soen, Mir hu weider keng Recommandatiounen mat erageschéckt elo hei, well fir eis einfach dat doten e Weidermaachen ass, ouni, du hues gesot, dass gelauschtert ginn op Saachen, déi mer gesot hunn an enger Aarbechtssëtzung, ganz sécher, dat war éischter vu Remarken oder Diskussiounen, mä fir eis, wéi gesot, ass de Projet esou, wéi Der einfach sot, datt Der Iech engagéiert, esou weiderzemaachen, net drobar. Du hues gesot, mir maachen op, fir och anerer sichen ze goen, déi mir da géife bréngen. Okay. Dann Dir oder huelen ech anerer. do, voilà, okay, du hues et elo esou gesot gehat. Wat ee vläicht nach hätt kënnen an d'Resolutioun maachen, dat ass, datt ee sech un de Marché public hält. Dovunner hu mer haut Mee dat elo schreiwe nach mer jo guer net hei. geschwat. Dat steet elo hei, de lancer un nouvel appel public européen pour l'engagement d'une agence de marketing. Et steet also Ja. dran. Dat ass jo dat, wat nei Voilà, lancéiert dat muss ass ginn. dat Éischt, wat ech och geduet, bon, dat ass dann, jo. Verständnis esou, mee well bis elo hu mer eis net un de Marché public gehalen. Dat ass och elo haut nach net gesot ginn an deene Kontrakter, dass mer do einfach eis. Also mir haten eis fir déi Marketing-Ausschreiwung och scho bei der éischter Ausschreiwung un de Marché public gehalen, wëll ech soen. Marketing, jo. Jo. Mee du weess genau, dass aner Kontrakter net esou ausgeschriwwe gi sinn, wéi se hätte sollen. Jo, an ech stinn dozou, dass mer déi Kontrakter weidergefouert hunn, déi mer déi mer virfonnt hunn dee Moment. Gutt, elo musse mer just nach kucken, wou mer Är Punkten afügen. Ech hunn dat elo gekuckt. Ech proposéieren, dass deen éischte Punkt géif als zweeten Tiret dobäikommen, dat heescht fir d'éischt des sites confirmer la poursuite de la stratégie engagée, dass een deen dann do géif bäisetzen. De poursuivre le projet. Den zweete Punkt géif ech proposéieren, ganz ënnen op der Säit, ënnert de, ënnert den Tiret, de mettre tout en œuvre pour conclure des contrats de sous-location avec de premières enseignes outlet, géif ech do drënner setzen, ausser Dir hutt eng aner Suggestioun. An dee leschten, dee kéint ee ganz zum Schluss setzen, well deen och nach eng Kéier, soen ech mol, generell, u sech seet, dass natierlech d'Décisiounen, déi mir huelen, awer och konstruktiv och mat alle Partenairë géife geschloss ginn. An dat. Am Sënn vum Projet, jo. Jo, genau. Ok. Ginn et soss Froen, Remarken? Ok. Kënne mer déi Resolutioun elo mat, also ech froen dat elo hei, kënne mer déi Resolutioun esou mat Äre Proposen zum Vott bréngen oder hätt Der gären e Vote séparé iwwert deen een oder deen anere Punkt? Alles zesummen. Gutt, da géif ech d'Resolutioun mat den zousätzleche Punkten elo hei zum Vott bréngen. Ween ass domadder averstanen? Dat sinn der 9. Ween ass do dergéint? Dat ass eng Géigestëmm. Gutt, da kéime mer bei de sechste Punkt vum Ordre du jour. Dat sinn d'Projets ordinaires an extraordinaires. Do hu mer als alleréischt de Projet vun enger Spillplaz an den Orter Gäert. Déi war och eng Kéier hei als Fro opgeworf ginn. Well et e Projet d'envergure ass, wollte mer en och mat an de Gemengerot bréngen. Et ass zwar Deel vun dem PAP Orter Gäert, mee mir wollten e matbréngen. An am leschte Gemengerot, do war awer e bëssen ze vill schonn op dem Ordre du jour, dofir hu mer eis erlaabt, en elo dës Kéier matzebréngen. Mir hunn Iech eng Skizz vun der Spillplaz an den Orter Gäert mat an den Dossier gesat, wou et drëms geet, fir e bëssen änlech wéi op dem Iechternacher Séi eng Spill eng Rutschbahn ze bauen, déi vum Hang eraus, wou d'Kanner vum Hang kënnen erofrutschen. wou wierklech e groussen och Kloterparcours virgesinn ass, fir uewen op déi Rutschbahn hinzekommen, wou awer och weider Elementer op der Spillplaz do sinn, fir och méi kleng Kanner, respektiv Kanner, déi vläicht och net esou gutt esou gutt zu Fouss sinn, dass mer hei eng Spillplaz hunn, déi awer wou fir jiddereen a fir all Alter och eppes dobäi ass, wat eppes ass, wat flott ass a wat an engem neie Quartier wierklech en absolute Must ass. An Dir kënnt Iech jo och erënneren, mir hunn déi al Spillplaz net méi erneiert, déi an der Rue de la Chapelle ass. Do ass jo elo déi Tiny Forest, soudass et nach eng Kéier méi wichteg ass, dass déi heite Spillplaz elo effektiv an den Orter Gäert installéiert ka ginn. An et ass och entretemps ass dat Material effektiv souguer och schonn ukomm, soudass mer do relativ séier kënne virkommen. A mir denken, dass mer do nom Summer effektiv déi Spillplaz och vläicht scho kënnen a Betrib huelen, wat ganz, ganz gutt Nouvelle ass. Eng Spillplaz, déi awer och e Käschtepunkt huet. An zwar schwätze mer hei vu reng Constructiounsaarbechte vun 92.000 Euro a vun de konkrete Spiller vun der Spillplaz, déi e Käschtepunkt hu vun 160, ronn 160.000 Euro. Dat heescht, esou eng Spillplaz ass schonn e Projet d'envergure, dee mer Iech dann ebe wéi gesot och an dësem Kader wollte presentéieren an dësen dann och hei zum Vott bréngen. Voilà, ginn et dozou Froen, Remarken? Ricardo, jo. Mir sinn immens frou iwwer dës Propos. Wann ee bedenkt, do sinn iwwer 100 Haiser geduecht am Projet Op der Gäert, da sinn, a wann een da seet, reng d'Hallschent vun deenen hu Kanner ënner 12 Joer, dann ass dat eng grouss Plus-value fir de ganze Quartier, mee virun allem fir déi Kanner a Familljen, déi do wunnen, fir datt se net elo all ze vill mussen eraustrëppelen aus dem Quartier, obwuel de Séi awer net ganz wäit fort ass, ass et trotzdem fir de Quartier eng grouss Valorisatioun, wann, wann, ech soe lo an zwee, dräi Minutten do en neit Liewen oder eng nei Dynamik entsteet, wou Kanner sollte spillen. Mir hunn am Konzept ebe verschidde Saache gesinn. D'Kollegen vun de Gréngen soen ëmmer déi Saach mat mam Schiet. Ech mengen, dat sinn esou Saachen, Elementer, déi ech elo direkt net direkt gesinn hunn, mee wou awer vläicht zousätzlech Erklärunge kommen, wéi een dat soll gestalten. Mee ech denken, datt wann ee schonn eng nei Spillplaz denkt, da soll een esou Remarken och mat consideréieren. Mee hei ass jo just eng Skizz. Ech denken, dass esou Iwwerleeungen awer mat drafléissen. Jo, genau. Dat ass eng Skizz effektiv, wou och zum Beispill nach, an dat hat Dir d'lescht Kéier gefrot, nach keng Poubelle mat drop ass an nach keng Bänk mat drop ass. Ech hunn dat de Moien nach eng Kéier nogefrot, well ech mech un déi Fro erënnere konnt, déi Der gestallt hat. An et ass effektiv och virgesinn, souwisou nach och an den Orter Gäert, dass nach. och eng e Mobilier derbäi kënnt, woubäi beim Mobilier awer an dem Gesamten och der Gäert ëmmer muss consideréiert sinn, dass mer aktuell nach do a vill Bauphase sinn. Dofir muss een do kucken, et sinn och scho Saachen, déi dohinner gebaut goufen, sinn och schonn elo vun enge Camion onglécklech getraff sinn. Dat heescht, et muss een oppassen. Mir hu scho e puer Beem gesat, mee et sollen och nach weider Beem dobäi kommen. Reng wat d'Beschattung ugeet, dat froe mer nach eng Kéier no. Mir sinn hei am Hang, dat heescht, mir sinn am Fong op enger Plaz, wou een effektiv och vläicht schonn en natierleche Schied och kann hunn. Dat ass eppes, wat ee vläicht och muss consideréieren. Mee vue dass de Projet hei an enger ganz enker Kollaboratioun och mat der Equipe vun eisem Fierschter an notamment och mat de mat den zwou Persounen, déi mer och fir d'Naturhaus agestallt hunn, och ausgeschafft ginn ass, denken ech, dass mer do awer och flott Solutioune fir de Site fannen. Carole. Jo, ech mengen, dat si genau déi Punkten, déi ech mer erausgeschriwwen hat hei op der Skizz. Do si jo och keng elo Begréngung, et ass zwar Wiss, voilà, ne, mee ech mengen, do gëtt jo hoffentlech an Zukunft, dat ass jo oft genuch heibannen ugesot ginn, an den Tom huet dat jo och gesot, dass ee wierklech muss kucken, dass Natierlech net nëmme Seegelen, mee awer och Begréngung duerch Beem. Wéi s de sees, dat wäert sech da weisen, dass do awer drop opgepasst gëtt. An dann an der Skizz, dat heescht elo vum Material hier ass dat schonn awer elo getrei wéi et sollt sinn. Dat heescht, et ass elo keng Sandkan oder esou dobäi, wann ech richteg gesinn hunn. Dat heescht, dat war jo haaptsächlech och d'Sandkanne wou s de méi déi Kleng dra sëtzen hues. Dat heescht, an de Spillplazen ass jo oft och e bësse gekuckt, altersgerecht. Dat heescht, dat hei ass eng Spillplaz, ech froe mech, ob ech dat eng Kéier gelies hunn, déi schonn fir e bësse méi Grousser ass, oder? Zum Deel de ganze Kloterpark bis bei och an d'Rutschbahn, dat ass sécherlech eppes, wat fir méi Grousser ass. Mee et war eis awer och wichteg, fir Elementer ze hunn, wou awer och déi méi kleng Kanner sech och erëmfannen. An dofir effektiv och déi méi kleng Rutschbahn an och dat Spill, wat esou dréit, do ginn och scho méi kleng Kanner drop, déi maache sech do och schonn dronken, soudass mer awer eng Spillplaz hunn, déi awer och verschiddenen Altersgruppe wäert entspriechen. Ok, wa soss keng Froe sinn, da géif ech de Projet vun enger Spillplaz an den Orter Gäert zum Vott bréngen. Ween ass domadder averstanen? Dat ass dann unanime zu 9, zu 10, pardon. Den zweete Punkt op eisem Ordre du jour vu Projets ordinaires an extraordinaires, dat ass de Projet vun engem Fitnesspark um Iechternacher Séi. Do hu mer et d'selwecht gemaach. Mir hunn Iech u sech eng d'Lag, wou dee Fitnesspark sollt hikommen an och e Plang mat Explikatiounen och, wéi eng Geräter a soss och extra Bänke sollen op dee bei dee Fitnessparcours solle kommen. E Fitnessparcours, deen och e Käschtepunkt huet an deen am Ganzen 147.500 Euro reng de Fitnessparcours wäert kaschten. Wat mer elo nach um kucke sinn, ass, dass mer den de Fitness och wëlle mat engem mat engem Zonk e bëssen zoumaachen, ähnlech wéi bei enger Spillplaz, dass dat awer e bëssen en Areal ass, deen deen elo zou ass, wou wou een awer muss aktiv och eragoen, soudass dat dann och e bëssen delimitéiert ass an der an der Plaz. Voilà, Ben. Jo, also d'Plaz ass e bëssi, Dir hutt gesinn, wou et ass, dat ass tëschent der Fëscherinsel an der Spillplaz. Et ass och esou, datt et net direkt um Wee läit, mee e bëssi hannendrun. An dat war och e bëssi dat, wat, wat déi Beroder ëmmer alleguer gesot hunn, Et soll eng Plaz sinn, déi net, wou s de net direkt exposéiert bass, datt déi manner Sportlech och kënnen do hiren, hire Sport maachen, ouni datt ee se dann gesäit. An ech mengen, datt dat do eng flott Plaz ass, fir esou eppes ëmzesetzen. Zäitplang fir. Och dëst Joer. Dëst Joer. Mir hu fir de Fitnesspark och d'Subsiden ugefrot, esouwuel beim Sport, bei dem Tourismus wéi bei dem Familljeministère, well och verschidde Saachen dobäi sinn, déi bësse fir all Alter sinn. Mir kruten awer vum Familljeministère de Feedback, dass kee Subsid accordéiert gëtt. Do si mer einfach net am Scope. A mir waarden op de Feedback och vum Sportsministère respektiv. Bei dem Tourismus, do si mer an der Instruktioun vun dem Dossier. Voilà. Jo. Eng generell Fro elo esou vun, mir hunn elo vun de Spillplaz geschwat, mir hunn elo vum Fitnessparcours hei geschwat. Sinn dat Saachen, déi eise Service technique begleeden? Dat heescht, dat si jo Firmen, déi dat maachen. An dann an där selwechter Optik natierlech, ween ënnerhält dat Ganzt? Ech menge mir hu gesinn, Esouwuel mat der Crosspiste, also Vëlospiste, dass et ëmmer eng Saach och vun Ënnerhalen ass, dass et och genotzt gëtt an dass et Spaass mécht, genotzt ze ginn. A wann s de sees, et soll net visibel sinn, dat ass dann also net visibel d'Argument, wat s de elo ginn hues, dass d'Leit hir Intimitéit hu wa se hire Sport maachen, hues de natierlech op deenen Ecken, déi dann e bësse méi däischter ginn, awer och alt méi Vandalismus. Voilà, dat heescht einfach an där Reflexioun, Eng Kéier hei op dëser Säit natierlech, wat fir Iech evident ass, och huelen ech un, dass den Ënnerhalt den A an O ass, dass dat Ganzt ordentlech ka genotzt ginn an dass et Spaass mécht, et ze notzen. Also et ass kloer, dat d'Gemeng muss fir den Ënnerhalt opkommen, genau esou wéi mer den Ënnerhalt vun de Spillplaze maachen, wat de Vandalismus ugeet. Bon, déi Geräter sinn esou konzipéiert, dat se am Fong quasi net futti ze maache sinn. Dat sinn alles Geräter, déi gemaach sinn, fir baussen ze stoen an och genotzt ze ginn. Bon, wann s de elo natierlech do e Seel hänken hues an probéiert ee mam Messer d'Seel duerchzeschneiden, jo, da musse mer d'Seel austauschen. Mee a priori däerf net vill geschéien. An da just och nach, dat heiten ass eng Spillplaz fir Grousser, a Grousser brauchen och Schied. Nee, ech mengen, do sinn och Sécherheetsauditen, déi all Joer missten. Et sinn Auditen, déi gemaach, nämlech och bei de Spillplazen. Mängel virkommen, da gëtt dat jo och notéiert an dann, dofir ass dat fir d'Instandsetzung, wat s du sees, datt dauernd kontinuierlech duerno gekuckt gëtt. Ech mengen, déi Sécherheetsauditen, déi kënnen dat jo dann och opsichen. D'selwecht wéi bei de Spillplazen am Fong. Déi mussen ofgeholl sinn. A bei de Spillplazen hu mer effektiv e also e permanente Suivi och vun der Sécherheet dovunner. An do gëtt och eigentlech ëmmer nees och dru geschafft, soe mer, do mussen awer Schrauwe mol nees méi fest gezu ginn a sou weider a sou fort. Dat gëtt eigentlech reegelméisseg gemaach. Ech wollt eng ähnlech Remarque maachen am Schied, well effektiv wann wann d'Sonn do eraknuppt a wann et Eisen ass a wann s de dech unhäls an dann an zemoos mat deenen Temperaturen ass dat ass dat schonn schonn eng eng ganz gutt Remarque. Jo eise Séi gëtt doduerch nach méi attraktiv. Dat zitt natierlech ganz vill Jonker un, déi schonn och schonn de Führerschäin hunn. Dat heescht, mir trainéieren do nach nach méi Leit. Mee ass awer op jidde Fall, ech weess och net, wéi eng besser Plaz mir eng hätte kéinte maachen. Mir sinn jo och do, hu mer den de Séi an zwee gedeelt. Et, ech fannen och, datt dat déi bescht Plaz ass, fir dat kënnen ze maachen. Ech, ech weess och net zu Iechternach, wou mer nach esou eng Plaz kéinte kéinte maachen. Ech hunn ee Moment un de Skaterpark geduecht, deen, dee vläicht u seng, u seng Limitte kënnt oder wou do am Moment e Chantier ass. Mee op jidde Fall ass dat eng gutt Saach fir Iechternach. Voilà, ech sinn, ech freeë mech fir kënnen selwer do e bëssen ronderëm ze turnen an ech denken, dass dat eng grouss Plus-value ass fir fir dee ganze Site e bësse méi komplett ze maachen. Well ech mengen elo mat mat deem Fitnesspark ass eise Séi wahrscheinlech ee vun den attraktiivsten hei am Land oder op jidde Fall vun den vun der de Récréation ass mengen ech alles dran, wat ee sech esou kann virstellen, vum Schwammen bis beim Turnen, esou dass ech der Meenung sinn, dass dat wierklech eng esou den de missing piece war fir fir déi Offer esou komplett ze maache wéi méiglech. Mee wéi gesot, et ass an der Mëtt vun zwee Parkingen. Et gëtt gëtt spannend an Méint wéi wéi elo am Juli, Juli, wou mer dann natierlech vill vill Jonker dohinner trainéieren. Mee ech denken, datt während der Woch vläicht och méi Jonker kommen an den Séi och ze notzen, well weekends gesi mer, datt de Séi effektiv rammelvoll ass. Mee während der Woch ass nach ok. An datt et vläicht esou no de Schoulen oder no der Schoulzäit eng aner Offer do entsteet. Ok, gutt. Da géif ech de Fitnesspark um Séi zum Vott stellen. Wien ass domat averstanen? Dat ass och unanime zu 10. Da kéime mer op den drëtte Projet, wat en neit Energiekonzept ass a wou mer Iech och e bëssen eng Auswäertung vum leschten Energiekonzept virgeluecht hunn, wou gesot gëtt, dass een awer all 10 Joer och do soll nei dono kucken. Do géif ech dem Ben d'Wuert ginn. Jo, ech muss elo, ech weess elo just net, falsch nennen, Energiekonzept oder Klimaupassungskonzept, wat war et? Energiekonzept. D'Energiekonzept, mir hunn am Fong schonn 2015 hu mer en Energiekonzept an Optrag ginn a lo war och e bëssi d'Demande do opkomm, och vum Klimateam, fir dat ganz Konzept nach eng Kéier nei iwwerschaffen ze loossen. Mir hunn e bëssi am Schäfferot driwwer diskutéiert gehat, well am Fong déi Offer, déi mer kruten, déi hu mer e puermol iwwerschafft, well Double emploi dra war. Et ass eng, ech soen, et ass e Konzept, wat net näischt kascht. Et kascht schonn e bëssi Geld an dofir hu mer awer och e bëssi opgepasst gehat, wat mer do alles sollen zesummen analyséieren. Wat gëtt gemaach? Gëtt am Fong eng Analys vun der aktueller Situatioun gemaach, dat heescht den Energieverbrauch vun de Stéit, Betriber a Gemengegebaier gëtt analyséiert, déi bestoend Energieproduktioun gëtt erfaasst, d'CO2-Emissioune berechent, d'Indicateure vum Klimapakt aktualiséiert an dann och d'Resultater dono mam Energiekonzept vun 2015 verglach. Da gi Potenzialer analyséiert vun de Photovoltaiken op Gemengegebaier a privaten Daachflächen, d'Méiglechkeete vum Eegeverbrauch an Energiegemeinschaften, Energy Sharing, wou mer och am Klimateam driwwer diskutéieren, dann d'Notzung vun der industrieller Ofwäermt, och an der Industriezon, d'Energiespuerpotenzial vun de Gebaier an och mam nationale Wärmekadaster an och d'Entwécklung vum Energieverbrauch an de Gemengegebaier. Wat hu mer erausgestrach gehat? Mir hunn aus der Offer hu mer d'Biomasspotenzial erausgestrach an d'Wandenergiepotenzial. Dat sinn jo awer alles Saachen, déi schonn 2015 an der an der Offer dra waren a wou am Fong derbäi erauskomm ass, dat, jo, dat zu Iechternach schwéier, schwéier ëmsetzbar. Wandmillen, mir hu keng Plaz, wou mer, wou mer kënnen eng hinnersetzen, dat ass alles schonn analyséiert ginn. Bon, dofir, dofir hu mer dat erausgestrach gehat. Voilà, an da gi Strategien ausgeschafft an och da gekuckt, wat vu konkreter Ëmsetzung dee Moment méiglech ass, och mat Sensibiliséierungsaktiounen an Informatiounscampagnë fir Bierger a Betriber. Voilà. Käschtepunkt, ronn 82.000 Euro, wou mer 30.000 Euro Subsid kréie vum Staat. Déi ganz Etüd wäert tëschent 10 an 12 Méint daueren. An bon, de Fazit ass am Fong, dat dëst Konzept der Gemeng soll eng laangfristeg Strategie ginn, fir den Energieverbrauch ze reduzéieren, d'Produktioun vun erneierbaren Energien auszebauen, d'CO2-Emissiounen däitlech ze senken an och d'Klimaziler, déi mer ons gesat hunn, fir déi fir déi ze erreechen. Voilà. Jo, mir begréissen natierlech, dass dee Pabeier elo endlech do ass. Wéi sou oft bei esou Projeten huet ee léiwer haut ewéi muer. A mir verstinn, dass dat Zäit brauch. Mir hunn ëmmer erëm drop higewisen, och am Klimateam ass ëmmer erëm Drock op de Ben gemaach ginn. An da si mer ëmmer erëm e bëssen, ech soen dat elo mat mengem Wieder, esou wéi ech et erlieft hunn, vertréischt ginn. Voilà, mir begréissen natierlech, dass et elo do ass. Et ass och e gudde Pabeier. Ben, du hues elo schonn e bësse virausgeholl, dass de gesot hues, et war méi e längere Prozess, well e puermol ugepasst ginn ass. Dat versteet ee jo dann dee Moment. An nichtsdestotrotz muss ech awer eng Kéier elo Drop hiweisen, mir sinn dëser Deeg, mengen ech, alleguerte bombardéiert gi mat Kommunikatioune vu Rouspert, wann ee kuckt, wat do geschafft ginn ass, wéi se u verschidde Saachen erugaange sinn. Mir hu genau muer de fënnefte Joresdag vum Héichwaasser. Do hätt ee sech scho vun eiser Säit aus gewënscht, dass vläicht do eng aner Prioritéit drop gewiescht wär. Da wär et vläicht méi séier gaangen. Mä Et ass elo do a mir gréissen mir begréissen natierlech dee Papeier, deen elo läit a si frou, dass déi Etüd dann elo an, also dass dat Ganzt elo mol dann an Optrag geet. Ben, du hues gesot, dat sinn elo nach eng Kéier dann 12 Méint. An dann hoffen ech, dass och déi Informatiounen an d'Bierger dann dodriwwer informéiert ginn, esou wéi et am Pabeier steet an esou wéi mer och schonn am Klimateam driwwer geschwat hunn. Wann s de do schonn en Zäitplang ass, ass elo eng eng Biergerinformatioun eng Kéier an deem Prozess schonn? Ech hunn elo ni am Kapp. Dat weess ech, dat kann ech der elo esou konkret net soen. Gëtt et soss eng Wuertmeldung? Ech wéilt vläicht just reagéieren, well s de indirekt sees, dass net vill geschitt ass. Mir hunn als Gemeng jo och Subsiden, déi mer de Stéit och ginn, wa se och staatlech Subventiounen an der Transition énergétique ubidden. An do hu mer awer déi lescht Joren, ech hunn déi Zuelen nogekuckt, immens vill Efforte gemaach an och duerch geziilte Kommunikatiounen, déi d'Gemeng gemaach huet, sinn déi Ausbezuelungen, déi mer do gemaach hunn, däitlech an d'Luucht gaangen. 2023 lounge mer do nach bei am Ganze 17.190 Euro, 2024 si mer eropgaangen op 20.260 Euro, 2025 op 29.400. 47 Euro an 2026 si mer aktuell bei 53.365 Euro. Dat eent, dat ass jo e Konzept opbauen, dat anert ass awer eng geziilten Hëllef, wou awer och staatlecher Säit immens vill Efforte gemaach goufen iwwert déi lescht Jore fir d'Leit ze begleeden an der Transition énergétique a fir hinnen och Alternativen opzeweisen. An do wëll ech soen, dass och d'Stad Iechternach hei hir Responsabilitéit iwwerholl huet an iwwert déi Subsiden, déi mer accordéieren, och hei konnten de Bierger hëllefen, fir och ëmzeklammen, an dass dat natierlech an Zukunft och nach ëmmer eng Méiglechkeet ass, fir vun deenen Hëllefen ze profitéieren. Dat heescht, dat si, dat ass e Formulaire, dee mer souwuel op eisem Internetsite hunn, wéi och hei op der Gemeng disponibel ass, wou een da kann, zum Beispill wann een eng Wärmepompel en place setzt, installéiert, merci, grad esou wéi wann een eng PV-Anlag och installéiert, dass een do ganz konkret nach niewent der staatlecher Ënnerstëtzung och eng kommunal ka kréien. Dat ass eppes, wou een awer gesäit, dass och d'Stad Iechternach vill Efforte gemaach huet, an dat sollt een dann och unerkennen. E Konzept ass ëmmer gedëllege Pabeier, wann et net ëmgesat gëtt, an dofir wëll ech soen, dass op der Basis vun dem viregte Konzept, wat do war, awer elo hei eng ganz konkret Ëmsetzung do ass, déi een awer och net sollt klengrieden. Voilà, wann et keng weider Froe ginn zu dem Energiekonzept. Also keng, keng wierklech Fro, mee just eng Remarque. Also de Fazit vun deem Ganzen ass, an du hues et elo am Fong gesot, D'Efforte goufe gemaach. Wann een eleng bedenkt, wat bei der neier Schoul oder elo am Parking Akak fir Installatiounen gemaach ginn, fir eeben en Héichwaasser, dee elo iwwermuer 5 Joer hier ass, da ass dat scho konsequent. Ech sinn och gespaant, majo, wéi dat, wa mer nees esou e stramme Reen kréien an am Risk sinn, fir Héichwaasser ze kréien, wéi wéi dat wäert reagéieren. An trotzdem ass de Fazit ass d'Dekarboniséierung vun der Wäermt bei de private Baubestand. Dat gëtt interessant, wéi mer dann eeben de Réseau esou zeechnen, wou mer vläicht e besseren Iwwerbléck gesinn, well mir wëssen jo an deem Quartier, déi Quartieren, déi Der och gutt kennt, wou den Héichwaasser am Trasseschen ageschloen huet, hu mer jo gesinn, wou d'Limitte sinn. Mee ech denken net, datt et just déi, déi Quartieren hei sollte viséiert ginn. Ech denken zum Beispill un de ganze Quartier hannert der Marquise zum Beispill, wär emol interessant ze gesinn, majo, wou, wéi ee Réseauen oder wat fir eng Energie déi Stéit do notzen. An dat wäert wahrscheinlech awer och do mat erafléissen, wann dat de Fazit vun, also vun dësem ass. Mee do wollt ech einfach froen. Mee dat Et schéngt mer evident ze sinn, datt dat awer esou eng Bestandopnam gëtt, net just ronderëm déi Quartieren, déi laanscht d'Sauer sinn, mee eng Gesamtapproche fir Iechternach an voire esouguer Citéen, déi bäikommen. Ech denken elo och un d'Cité Manertchen, wann ee bedenkt, datt do hoffentlech eben eng Verduebelung vun der Cité kënnt, bedeit dat awer och eppes mat der Energie an esou. Dat sinn eben nouveau Quartier, déi do op eis duerkommen. An do ass, mengen ech, wichteg, dass mer dann anhand vun esou Instrumenter a Konzepter do kënne reagéieren. Keng Verduebelung. Vun der City Managen schonn. Vervéierfachen. Jo, na méi, jo. Jo, jo. Mir si jo hei am Land si mer jo Weltmeeschter vun den Etüden an hei hu mer wierklech vill, vill Geld an de Grapp. An d'Idee war einfach, fir keen Double emploi ze maachen. Dowéinst huet dat och e bësse méi laang gedauert. Och wat, ech kommen dono elo nach op d'Klimaupassungskonzept, och do geet et iwwer Iwwerschwemmungen, ëm Hëtzeinsel, Dréchent, Waassermanagement. An den Avantage, dee mir hunn, am Fong dee Bureau d'études, dee mat mir, wou mer mat deem zesummeschaffen, déi maachen och schonn, déi hu schonn déi virdrun Aarbecht geleescht dee Moment. An dowéinst hu mer och laang mat der Verwaltung zesumme gekuckt, wat soll gekuckt ginn, wat mécht Sënn fir ze kucken, wat mécht kee Sënn dee Moment. A voilà, elo si mer awer do op e gemeinsamen Nenner komm an elo gi mer dat drun. Ons ass et einfach drëm gaang, fir einfach den Double emploi do ze vermeiden. A just eng lescht Fro, Ass dat geduecht fir eng Period ofzedecken vun och nach eng Kéier 10 Joer? Also hei sinn 2017 an hei wäert et dann 2037 Jo. Prinzip. Ongeféier, okay. Jo, ech mengen déi zwee Pabeieren, wéi s de virdru gesot hues, wat hu mer fir d'éischt? Dat eent ass Energie, dat anert ass natierlech Klimaupassung. Déi zwee ginn Hand an Hand, dat ass ganz sécher. Mee do si mer an deemselwechten Thema wéi Iechternach eigentlech duerch déi nächst Joerzéngten, a wann net méi, soll natierlech kommen, well et ass net just eis Generatioun, mee déi nächst Generatiounen. A wat ech domadder wollt soen einfach, dat ass, mir sinn eis kloer, dass dat doten Zäit brauch. Wichteg ass och, dass un alles geduecht gëtt, Double emploi, voilà, je veux bien, mee och grad ewéi elo beim Klimaupassung. Also ech soen och net double emploi, mee och duebel bezuelen, ne, also. Jo, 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 mee mir sinn awer och an enger Urgence, dat heescht wierklech, dass och Drock gemaach gëtt, dass dass dat elo weidergeet, well, komm, mir schwätzen net vu schlechte Saachen, ne, mir wëllen net, dass et natierlech séier kënnt, mee iergendwann eng Kéier wäerte mer awer erëm eng Kéier dovunner musse schwätzen, vun de Quartiersléisungen, wa mer an eis Masuttstanke ginn. An dat sinn déi schwéier, schwéier, schwéier Themaen, déi hei zu Iechternach schwéier si wäerten ëmzeklammen a wat richteg deier wäert ginn. An do muss ee kucken, wat Sënn mécht. An du sees, et wären deier Etüden, also dat doten ass e Montant, wann s de vergläichs vun anere Montanten, déi mer an d'Hand huelen fir aner Saachen, ass dat. Also mir haten och schonn Diskussiounen am Klimateam, wou Leit gesot hunn, fir dat Geld kënns de och vill, vill Mesuren ëmsetzen. Dat ass och scho gesot ginn. Do ass kee Geld ze vill fir verschidde Saachen. Also dat hei ganz sécher net. Okay. Ech géif proposéieren, dass mer fir d'éischt d'Energiekonzept géife stëmmen an dann iwwergoen op deen nächste Punkt. Ween ass mat deem Energiekonzept averstanen? Dat ass och unanime zu 10. An da kéinte mer bei d'Klimaupassungskonzept kommen, wat de Ben och nach eng Kéier presentéiert. D'Klimaupassungskonzept ass et dann, esou wéi et am Fong schonn am Numm heescht, wou et drëm geet, fir eng konkret Aarbechtsgrondlag ze ginn, fir besser op déi klimatesch Erausfuerderung vun de kommende Jore fir sech do virzebereeden. Dat geet, ech mengen, dat ass net méi aktuell wéi am Moment. D'Hëtzt, wat ass d'Zil, wat gëtt analyséiert? Ginn d'Iwwerschwemmunge gi gekuckt, Hëtzeinselen an der Gemeng ze reduzéieren, mat der Dréchent am Waassermanagement ëmzegoen, d'Natur an d'Biodiversitéit ze stäerken an d'Resilienz vun der Gemeng géigeniwwer vun de Klimaverännerungen ze verbesseren. Et war, wéi ech virdru gesot hunn, mir schaffe mat deem enge Bureau d'études zesummen an do gëtt gekuckt, fir keen Double emploi dee Moment dann ze maachen. Et gëtt och do eng Analys vun der Situatioun gemaach, eng Bestandsopnam, eng Analys vun de kriteschen Infrastrukturen. Da gëtt en Aktiounsplang ausgeschafft, en Zäitplang, och do tëschent 8 an 12 Méint. Dat heescht, déi Etüd dauert och eng gewëssen Zäit, Käschtepunkt ronn 46.000 Euro inklusiv TVA, wou dann 50 Prozent, wou mer 50 Prozent subventionéiert ginn. An. Mat deem heiten Instrument kréie mer am Fong eng, ech soen, e strategescht Instrument, fir sech systematesch op d'Auswierkung vum Klimawandel virzebereeden. D'Konzept hëlleft do derbäi, fir déi zukünfteg Investissementer besser ze plangen, d'Risiken ze reduzéieren a wat immens wichteg ass, d'Liewensqualitéit an der Gemeng nohalteg ze sécheren. Voilà, dat wär e kuerze, kuerze Résumé vun dem ene, vun dem Klimaupassungskonzept. Jo, hei ass d'Remarque e bëssen déi selwecht. Dat do gëtt scho ganz laang ëmmer erëm, soe mer, vun eiser Säit gefuerdert. Mir wëssen, dass Der dru geschafft hutt, dass Der net d'Hänn an de Schouss geluecht hutt. An trotzdem freet ee sech, firwat dass dat dann awer esou laang dauert, bis dat emol an Optrag gi gëtt. D'Remarquë sinn déi selwecht. Hei gesäit een, dass deen Devis, dee mer elo virleien hunn, een Devis vu virun engem Joer, dat heescht, géif annuléieren. Dat heescht, och do, well Der ugepasst hutt oder wéi, do stellt sech d'Fro natierlech, voilà, firwat dauert dat esou laang, bis dat an d'Ofstëmmung kënnt? Dat si jo awer laang, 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 laang Zäiten. Jo, well mer probéiert hunn, den Double emploi ze vermeiden. Dat ass, jo. Ech hätt och perséinlech gären, datt verschidde Saache méi schnell ginn. A voilà, ech probéieren, mäi Bescht ze maachen, fir datt et schnell iwwer d'Bün geet. Ech sinn awer elo frou, datt et kënnt an datt mer et maachen, well et wichteg fir Iechternach ass. Keng Punkten. Just eng Fro, All Joers gëtt esou en Opruff gemaach fir méi Natur an eise Stied an Dierfer. Maache mir do mat? A wa mer do matmaachen, wär et eng Kéier interessant eng Kéier och dat hei duerzeleeën, well et ass, ech menge mir maache schonn immens vill, Mee et ass ni genuch. Also wann een dann kuckt, wat, wéi eis Welt am Ament dréint, komme mir am Fong net no mat. Also eis Infrastrukture sinn déi, wéi se sinn. Mir gesinn, datt de Klimawandel wierklech do ass. An do wollt ech einfach, voilà, eng Bestandsopnam vläicht eng Kéier hunn. Dat muss net haut sinn. Ech well einfach just einfach eng Kéier duerzliewen, wat, wat do ass. An dann déi Begréngung an der Raumplanung vun neie Projeten. Ech mengen, do ass et awer kloer esou, datt mer méi wëllen, also méi Begréngung wëllen. An esou wéi ech den neien nationale Bautereglement verstinn, wäerten do och verschidde Seuilen gefrot ginn. Da sinn ech och gespaant, wéi mir dorop reagéieren, well mir hunn awer natierlech eng, mir sinn déi eelst Stad vum Land, verschidde Saache si méiglech, aner net, net well mer et net wëllen, mee och well verschidde Plazen awer och net erlaabt sinn. Ech denken do zum Beispill un d'Maartplaz. Mir hunn Backen dohinner gesat. Dat war och eng Diskussioun elo déi lescht Deeg och, dass mer, firwat eben déi Backen, mee dat muss een vläicht och eng erklären, firwat d'Backen do sinn. Well natierlech wéilte mer léiwer Beem hunn op esou Plaze wou et da méiglech ass. Mee da vläicht ass et awer hei méi wichteg ze soen, dass déi Efforten, déi mer och schonn an leschter, an de leschte Jore gemaach hunn, an déi Richtung ginn, fir ebe méi, méi ze hunn, méi mat de Méiglechkeeten, déi mer hunn. Mee ass dat nach ëmmer esou, dass een Eben, also well dat ass e bëssen e Silo-Denken. Déi eng soen, voilà, eis, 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 eis Natur ass wichteg, déi aner soen, mä eise Patrimoine och. An dann ass et awer schwéier fir eent géint dat anert auszespillen. Mee ass heiansdo déi, dee Feedback, dee mer och hei zu Iechternach leider awer hunn. Dat heescht, vläicht misst een och dat eng Kéier ustriewen ze soen, okay, wou, wou dono, wou méiglech ass, dass mer dat maachen, mee dass mer da soen, vläicht unzepassen a verschidde Realitéiten, déi mer hei zu Iechternach hunn. Du kanns complétéieren nach. Du hues jo och déi nei Projete gesinn, déi mer, déi mer virgestallt hunn. Also mir probéieren do, wou eng Begréngung méiglech ass, fir se ze maachen, eng maximal, mir froen och ëmmer eng maximal Begréngung. Mir hunn, dat hues du an deem Projet gesinn, wou mer verschidde Beem planzen a Parkplazen och e bëssi, also och eng Entsigelung maachen dee Moment. Bon, du hues natierlech esou Plaze wéi d'Maartplaz, déi national geschützt ass. Do kriss de leider net erlaabt fir Beem ze planzen. Ech weess net ween deen ee Bam do op déi Maartplaz gesat hat. Ech weess net, ech weess net ob e City Monument gefrot hat. Ech mengen éischter, ech mengen éischter net. Also ons bleift leider just nach d'Méiglechkeet. Fir so mat, mat, mat Backen ze fueren op deenen dote Plazen. An dass, wat schued ass, well et si genau déi Plazen, déi wierklech déi wäermst Plaze sinn. D'Fro ass, ob ee sech nach aner Ideeë kënnt afale loossen, fir zousätzlech Saachen dohinner ze setzen, wat, wat d'Temperature géif e bëssi erofbréngen. Jo, ech fannen et gutt, dass dat elo ugeschwat gëtt, well dat jo awer eng Diskussioun war mat engem klenge Facebook-Post. Also mir hunn och heibannen doriwwer geschwat, mengen ech, ganz laang, wat méiglech ass a wat net méiglech ass. Voilà, gehéiert dann och eng gewëssen intellektuell Éierlechkeet dozou, fir dat dann vläicht och ze soen, wat méiglech ass a wat net méiglech ass. Mee am Kader vun deem Projet vun der, vun der Revalorisatioun vum Stadkär, do probéiere mer jo och effektiv ze entsigelen, wou mer kënnen entsigelen. An dann och esou Parkplazen ze notzen, déi dann net méi nëmme voll entsigelt sinn, mee déi dann, wou dann effektiv kënnen och, awer och meeschtens mat Backen, well engersäits hu mer geschützte Plazen an anerersäits hu mer awer d'Realitéit vum Kanal, deen ënnert de Stroossen, an Dir hutt gesi wéi grouss dee Kanal gëtt, trotzdem och verleeft. Duerfir, voilà, et ass ëmmer schéin mat kënschtlecher Intelligenz schéi Biller ze realiséieren, mee et sollt een dann awer bei der, bei der Wourecht bleiwen an déi Saachen och duerstellen, wéi se och vläicht heibannen duergestallt goufen. Du hues déi Projeten ugeschwat. Dat, wat ganz flott ass, Natur an der Stad, meng ech, heescht et, vum Ëmweltministère. A mir hunn eis effektiv schonn do madder beschäftegt. Et ass kee Projet nach vun der Stad Iechternach eragereecht ginn, mee mir hunn awer schonn iwwer ee Projet nogeduecht, dee mer do géife gesinn, wou am Moment e bëssen eng verluere Plaz ass, an zwar tëschent dem Parkhaus an dem an der Holzhackschnitzelanlag. dass een u sech do och kéint entsigelen. Dat heescht, do hu mer aktuell eng Betonsplaz an dat wär am Fong eppes Flottes, ass net wäit vun der Schoul ewech, wou mer eis e klenge Park kéinte virstellen. Bon, et wäert och e bëssen eppes kaschte fir do, do si mer erëm op der aler, bei der aler Gare, dat heescht, do sinn wahrscheinlech och nach e puer Schlaken dran. Mee et ass awer eppes, wat mer schonn ugeduecht hunn, wat mer bis elo awer net ëmgesat hunn. Mee déi do Projeten, déi kommen eigentlech permanent erëm a mir haten dat doten am Kapp, well et awer eng Plaz ass, wou mer, wou mer denken, dass een effektiv entsigele kéint a wou een dann, soen ech mol, e flotte klenge grénge Park mat e puer Bänken och do kéint installéieren, och fir, fir nach méi Gréngs an der Stad ze hunn. Als, mee et ass nach net ëmgesat, mee mir hunn awer do driwwer scho geschwat gehat. Dee Projet, deen s de elo sees, ass bestëmmt ganz flott, mee do ass eigentlech schonn eigentlech vill Gréngs, well mer awer bei der Sauer sinn. Also et ass tout en honneur, dass natierlech Plaze gesicht ginn an dat ass eng zoubetonéiert Plaz. Wat natierlech wichteg ass, dat ass, mir schwätzen ëmmer vun eiser Maartplaz oder eben och hannenhinner dann a Kack dee ganzen, komm mir soen eis Traversée, vun där wou awer d'Leit sech och ophalen. An do muss ech soen, no eiser leschter Aarbechtssëtzung an dann eben och d'Informatiounsversammlung, déi mer haten am Kader vun der Marquise, wou dann och vill Leit vun INRA, INPA a Kulturministère dann eben hei waren, hat ech verschiddene Leit d'Fro effektiv gestallt, well ech an der Aarbechtssëtzung d'Äntwert kritt hat, dass een op der Maartplaz, klasséiert oder net, dass een eigentlech keng Beem dohinner däerf sëtzen, wann Dir Iech erënnert, wou gesot ginn ass, well ënnendrënner déi Schicht, déi Brandschicht ass, déi ze erhalen ass. Do hunn ech dann verschiddene Leit déi Fro gestallt, wéi ech mer dat kéint virstellen. Voilà. An do ass awer gesot ginn, Oh, dat géif mech awer wonneren. Dat heescht einfach do an deem Sënn géif ech an ärer Plaz awer ëmmer erëm froe, quitte dass een et refuséiert kritt, dass awer argumentéiert gëtt, well, nee, komm mir soen, komm mir sinn an der Diskussioun, an der, an der Upassung, an deene ganzen Upassungskonzepter, well et méi gefrot gëtt. Ech soe jo elo net, dass et Är Schold ass, wann et refuséiert gëtt, guer net, mee ech sinn awer beim Ricky, wa gesot gëtt, voilà, Patrimoine, also et huet ee sech ëmmer fir de Patrimoine agesat an natierlech muss Patrimoine erhale ginn, Mee mir sinn awer d'accord, dass eis Maartplaz mat Beem och Patrimoine wär, deen ze erhalen ass. Voilà. An do einfach just dee Gedankenustouss, deen ech deem, oder komm, wou ech selwer mat mer owes do geschwat hunn, wéi ech déi Äntwerte kritt hunn, well, well ech net zefridde war mat den Äntwerten, déi ee kritt huet. An ech mengen, déi ganz Upassungskonzepter, dat ass genau dorëms geet et. Et geet drëms, wat muss mer änneren an eiser Siicht vu mir musse just esou weiderfuere wéi bis elo. Dat ass genau dee Courage, deen d'Politik dann och national, awer wann dat net an de Gemenge gefrot gëtt, dat just als Remarque dozou. An da fir aner. op aner Weeër ze goen. Ben, du hues et gesot, du hues aner Stied, déi et virmaachen, mat Seegelen, mat, voilà, wat een do autoriséiert kritt, dat weess ech och net, mä dass ee wierklech do eng Prioritéit drop setzt. Merci. Jo, ech wollt dat net just limitéieren op Beem. Ech ka mech erëm erënneren, dass e private Besëtzer eng Photovoltaik op sengem Daach wollt setzen, ronderëm, also hien huet säin Haus bei der Plaz, en hat souguer e Präis gewonnen, e staatleche Concours matgemaach, do huet en éischt Plaz gewonnen an krut e refuséiert, well et eeben eng geschütze Plaz war. Dat heescht, dat ass, dat ass ee wou ech soen, dat eent géint dat anert a wou een, wou een vläicht eng Kéier muss kucken, okay, wat fir, fir, fir eng Causa wéi Iechternach, dass mer déi upassen un eng Realitéit, déi awer do ass an dass, voilà, ech wollt et net just limitéieren op Beem, mee voilà, dat ass, dat ass eng reell Suerg. Mee déi nei Bautepläng, déi elo sollen eenheetlech fir d'ganzt Land sinn, bon, dat ass natierlech am Neibau, Mee kommen do och esou Geschichten drun? Also do, ech meng. Wësse mer nach net, mee et wär ze wënschen. Also ech mengen net, datt do elo vill Ouverturë kommen, wann s de eng Plaz hues ewéi d'Ma Plaz, déi national geschützt ass. Ech mengen net, datt do iergendwéi vum Staat do eng Ouverture kënnt fir. Leider. Ech mengen, déi Plazen, déi historesch geluecht sinn, ech ka mer och net virstellen, datt d'Italiener elo ginn an op Piazza del Campo Beem setzen. Dat kann ech mer net virstellen. Dat heescht, esou ass dat hei, dat ass um Lëwengerplang, dat kann och nach ouni Beem geschützt ginn. Do komme wahrscheinlech, dat ass mat deem Argument, datt et kënnt. Gutt. Gewierkt huet. Ausser ech si Kulturminister. Gutt, da wënsche mer eis dat. Da géif ech d'Klimaupassungskonzept, wéi et virläit, zum Vott bréngen. Ween ass domadder averstanen? Dat ass och unanime zu 10. Da komme mer bei de siwente Punkt vum Ordre du jour, Kontrakter a Konventiounen, wou mer als éischte Sous-Punkt e Contrat de location hunn tëschent eis als Stad Iechternach an eiser Qualitéit als Bailleur social an dem der AIS. Als, ëmgedréit, pardon, der, dem AIS als Bailleur social an der Stad Iechternach als Promoteur social. Et geet do ëm déi sougenannte Maison Carlé, déi schonn eng Zäitchen eidel steet a wou Der wësst, dass e puer Saachen hu missten an d'Rei gesat ginn. Mir hunn eis mat der AIS am Ufank vum Joer zesummegesat, fir ze kucken, ob mer kënne Kollaboratioune mat hinne fannen. Mir si lo op zwee Projete mat hinne ganz konkret drop. Dat hei ass deen een, deen dann elo mat dësem Vott hei ëmgesat gëtt, nämlech datt si dat Haus ulounen an datt dat Haus dann och kann als Deel vum RENLA mat an dee ganze System vun de Logements abordables kann eragoen. Si bezuelen eis e Loyer vu just 150 Euro. Si engagéiere sech awer och als als AIS, fir sech dorëm ze këmmere, fir dann och e Suivi ze maachen a fir och déi kleng Aarbechten, déi ufalen, dann och selwer ze regelen. Dee Kontrakt, dee géif, dee géif dann, wa mer elo stëmmen, den éischten August ugoen. Et ass schonn eng Remise des clés virgesinn elo fir den zwanzegsten des siwenten. Dat heescht, et ass alles quasi scho kloer. Ech wëll awer och deen zweete Projet, wou mer mat der AIS a Kontakt sinn, uschwätzen, well mir hunn hinnen och, mir hunn si och gefrot, ob si net ee vun deenen Haiser, déi mer opkaf hunn, sech kéinte virstellen, och vläicht selwer ze renovéieren, well d'AIS wäert, ass, ass entretemps och ee vun den Acteuren, déi selwer och Renovatioune mécht. A si sinn interesséiert un dem Haus, wat mer an der Lëtzebuerger Strooss hunn. A si hunn elo do op hir Käschten e Faisabilitéitsprojet lancéiert, fir ze kucken, ob dat fir si kann interessant sinn, soudass dat eppes ass, wat och nach en cours ass. Dat ka fir si interessant sinn, well do sechs, siwe Wunnengen awer kënnen entstoen, déi dann eben och kéinten an de Logement abordable mat eragoen. Eppes, wat mir als Gemeng, an do si mer éierlech, am Moment net geleescht kréien, net ëmgesat kréie mat der Manpower an och finanziell, wéi mer, wéi mer haut do stinn. Voilà. Mee hei elo mol den éischte Kontrakt tëschent der Stad Iechternach an der AIS fir, wéi gesot, déi Maison Carlé an der Rue des Merciers. Froen, Remarken? Ass dat ëmmer eng Prioritéit fir d'Leit vun Iechternach oder ass dat fir d'ganz Land am Fong? Also mir kënne jo am Kader vun dem RENLA och eng Prioritéit maachen. Dat ass och wat mer och ofgemaach hunn an eiser Konventioun, wou et och ëm d'Kollaboratioun mat dem Office social geet. Dat heescht, mir hunn dat do schonn, mee d'Leit kënnen awer iwwert de RENLA effektiv och alleguerten och Accès drop hunn. Mee eis ass et schonn dru geleeën, dass mer hei eng Prioritéit hunn, an déi ass och mat indiquéiert an dem Vertrag, dass eng Prioritéit do ass fir d'Bewunner vun der Stad Iechternach. Jo. Soss Froen, Remarken? Dann géif ech dës Konventioun mat der AIS zum Vott bréngen. Ween ass domadder averstanen? Dat ass unanime dann zu 9. Dann hu mer eng Rei Contrats de baillen, déi mer op der Basis vun och dem Fait, dass mer Bailleur social sinn, dass mer déi Kollaboratioun och mam Office social hunn an dass mer eis einfach och ganz komplett konforméiert hunn zu de ganze Reegelen, wat de Logement abordable ugeet, hu mer déi Konventioune mat de Locatairen aus der Rue des Merciers nei geschriwwen. Et ass mat deene selwechte Locatairen, dat heescht, mir hunn u sech elo keng Ännerung an den, an de, vum Prinzip hier, mee de Kontrakt ass eebe vill méi prezis an en ass nei opgestallt. A souwisou all Joers gëtt jo eng Réévaluatioun gemaach mat de Leit zesumme vun dem Loyer, dee se bezuelen en Fonctioun vun hirer Situation financière. Voilà. Ech kann, kënne mer se all zesumme stëmmen oder musse mer se eenzel stëmmen? Also wann dat fir Iech an der Rei ass, et geet nämlech elo net ëm eng, ëm eng Ofännerung, et ass just eng Erneierung vum Kontrakt, dee méi prezis ass an deen einfach den aktuelle gesetzleche Kader vun 2023 Rechnung dréit. Oder ginn et Froe vun Iech zu dëse Kontrakter? Da géif ech dës en bloc zum Vott bréngen. Ween ass domadder averstanen? Dat ass och unanime. Dann hu mer och nei Konzessiounsverträg vun dem Kierfecht. Do hu mer engersäits 7 Pleine terre Emplacementer vun zwee Meter carré, 3 Pleine terre Emplacementer vu 4 Meter carré, 7 Caveaue vun zwee Meter carré, 9 Caveaue vu 4 Meter carré an 3 Kolumbarien, déi mer mat de Kontrakter hei ofdecken. Dir hutt gemierkt an deene leschte Gemengerotssitzungen, mir sinn am gaangen eis Kontrakter och do à jour ze setzen, soudass effektiv elo regelméisseg nei Konzessiounsverträg och wäerten hei op den Ordre du jour kommen. Hei ass nees e Paquet, dee mer eben alleguerten hei mussen och stëmmen. Ginn et dozou Froen? Da géif ech och dës Konzessiounsverträg, wann Der domat averstane sidd, en bloc zum Vott bréngen. Ween ass domat averstanen? Dat ass och unanime zu 9. De véierte Sous-Punkt bei Kontrakter a Konventiounen ass e Contrat de mise à disposition tëscht der Stad Iechternach an der Associatioun vun de Résidenten vu Maarnetschen. Dir wësst vläicht, dass d'ASBL vu Maarnetschen déi grouss Wiss, wou d'Spillplaz drop ass, fir hir sozial Zwecker notzt. Dat heescht, si hunn do all Joers Zum Beispill eng Feierlechkeet, Kanner déi kënnen do spillen a si hunn och do ënner anerem esou e klengt hëlzent Haische stoen, wou se dann och kënnen d'Saache stockéieren. A mir, et gouf déi Konventioun hei schonn, et ass awer esou, datt d'Parzellennummer vun där Plaz geännert huet, firwat mir dann och hu missten d'Konventioun hei upassen. An d'Propos ass déi, dass et wierklech eng Mise à disposition ass, wou dann d'Associatioun e symboleschen 100 Euro d'Joer bezilt, fir déi Wiss dann och kënnen weider esou ze notzen, wou se sech natierlech dann och engagéieren, dass se dat en bon père de famille och notzen. Ginn et dozou Froen? Da géif ech dës, dëse Contrat de mise à disposition zum Vott stellen. Ween ass domadder averstanen? Dat ass unanime zu 10. De Punkt 8 vum Ordre du jour, dat sinn Actes notariéen. An do hu mer als alleréischt e Bail emphytéotique vun der leschter, zéngter a leschter Parzell, déi mer. Am Kader vun dem Projet, wou d'Gemeng 10 Terrainen ausgeschriwwen huet u Leit mat Prioritéit och vun hei zu Iechternach verginn hunn. Mir haten an dem virleschte Gemengerot hate mer d'Konventioun gestëmmt. Hei ass dann nach den Acte notarié, deen dann och fir dësen Terrain an enger Gréisst vun 3 Ar an 39 Centiar fir e Präis, en annuelle Präis vum Bail emphytéotique vun 200 Euro pro Ar pro Joer, dee leschten Terrain dann och vergëtt. Voilà. Ech kann Iech och soen, dass a priori bal all Concernéiert, mat deem mer e Bail emphytéotique ënnerschriwwen hunn, och ugefaangen huet ze bauen. Et ass nach bei engem, wou mer elo riskéieren, net am Délai ze sinn a wou mer musse kucken, ob mer do eng Solutioun fannen. Et huet een Ab der Ënnerschrëft vum Bail emphytéotique huet een eng gewëssen Zäit fir eng Demande anzereechen, et huet een eng gewëssen Zäit fir unzefänke mat bauen. A mir hunn een Dossier, wou do Problemer sinn a wou mer elo amgaange sinn ze kucken, wéi mer dee kënne léisen. Voilà. Mee wou awer och schonn en Acte notarié ënnerschriwwe ginn ass. Se sinn alleguerten iwwert den Acte notarié gelaf. Gutt, ginn et Froen heizou? Da géif ech de Bail emphytéotique vun der Parzell 2669 5880 zum Vott bréngen. Wien ass domadder averstanen? Dat ass unanime. An dann hu mer nach eng Cession gratuite. Am Kader vun dem PAP um Juck, wou nach eng Fläch huet missten ofgetruede ginn un déi ëffentlech Hand, an do schwätze mer vun enger Fläch vun 9 Ar 50 Centiar plus enger Plaz vun 43 Centiar. déi evaluéiert gouf op 6.951 Euro, mee wou awer d'Cession à titre gratuit gemaach gëtt. Sinn dozou Froen? Da géif ech dës Cession gratuite zum Vott bréngen. Ween ass domadder averstanen? Dat sinn der 9. Unanime zu 9. Da kéime mer bei den néngte Punkt vum Ordre du jour, dat ass d'Approbatioun vun de Konte vun 2025, wou ech dir, Jean-Claude, da géif d'Wuert ginn. Majo, also ech hunn Iech jo alleguerte schonn de Résumé geschéckt an ech géing dann och profitéiere fir dem Adrien Noes, dann eisem Direkter vum Hospice, an och natierlech dem Receveur vum Hospice Merci ze soen. Hie preparéiert eis ëmmer de Résumé. 2025 hu mer erëm en u sech op de Pabeier en excellent Resultat. Dat heescht, den Exercice clôturéiert sech mat engem Benefice vun zwou Milliounen 16.000 Euro. Dat ass e bësse méi schlecht wéi d'lescht Joer, 2024, wou mer e Benefice haten um Hospice vun 3.291.000. Bon, déi gutt Resultater explizéiere sech am Fong geholl duerch déi Vente vun den Terrainen, déi mer gemaach hunn. Dat heescht, 2024 hate mer an eise Recetten d'Vente vum éischtens eng déi zweet, déi zweet Tranche vun der Vente vum Camping, An en plus hate mer deen Terrain op Manertchen, dee mer dem Fonds de Logement verkaaft hunn, fir da kënnen hir Kompensatiounen ze maachen. Elo 25 hate mer dann déi 2.700.000 Recettë, déi do an de Bilan eragefloss sinn. Dat war dann déi drëtt Tranche vum Camping, déi mer der Gemeng verkaaft hunn. Wat elo wichteg ass 2015, dat heescht, mir kommen an eisem Projet d'extension weider. Mir hu vun 2012 bis 2025 schonn aus eise Mëttele 5.825.000 Euro. An d'Extensioun gestach, de Projet. A mir fänken elo un, vun dem Ministère de la Famille déi éischt Subsiden ze kréien, Remboursementer ze kréien. Dat heescht, mir hunn elo schonn 2025 3.192.000 Subside kritt op déi 5.820.000. A vum Ministère de Logement hu mer schonn 485.000 Euro kritt fir eise Projet dann de Logement an der Rue de l'Hôpital. Déi Resultater si ganz positiv, mee bon, eis Defien natierlech fir d'Zukunft si ganz grouss. Du muss zum Beispill kucken, datt eis Charges du personnel, déi sinn elo vu 24 op 25, vu 4.900.000 eropgaangen op 5.582.000, dat heescht 14 Prozent si se an d'Lut gaangen. Wat d'Personal ubelaangt, mir hunn 78 Collaborateuren, dat sinn 60 Équivalents temps plein. A bon, musse weider investéieren. Dat heescht, d'Spidol ass genau wéi eisen Nopeschhaus Trifolion e gewëssent Alter. Dat heescht, mir mussen zum Beispill eis Rideauen nei maachen dëst Joer. Dat gëtt eng Affaire vun 200.000 Euro. Mir mussen en neie Système informatisé, dat ass och 60.000. Mir mussen eis Système d'appel malade 150.000 nei maachen, dat heescht, do gëtt et keng Ersatzdeeler méi. Telefonie 70.000 musse investéieren. An da kënnt elo am Fong och de Bémol, wann ech elo kucken, déi Résultats positifs, déi ech Iech gesot hu vu 24, 3.291.000 an vun 2025 zwou Milliounen, wann ee kuckt, wat do derhannert stécht, ouni déi Venten, déi mer gemaach hunn, hu mer en opérationnellen Defizit 2025 vu 689.000 Euro am Joer. Dat heescht, d'Chifferen, déi gesi ganz gutt aus, mee hannendrunner leeft awer, dat heescht am einfachen, am deegleche leeft en Defizit. Bon, mir versichen deen natierlech op de strikte Minimum ze limitéieren. D'Idee dohannen ass jo, datt mer, wa mer elo mat der Extensioun, wa mer eis Zuel vun de Better da vu 47 op plus 52 Zëmmeren derbäikommen, datt deen Defizit méi kleng gëtt awer déi Joren. Et stellt sech d'Fro natierlech an Zukunft op de Pensiounspräis, deen ee vläicht an Zukunft awer muss méi adaptéieren, well mir hunn u sech jo, wann een esou kuckt, am Verglach zu aneren Haiser, hu mir nach e ganz soziale Pensiounspräis. Dat heescht, mir kucke jo, fir nach ëmmer ënnert deem Tarif ze bleiwen, dee wou de Fonds national de solidarité bäidréit. Eise Pensiounspräis ass de Moment fir Eenzelzëmmeren ass 3.187, fir kleng Zëmmeren ass 3.000 Euro a fir Duebelzëmmeren ass 2.891 Euro. Also, wéi gesot, mir versichen eng Gestion responsable ze maachen an awer dann parallel dozou awer nach déi néideg Investissementen ze maachen, fir datt dat Haus jo awer an engem korrekten Zoustand bleift. Merci. Jean-Claude, wéi ass, wéi ass d'Opdeelung Eenzelzëmmer, Duebelzëmmer? Wat? Mir hu keng Duebelzëmmer méi. Dir hutt keng? Dat huet, du kënns nach als Couple kënnt een nach en Duebelzëmmer kréien, mee mir hunn déi Duebelzëmmeren ofgeschafft. Fréier hate mer nach, datt mer zwou, datt am Fong och zwou Persounen, déi sech friem waren, datt déi an engem Duebelzëmmer waren. Mee mir hu keng Duebelzëmmer méi. A wann s de elo, just fir do eropzesprangen, wann s de elo als Koppel, dat ass dann e richtegt Duebelt, dat sinn net, du hues jo a verschiddenen Haiser hues dann zwee Zëmmeren, déi matenee kommunikéieren. Dat heescht, dat wat s de elo opgezielt hues, dat ass dann, datt se zu zwee an engem groussen Zëmmer Dat wier an deene, mir hu jo deelweis ganz grouss Zëmmeren, dat ass dann eng Koppel, déi an engem Duebelzëmmer ass. Dat ass dann dee Präis do, wou ech gesot hunn, Duebelzëmmer. Mä dat sinn ëmmer nëmme Koppelen. Mir haten awer och schonn d'Situatioun, datt s de eng Koppel has, déi zwee Eenzelzëmmeren hat. Dat hu mer awer och scho gehat. An ech mengen, et geet am Fong och an déi Richtung, och an deenen aneren Haiser, datt am Fong eng Koppel ëmmer zwou Eenzelzëmmere kréit, quitte datt se sech eppes eventuell anescht ariichten, datt se awer et sinn, et ass, et geet an déi Richtung, datt een eis déi zesummesetzt. A vun der Attraktivitéit hier, wann s de elo sees, datt och eng Koppel dann léiwer zwee Zëmmeren huet, natierlech sidd Der op de Wee gaangen, fir auszebauen, fir méi Capacitéit ze hunn. Ass da vill Nofro? Dat heescht, Dir sidd gutt besat an d'Nofro. Jo, d'Nofro ass ganz grouss. Mir hunn eng Lëscht vun urgente Fäll vu 15, 16. géifen direkt kommen, wa se d'Méiglechkeet hätten. An nom System vun der Waardelëscht, dat heescht do ëmmer dann. Jo, gëtt ëmmer e bësse gekuckt, wéi laang hu se sech schonn ugemellt oder esou. Et gëtt natierlech och gekuckt, ween ass méi bedürfteg wéi en aneren. Dat ass. Et ass jo esou, wa mer elo d'Extensioun maachen, dann am Rez-de-chaussée solle mer, am Fong virgesinn, fir eng Statioun ze maache mat Lits de vacances. Do ass och eng ganz grouss Demande. Leit aus der Klinik kommen, wou se giffen da vläicht nach e Mount oder esou enzwousch higoen, ier se erëm zeréck heem ginn oder esou. Dat ass, also um Rez-de-chaussée ass dat virgesinn. Just vläicht eng Fro un dech als, Hu mer där Lits de vacances elo nach, well dat war, do hate mer en Hotel, ne, deen op deen, e bëssen op dee Wee gaange war hei zu Iechternach. Déi aner, hunn déi och Lits de vacances? Majo, de Seniorenhotel, de Seniorenhotel, do ass, déi hunn och hei an do zu Zëmmeren, déi fräi sinn. Déi, Mee do ass keng Soins, ne? Also do ass dann Do ass Soins, dat ass e bësse wéi Soins à domicile, Help ass jo, Help ass do. Dann de Seniorenhotel ass net konventionéiert, dat heescht do bréngt jo de, spréngt jo de Fonds national de solidarité spréngt net an, wann se do ass. Merci villmools Jean-Claude. Gesäit een och, dass de Bau gutt viru geet. Kanns eis dat vläicht confirméieren, ob dat alles on time ass? Jo, jo. Ah jo, ech wollt Iech nach invitéieren alleguerten, Dir kritt dat och nach schrëftlech, de 17 September, donneschdes mëttes um hallwer 5 ass d'Grondsteinleeung. Dir kritt dann alleguerten eng schrëftlech Invitatioun. Wichteg, ne? Jo, villmools Merci Jean-Claude. Ganz wichteg fir effektiv méi Plazen nach och fir fir eeler Persounen an deem flotte Spidol ze schafen. Gutt, dann, wa keng weider Fro méi do ass, da géif ech d'Konte vun dem Hospice civil vun 2025 zum Vott bréngen. Ween ass domat averstanen? Dat ass unanime, mat engem Merci un den Adrien Moes och vum ganze Gemengerot. Merci Jean-Claude. De Punkt 10 vum Ordre du jour ass e Lotissement de parcelles. Et geet do drëms, dass eng aktuell eenzel Parzell an der Cité Manertchen opgedeelt gëtt, soudass et an Zukunft zwou Parzelle sinn, wou méiglech ass, dass eng Maison jumelée unifamiliale kann op där Parzell gebaut ginn. Ginn et dozou Froen? Just, wéi ass et da mat deem Projet vu hannendrun, Fonds du Logement? Geet et do, kënnt do eppes oder? Also beim Projet vum Fonds du Logement hannendrun ass et esou, datt de Fonds du Logement selwer virun zwee Joer eng Demande gemaach hat, fir en Accès provisoire iwwert de Wee, deen hannelaanscht d'Cité leeft. De Wee, deen a Richtung Mompech ass. Do ass e Wee, fir iwwert dee Wee den Accès chantier kënnen ze assuréieren. An datt elo awer dëst Joer, dat heescht zwee Joer dono, leider e Refus komm ass vum Environnementsministère. An datt u sech d'Indicatioun vum Environnement komm ass, datt dat eng Destruction de biotope wär, déi do géif gemaach ginn, wa mer do missten e puer Beem ewechhuelen an do géifen temporaire den Accès chantier maachen. Hir Recommandatioun ass déi, datt mer de Wee, dat aktuell als Bëschwee klasséiert ass, ëmklasséieren als Gemengewee an datt dann iwwert de Gemengewee da kéint den Accès chantier assuréiert ginn. Sou. Dat hu mer elo, si mer elo ugaangen. Dat ass awer nees eng Prozedur, déi e Joer wäert dauere mindestens. Bleift awer deen nämmlechte Wee. Et bleift an deem Sënn deen nämmlechte Wee, datt mir net wëlles hunn, de Wee à terme als Accès chantier ze notzen, mee de Wee muss e bësse méi breet gemaach ginn. Dat heescht, et sinn effektiv e puer Beem, Fonds du Logement hat am Ufank vu fënnef, sechs Beem geschwat, déi misste fortkommen, fir dass de Wee ka méi breet gemaach ginn, dass do d'Camionë kéinte laanschtfueren. Mee mir bleiwen an där Optik, wéi mer et och hei am Gemengerot festgehalen hunn, dass mir och de Chantierstrafic net wëllen duerch d'Cité fuere loossen. An duerfir huele mer déi Recommandatioun vum Environnement dann un an hunn elo eng Prozedur vum Reklassement do an d'Wee geleet, wat awer immens, immens opwenneg ass fir dat, wat mer am Fong gäre wëllen hunn. Ech bedauern och, dass do net eng aner Léisung konnt fonnt ginn, well u sech geet et drëms, fir Logement, an notamment Logement abordable ze kreéieren. An et ass am Endeffekt en Accès chantier vun 150 Meter, deen hei dem Logement abordable an 200 Unitéite Logement am Wee steet. Dat ass u sech net dat, wat mer, wat mer sollte förderen. Dat heescht, mir wäerten do nach e bësse brauchen an ech hoffen, dass mer esou séier wéi et nëmme geet och hei déi Modifikatioun vum PAG respektiv déi Modifikatioun vum PAP, well et muss och eng Modifikatioun PAP gemaach gi, kënne mat heihinner bréngen, fir dat dann och hei esou ze stëmmen. An da muss et awer och autoriséiert ginn a validéiert gi vum Environnement. Well wa mer dann déi Reklassement net validéiert kréien, dann hunn ech all, dann hunn ech awer all Vertrauen a Kredibilitéit verluer. Wa mer gesot kréien, maacht et esou, da klappt et, an da sollt et herno net klappen, dat wär natierlech problematesch. Bon, ech brauch net ze soen, dass de Fonds du Logement guer net frou ass dodriwwer, dass se elo no zwee Joer e Refus kritt hunn. Well dee Refus hätt een och kéinte méi séier schreiwen an net, an net zwee Joer verléieren. Voilà. Voilà. Hei nach Froen zu dem Lotissement? Da géif ech dëse Morcellement zum Vott stellen. Ween ass domadder averstanen? Dat ass och unanime zu 10. Den eelefte Punkt ass eng Décisioun iwwert e Virkafsrecht. Et geet ëm eng Parzell, déi verkaf gëtt an der Mëttelkrunn fir e Präis vu 450.000 Euro. A mir proposéieren hei op eist Virkafsrecht ze verzichten. Ginn et dozou Froen? Da géif ech dës Propos zum Vott stellen. Ween ass domadder averstanen? Dat ass och unanime zu 10. Merci. Dann de Punkt 12 vum Ordre du jour, dat ass eng Upassung vun eisem Verkéiersreglement, dat an zweegedeelt ass. Et ass esou, dass een Avenant vun der Modifikatioun just d'Staatsstroosse betrëfft an deen aneren Avenant, dee betrëfft Gemengestroossen oder CRen, an dass mir hei u sech eng relativ grouss Mise à jour maache vun eisem Verkéiersreglement fir verschidde Projeten, déi aktuell en cours sinn oder och schonn ofgeschloss sinn. Ech denken un, an dat hutt Der am Dossier gesinn, den neien Aménagement vun der N10 mat dem neien Accès iwwer de Morgenstern erof laanscht op d'Nationale, d'nei Situatioun, déi geschaaft ginn ass och an der Rue des Bénédictins, an der Impasse des Bénédictins respektiv an der neier Rue Route de Wasserbillig. wou mer alleguerten am Fong déi Verkéierssituatiounen, déi Der schonn op der Plaz hutt, respektiv déi elo komme wäerten, duerch dat Reglement hei opgeholl ass. Et ginn e puer Neierungen hei aus dem Reglement. Zum Beispill hate mir an eisem Reglement bis elo kee Passage piéton, deen och e Passage vélo ass. Dat ass eppes, dat fannt Der souwuel op der N10 wéi an der Waasserbëlleger Strooss. Dir fannt et awer och an Zukunft Op deem, op deenen zwee Zebrasträifen, déi installéiert ginn, wann een an Iechternach erakënnt, vun der N11 eraus, vun der N11 ervir, do wäerten och zwee där Passagë sinn, dat heescht, wou een esouwuel e Passage piéton huet, wéi och e Passage fir d'Vëloen, well mer eeben och eng Kombinatioun hu vu Vëloswee, wou dann och de Vëlo och mat dem Foussgänger ka fungéieren. Dat ass opgezeechent an deem, wat mer Iech virgeluecht hunn. An da sinn et Upassungen, déi mer, déi mer gemaach hunn, och op Demande, well et och Reklamatioune goufe par rapport zu der Vitess. Iech als Beispill, dass mer gefrot goufe fir um Roudenhaff eng Drëssegerzon ze maachen, well een do. Wuel awer deen een oder deen aneren hat, deen do e bësse méi séier derduerch gefuer ginn ass. Dat heescht, dat si Saachen, wou mer drop reagéieren, wou mer awer elo net vläicht eng spezifesch Modifikatioun vum Reglement géife maachen, mä wou mer se da elo matgeholl hunn an dee ganze Projet hei. Dir hutt awer och Modifikatiounen an der Rue du Pont, dat ass scho méi laang a Betrib, wou dann déi nei, déi nei Quaie si vum Lycée a wou och duerch déi nei Quaien eng nei Afaart an Ausfaartssituatioun entstanen ass vun dem Parking ACAC. Dann ass reglementéiert déi nei Luuchtenanlag bei der Jonction Morgenstern, wou et erofgeet, wou jo nach herno eng Fro och ass an dem, ënnert de Froen, wéini dass déi Luuchtenanlag do a Betrib geet. Dat wäert elo geschwënn de Fall sinn. An och d'Luutenanlagen, déi an d'Lëtzebuerger Strooss dobäi kommen, sinn hei och schonn, och schonn indiquéiert. Voilà, esou wéi weider och Indicatioune vu Stroossen, pardon, Agank vun der Stad Iechternach op der N 11. Dat ass eng Diskussioun, déi mer mat Ponts et Chaussées féieren. Ab wou ass et 50, bis wouhin ass et 70? Am Moment ass et esou, dass et eréischt ka 50 sinn, wann och eng, en Haus do ass. An dofir ass am Moment dat Fofzegerschëld ass relativ wäit an Iechternach. Dat ass eppes, wat eis net onbedéngt passt. Mee do krute mer gesot, dass dat am Moment nach net méiglech wär, et ze änneren. Mir sinn awer do nach ëmmer am Diskutéieren, dass mer d'Fofzegerschëld hannert dem Rond-point gesat kréien, dass d'Leit do net nach eng Kéier weider accéléréieren an eng Kéier mat 70 fueren, éier se dann ofbremse mussen, well se d'Leit och net gutt gesinn, déi wëllen iwwert d'Strooss goen. Do si mer och amgaang mat diskutéieren, dass déi Hecken do solle ewechkommen, esou wéi dat och op der, an der Versammlung geschwat ginn ass. An dann hunn, sinn och eng Rei Modifikatioune gemaach ginn an Iechternach an der Rue de l'Hôpital respektiv an der Rue Sainte-Hermine, wou een u sech eng Anlegerstrooss huet. Ech wëll dat hei nach eng Kéier soen, et ass eng Anlegerstrooss, et ass keng Duerchfaartsstrooss, déi awer leider oft genotzt gëtt als Duerchfaartsstrooss, obwuel se net dofir geduecht ass a wou dat awer och huet missten nach eng Kéier explizit och reglementéiert ginn. Voilà, dat fir eng Kéier en gros ze soen, wat geännert gëtt. Mee wann Dir spezifesch Froen hutt, da kënnt Der déi och gäre stellen. Et si ganz vill Ännerunge gemaach ginn. Carole. Dir hutt gesot, et si ganz vill Ännerungen an ech muss soen, wéi huet ee sech dat eng Kéier esou tëschent zwee Coups de chauden eragezunn an dofir, mir hate schonn Froe geschéckt mat der Ampel, mee et stinn natierlech keng Datumen dobäi. Du hues elo gesot, déi géif gläich, dat heescht, dat ass jo eng vun eise Froe gewiescht, ne, an dat ass jo an dësem Kader hei. Wat verstees de ënner gläich? Also et ass geplangt, datt se virum Congé collectif soll ugoen. Et war en lien gesat gi mat der Passerelle. A bei der Passerelle ass et esou, datt d'Passerelle nach eng Couche muss kréien, déi Foussgängerpasserelle, mee datt d'Temperaturen am Moment ze vill héich sinn, fir déi Couche ze géissen an datt et dowéinst elo esou ausgesäit, wéi wann d'Passerelle nach net kann opgoen, wat natierlech schued ass, mee wat mer awer elo net geännert kréien duerch déi héich Temperaturen. Mee dat ass dann eppes, dat ass onglécklech. Mee d'Luucht soll awer a priori a Betrib goen. Dat ass op alle Fall dat, wat, wéi et geplangt ass, nach virum Congé collectif. Dann méi eng generell Fro, e bëssen, muss ech zouginn, aus eegenem Interêt, mee ech mengen, et ass och wichteg am grousse Ganzen. Du hues et nämlech ugeschwat par rapport zum Erufuere vun Iechternach op eisen Nationallen, mat wat fir enger Vitesse mer an Iechternach erakommen. Ech schwätzen, wéi gesot, aus Erfahrung. Bon, ech wunnen natierlech richteg wäit aus Iechternach eraus a sinn alleng d'Haus, mee do ass awer och e Grand Hotel, wou jo awer vill Leit och iwwert den Zebrasträife ginn. Dat heescht, dat ass schonn eng geféierlech Plaz. Also d'Leit komme richteg séier do an Iechternach eran. Do si jo och elo Modifikatiounen hei an dësem Kader mam Zebrasträifen, dee verluecht ginn ass, ne, deen och méi visibel gemaach ginn ass. Also dat mécht schonn, datt d'Saach méi einfach ass. Mee ass do eng Kéier, ech weess, datt national eng Kéier ugeduecht ginn ass, datt et net direkt vun 90 op 50 erofgeet, datt se beim Erufuere vun esou Stied, dass se dann éischter iwwer eng 70 ginn. Ass do eppes eng Kéier beschwat ginn oder weess de do eppes oder kann een dat eng Kéier froen? Mécht dat Sënn, fir, weess de, ze drosselen? Well de Problem ass, du hues jo dann déi Bäerdorfer, also wou s de erop op Bäerduerf fiers, ne, an d'Leit, déi dréinen do wierklech immens op an do, do si jo awer dann nach Habitatiounen, do ass awer och nach dann de Grand Hotel. Dat ass elo just vun eiser Säit, mee et ass awer dann déi selwecht. Geschicht natierlech op där anerer Säit vum Rond-point, wéi s de sees, et ass och dat selwecht, wann s de kucks, wann s de aus der Stad kënns, wou d'Leit awer och de Bierg séier erofkommen, ob do, ob s du och weess, national vläicht, ob do verschidde Saachen an der Maach sinn. Jo, also mir si ganz Demandeur, dass d'Leit net an Iechternach séier erafueren, mee mir sinn do awer wierklech op Géigeléift gestouss bei där Situatioun do, wann s de vu Steenem ervirkënns, duerch de Rond-point fiers, riichtaus fiers, do ass nach net 50 a mir hu gefrot, dass dat Fofzegerzeeche soll direkt hannert de Rond-point kommen an dat ass net méiglech am Moment. An d'Explikatioun ass déi, dass et do keng keng Bebauung gëtt an dass d'Strooss, dass d'Schëld eréischt dohinner gestallt gëtt, wou déi éischt Haiser sinn. Also, dat ass dann villäicht och direkt eng Explikatioun déi aner Säit, obwuel Äert Haus steet jo och do. Mee dat ass awer d'Äntwert, déi mer bis elo kritt hunn. An och vum Grand Hotel, gell? Well do ass, ech wëll elo keng Numm soen, mee 50er Schëld ass eréischt nom Grand Hotel, hein? Dat heescht. 50er Schëld ass réischt nom Grand Hotel an et ass och eréischt, et ass och eréischt ab dem 50er Schëld, wou mir och dann déi Zebrasträifen als Gemeng erneiert hunn. Dat heescht, ausserhalb dovunner ass et dann och net d'Gemeng, déi et mécht, ass et da Ponts et Chaussées, déi et net nëmme mécht, mee déi et dann och realiséiert. Dat heescht, mir hunn effektiv an der Dikrecher Strooss déi zwee Zebrasträife PMR-gerecht gemaach a besser beliicht. Mee den Zebrasträife beim Grand Hotel, do war en plus och nach dee Chantier, dat war net ohne punkto Maja, elo geféierlech. wou de Chantier eriwwer ass, gëtt do erëm richteg opgedréckt an da fueren se do iwwer d'Berdorfer Kräizung ewech, well, also ouni vun eis ze schwätzen, well do si se da schonn erëm, haut schalt kee méi, mee. Mee et war prinzipiell eng Fro op Austausch mat Ponts et Chaussées, op Diskussiounen op Gemengenniveau, Ponts et Chaussées, och national, well ech weess, dat war eng grouss Fro schonn ënnert der leschter Legislaturperiod, kann ech mech erënneren, am Mobilitéitsministère, dass se probéiert haten, dat op de Wee ze bréngen, mee se sinn net ukomm domadder. Jo, also wéi gesot, mir probéieren dat weider, well et ass eis dru geleeën och, dass do déi gréisstméiglech Sécherheet souwuel fir d'Autosfuerer wéi alleguerten d'Utilisateure vun der Voie publique och op der Strooss ass. Just nach fir ze complétéieren, fir déi Ännerungen op der Nationalstrooss, do huet och déi national Verkéierskommissioun hei missten säin préalablen Accord ginn an dat ass och mat am Dossier mat dran. Jo. Keng Fro, oder trotz, also dach, ronderëm d'Kommunikatioun vun deem Ganzen, also verschidde Saachen ännere jo net esou vill, sinn just adaptéiert oder méi lisibel gemaach fir deen, deen dann Auto fiert oder fir deen, deen d'Strooss notzt. Aner Saache schonn. Wéi gëtt dat elo kommunizéiert? Sinn der do, ech weess net wéi, well verschidde Saachen hunn awer reellen Impakt a verschiddene Quartieren, da sinn awer vläicht am Gemengeblat déi eng oder aner Informatioun erauskritt. Ech mengen net, datt et produktiv wier, fir elo déi 15 Säiten dohinner ze setzen. Also et muss een net soen, datt am Rouden Haff mat 30 gefuer gëtt. Ech weess och net, wien do méi mat 30 fiert. Mee ech soen, aner Saache si warscheinlech méi, méi interessant fir ze kommunizéieren, fir datt een dat awer weess, fir datt een net iwwerrascht gëtt oder net mat der Remarque zielt, ah ech wosst et awer net, datt een awer déi Saache publizéiert. Also dat Ganzt mécht, mécht leider net esou vill Sënn, well, well et si ganz vill Saachen, déi ginn et schonn, déi nach net reglementéiert waren. Mee wou et Sënn mécht, ass wou s de am Fong ganz nei Situatiounen hues, wéi och ëm d'Waasserbëlleger Strooss, grad wann do och nach de leschten Deel elo fäerdeg gëtt geschwënn, respektiv och uewen, wann dee Chantier dann endlech fäerdeg ass vum Lauterbuer, wéi een do an Iechternach erafiert an Zukunft. Do mécht et, meng ech, scho Sënn. Mee bei verschiddene Stroossen, do hu mer schonn d'Situatioun säit enger Zäit, an et ass eben drop gewaart ginn, dass eng Kéier generell Upassung gemaach gëtt. Mee mir kucken, wat mer, wat, wat Sënn mécht, eng Kéier ze kommunikéieren. Da setze mer dat effektiv an eisen, an eise Buet. Da kucke mer mat de Beamten zesummen, wat mer do am beschten drasetzen. Ok, wann et soss keng Froe ginn, da géif ech déi ganz Modifikatioun vum Règlement de circulation zum Vott stellen. Wien ass domadder averstanen? Dat ass dann unanime zu 10. Sou, fir den den dräizéngte Punkt vun eisem Ordre du jour, deen eis Gemengefinanze betrëfft, do begréissen ech dann och eise Receveur an eise Reien, wou mer nämlech als éischten Ënnerpunkt den État des restants hu vum Joer 2025. Mat dem Vott vun den Déchargen, déi mir an dësem Kader och proposéieren. Paul, wëlls du e puer Explikatioune ginn zu dem État des restants, wann ech gleeft? Jo. Voilà, ech presentéieren Iech dann haut den État des restants am Kader vun der Clôture vum Exercice 2025. Mir kommen do op en Total vun 318.333,18 Euro. Dat si ronn 7.000 Euro méi wéi d'lescht Joer nach. Fir dat kuerz eng Kéier an de Kontext ze setzen, 2025 hu mir 16.000, ronn 16.500 Rechnungen hei verschéckt. Dat war fir plus minus 7,2 Milliounen Euro. An Déi 318.000 Euro maachen dann 4,43 Prozent aus, déi net bezuelt gi sinn, déi also déi Stand haut dann nach opstinn. Op deem Relevé elo drop sinn och Clienten, wou mir Plan de paiement hunn, wou d'Leit mat eis ofgemaach hu fir ze bezuelen. Do sinn nach Failliten drop, wou mir op, wou mir d'Déclaration de créance gemaach hunn, wou mir drop waarden, datt mir da vum Curateur matgedeelt kréien, ob mer do nach Sue kréien. An eng ganz Rëtsch Contestatiounen, wou Clienten dann, besonnesch am Kader vun der Grondsteuer dann, nach Froen haten. Dat heescht, déi stinn hei drop. De Relevé vun den Dechargen, dat sinn 12 Clienten fir am Total 2.244,80 Euro. An dat sinn dann ganz einfach Rechnunge wou mir da soen, déi recouvrabel sinn, well et Clienten keng Adress hunn, wou mer se kënnen erreechen, respektiv Clienten, déi eng ganz Rëtsch, déi verstuerwe sinn, wou mir dann. Ech hunn da si Verstuerwenen drop. Wou ech awer weess, wou seng Fra, déi wunnt awer nach hei zu Iechternach. Jo, dat si scho Leit, déi verstuerwe sinn, net Leit, wou mir keng Adressen hunn, mee dat sinn da Leit, wou eng Situatioun geschwat ginn ass, wou mir dann ebe matgedeelt hunn, dass näischt. Dat sinn dann esou Fäll, wou ech weess, datt ech seng Fra, déi wunnt nach hei. Bon, mir kënnen dat eng Kéier dann kucken, mee wéi gesot, dat. Ech soen der et net. Dat sinn eben déi Informatiounen, déi mir dann vun offizieller Säit da matgedeelt kréien. An dat sinn déi Propose vun Dechargen, déi ech elo hei eragereecht hunn. An déi aner, wéi gesot, dat sinn dann déi, déi weiderhin da poursuivéiert ginn an dann eben bezuelt musse ginn. Voilà, dat sinn also déi Informatiounen. Ok, villmools Merci Paul, och fir dee ganze Suivi. Et ass och wichteg eng Kéier ze soen, effektiv, wéi vill Facteure mer ausstellen, well dat ass jo dann och awer administrativ och den Opwand hannendrun. wann dann déi eng oder déi aner net bezuelt gëtt, fir dat dann och ze kucken anzedreiwen iwwer Rappellen, deuxième Rappellen, dernier Rappellen bis zu dem Recouvrement, wat jo awer dann eng gewëssen Aarbecht och an e bëssen zäitlechen Opwand och mat sech bréngt. Dofir e grouse Merci. Ginn et Froen zu dem État des restants, Carole? Jo, och vu menger Säit grouse Merci. Wéi all Joers, kanns just nach eng Kéier rappeléieren, well wéi all Joers huet een natierlech awer Bauchwéi, wann ee verschidde Montanten hei liest, niewent verschiddenen Nimm. An do weess ech, dass, kann ech mech erënneren, dass mer d'lescht Joer festgehalen haten, wéi mer domadder ëmginn oder dass et iwwerhaapt, Dir hutt eng Prozedur, ne, an do ginn et jo verschidden Aart a Weisen natierlech, fir do drunner erunzegoen a wéi Der elo am Moment dann domadder ëmgitt. Dat heescht, Carole, du hues gesot, Premier Rappel, den deuxième Rappel an dann iergendwann eng Kéier muss jo och eng Kéier dann Neel mat Käpp gemaach ginn. An voilà, et sinn awer nach ëmmer déi Montanten, déi sinn dann awer nach ëmmer all Joers drop an da freet ee sech natierlech, voilà, huet een do keng aner Handhab? Also déi normal Prozedur ass eben dann, wéi d'Carole sot, de Rappel, den Avertissement. Dann hu mer, da gi mir u sech hin, datt mir eng Ordonnance de paiement beim Friddensgeriicht froen. Dann déi Persoun dat da matgedeelt kritt, dass déi Sue mussen bezuelt ginn. Wann dorop näischt erfollegt, froe mir am Délai dann eben Titre exécutoire un, wou mir dann entweder, wann et Privatpersoune sinn, eng Saisie à avis spécial maachen, dat heescht mir ginn mir ginn eng Saisie maache bei de Patron dann, respektiv wann et Dossiere si vu Commerçanten, gi mer dann iwwert en Dierwiechter dann eben An där Dossiere sinn eng ganz Rëtsch drop, wou awer dann net ëmmer direkt eppes kënnt, well meeschtens déi Persounen, wéi mir da matgedeelt kréien, dass déi Persounen dann och aner Dossieren nach lafen hunn. Dat heescht, do ass elo net direkt déi ganz Créance, déi mir op ee Coup zréckbezuelt kréien. Dat heescht, wa lo, wann ee lo déi Dossiere esou e bësse kuckt iwwert déi lescht Joren, da gesit een, datt d'Rechnunge fortgefall sinn, déi da bezuelt gi sinn. Natierlech kommen awer am Laf vum Exercice, wéi beim Quittancement, dat heescht Poubelle a Waasser, komme 4, all Joers 4 Rechnunge bäi. Dat heescht, et gëtt meeschtens net esou schnell ofbezuelt, wéi neier bäikommen. An dofir. Dofir stinn dann ëmmer erëm déi selwecht do drop. Jo, dat ass leider déi, also dat sinn déi Prozeduren, déi mir, déi mir kënnen, déi Saachen, déi mir kënne maachen. An jo, also et ass keen drop, deen, jo, gesitt jo, wéi wäit et dann zréckgeet. Iergendwann gëtt ëmmer alles opgeschafft, awer dat dauert eben eng Zäitchen. Ass keen drop, deen net au courant drop ass, Nee. dass en drop ass. Nee, nee. Merci dir, Claude. Ech hunn och nach eng kleng Bemierkung, an zwar kennen ech e Fall vum leschte Joer, wou am Fong all Rechnunge während zwee Joer permanent op der Rechnung stung Paiement automatique, an dat heescht, et ass am Fong net geschitt. Dat heescht, während zwee Joer sinn d'Rechnungen ëmmer komm, Prélèvement automatique, dat heescht, déi Persoun ass och net extra kucke gaangen, ob et tatsächlech esou geschitt ass, a bis et dann eng Kéier an d'Gemeng komm ass an dat gekuckt huet, dass am Fong krut ni e Rappel, obwuel an der Gemeng stung, dass zwee Rappellen, meng ech, rausgeschéckt goufen, fir ze kucken och an Zukunft, wann d'Gemeng géing mierken, dass déi Prélèvements automatiques net géinge geschéien, dass een direkt no der zweeter oder drëtter Kéier do iergendeppes géing rausschécken. Jo, also do ass elo en Eenzelfall, wou ech elo net genau den techneschen Hannergrond kennen, mee et ass u sech esou, datt effektiv den d'Domiciliatioun gëtt exekutéiert, wann en Wa mir elo Refus kréie vun der Bank, wësse mir net aus wat de Grond, wat genau de Grond ass, ob elo keng Suen um Kont waren, ob et en technesche Problem gëtt mat der Domiciliatioun. Da kréien déi Leit dat éischtens vun der Bank matgedeelt an dann geet eben de Rappel eraus. Mir hunn, also mir hunn, wéi gesot, d'lescht Joer 16.200 Facture erausgeschéckt. Do sinn ëmmer erëm Leit derbäi, déi hunn déi Facture net kritt, déi hunn de Rappel net kritt. Dat, jo, dat kënne mir net. Hei ass am Fong näischt vun der Bank komm an awer och näischt vun der Gemeng. Dat heescht, et ass einfach lafe gelooss während zwee Joer. Et war e Montant vun 2.000 iergendeppes. An ech fannen, ok, et ka vläicht net jiddereen dann direkt dee Montant bezuelen, weess een ni wat dann. Ech mengen, ech mengen dat Einfachst ass, wann déi Persoun sech mam Paul giff a Verbindung setzen, direkt dee Moment, an dann, ech mengen, si fannen do och ëmmer eng Méiglechkeet fir ee Plan de paiement auszeschaffen an do fënnt een ëmmer eng Méiglechkeet. Mee wéi gesot, wann da bei der drëtter Rechnung dat kann direkt gemierkt ginn an direkt reagéiert, kann ee verschidde vill Mir hu Saachen mëttlerweil evitéiert ginn. duerch den aner, deen dote Fall war, de System ass hu mer e bëssen adaptéiert bei den Domiciliatiounen, dass mer op dee Wee gaange sinn, dass wann eng Domiciliatioun dräimol net kann akasséiert ginn, mir da vun eiser Säit aus d'Domiciliatioun stoppen, ouni elo Récksproch mam Client ze huelen, mee einfach aus wat engem Grond och ëmmer, déi dann net konnt exekutéiert ze ginn, da soen, da muss de Client nach ee Kont areechen oder wéi och ëmmer, da mat eis kucken, fir eben ze evitéieren, dass iwwer Joren dann esou eppes sech cumuléiert. Mee ech kann Iech just versécheren, dass mer där dote Fäll elo keng, dat war elo en Eenzelfall, wou dat effektiv do war, wou ech elo net kann genau soen, wat elo de Problem war, datt dat net exekutéiert ginn ass, mee där hu mer u sech net ganz vill, wou dat esou virkënnt. Merci. Weider Froen? Jo, Luss. Just eng Kéier ganz kuerz erklären, déi Buschtawen, déi virdru sinn, A, U, I, B, wat Jo, genau ech dat kann, ass. also wann Der wëllt, ech hunn u sech eng Tabell mat den Ofkierzungen. Dat ass aus eisem Facturatiounssystem an do gesäit een och de Montant, dee verrechent ginn ass, wat bezuelt ginn ass. Ech kann deen och vläicht eng Kéier schécken. Also. Ech weess net, ob et wäert huet, déi alleguer duerchzegoen, mee wann s eng konkret ass, kann ech dat natierlech direkt Nee, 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 ech wollt einfach, well esou vill Also dat verschiddener sinn. QI ass dat, wat am meeschte virkënnt. Dat ass u sech als Quittancement, dat heescht Poubelle, Kanal a Waasser. Dat sinn, jo, dat sinn iwwer 3 Milliounen, déi mer do verschécken. An dann hu méi déck Montantë si meeschtens am AU, dat sinn Autorisations de construire. Dat heescht, dat ass am Kader vu Baugeneemegungen, wou Timberen oder och Taxe compensatoire verrechent ginn. Mee ech schécke vläicht einfach deen. IB ass Grondsteuer. TT? Pardon. T? TT? TT ass Terrassentax, Trottoirstax. Ok. Jo, dat wär definitiv eng Kéier interessant, deen Tableau. Do ass och nach méi Detailer, also och déi eenzel. Do geséit een och, wat zu wéi engem. Genau, do geséit een och, wéi vill dat dann ausmécht par rapport zum Ganzen, déi eenzel Taxen, déi verrechent ginn. Ok. Déi kritt een dann nach geschéckt. Merci Paul, och fir d'Erklärungen. Dann, also misste mer dann de Restant vun 2025 och esou aktéieren. Dat sinn dann 318.333,18 Euro. Ass dat richteg? Voilà, dat ass den État des restants. Dee musse mer jo och aktéieren, festhalen. Genau, voilà. Ween huet, ass domadder averstanen? Dat ass dann unanime zu 10. An d'Décharge hu mer dëst Joer effektiv e bësse manner wéi déi lescht Joren, also hunn ech emol de Mémoire am Kapp, mat 2.244,80 Euro, wou mer dann Décharge ginn. Dat heescht, déi mer dann net méi och weider poursuivéieren, well se einfach net méi kënnen, net méi kënnen, jo, dat ass elo ze schwéier, pardon, no 3 Stonnen ass dat méi schwéier, irrécupérable, merci. Gutt, jo, gutt, da géif ech de Montant de décharge dann zum Vott stellen. Wien ass domat averstanen? Dat ass och unanime. Villmools Merci, Paul. Dann hu mer nach d'Titres de recettes vun 2025. Dat ass u sech dann den Total vun alleguerten eise Recetten, déi 2025 dann. Dat ass net total. Mir hate schonn eng, déi éischt Halschent war am Oktober, mengen ech. Okay. Also am Hierscht an enger, okay. an enger Seance hei. Dat hei ass elo de Rescht u sech vun, okay. fir de Solde vun 2025. Okay, tiptop. Voilà. Bon, Dir hutt dat gesinn, mir hunn hei Recetten an Héicht vun 20.782.315,09, wou eng ganz Rei méi héich Montanten dra sinn. Mee Dir hutt dat alles gesinn. Ginn et Froen spezifesch zu den Titres de recettes oder zu där enger oder déi aner Recette, déi mer erakritt hunn? Dann kéint ech dës och zum Vott bréngen. Ween ass domadder averstanen? Dat ass och unanime zu 10. Dann soen ech Iech Merci. Merci Paul. Merci Paul. Merci. Dann kënne mer bei Information. Sinn nach genuch Froen do? Geet. Zwou, ja, zwou Informatiounen. Mir hunn, mir hu mat eisem Bureau d'études Schroeder Associés, well mer elo wierklech eng ganz Rei grouss Projeten ugaange sinn, an ech fannen, Dir sollt dat och wëssen, en Ofkommes fonnt, dass mer op all gréisser Projete 5 Prozent an domadder alleguerten d'Frais générauxen guttgeschriwwe kréien, soudass mer am Fong bei alleguerten de Projeten do elo eng Reduktioun op de Kontrakter hunn. Dat gëtt elo dann an de Kontrakter an an den Ofrechnungen ëmmer och derbäigeschriwwen. Voilà, dat ass eppes, wat si eis och schrëftlech elo matgedeelt hunn, wat dann och ab elo applizéiert gëtt. An da wollt ech och Iech och nach eng Kéier informéieren, dass leider eisen eise Chargé vun dem vun dem Office social seng Demissioun eraginn huet. Dat ass eppes, wat mir jo bedauern an och dem Fränk Zeimetz dat esou gesot hunn, well mir scho fonnt hunn, dass hien eng gutt Aarbecht gemaach huet an dass et schued ass, dass hie sech do leider vun dem Office social getrennt huet, mä dass ech weess och an Ofsprooch mat de Memberen aus dem Verwaltungsrot, dass do elo am Moment gekuckt gëtt, fir de Fränk dann och esou gutt wéi et geet ze ersetzen. Voilà. Soss Informatiounen? Gutt, da kéinte mer bei d'Froe kommen. An do waren déi éischt Froe vun deene Gréngen erakomm. Jo, déi éischt Fro hues de schonn geäntwert. Dat war am Kader vun der Mobilitéit, Upassung, voilà. Mee do war d'Fro wéinst der Sécherheet natierlech vun Auto, Vëlo a Foussgänger. Ech mengen, eng Situatioun, déi mer an deene leschte Méint alleguerten hei um Dësch all Kéiers e bësse bedauert hunn an och heiansdo mat Bauchwéi a frou sinn, dass do näischt weider geschitt ass. Voilà, an deem Sënn war dann eeben wéi zäitno, an du hues schonn dodrobber geäntwert, mee du méchs mer en Zeechen, dass du nach eppes dozou ze soen hues. Dat heescht natierlech, all Informatioun ass do wëllkomm. Genau, well am Kader vun deem Projet ass elo net nëmme geplangt, dass déi Ampelanlag virum Congé collectif soll en Fonctioun goen, et ass och geplangt, dass den Deel Chantier an der Waasserbëlleger Strooss soll elo nach virum Congé collectif zum Ofschloss kommen. An da muss an enger nächster Etapp den Uschloss um Morgenstern selwer gemaach ginn. An dat ass eppes, wat mer d'lescht Woch am Schäfferot diskutéiert hunn a wat ech och hei scho wëll soen, well dat alles wäert dann elo an der grousser Vakanz och stattfannen. Also Uschloss um Morgenstern heescht, dass mer gréisser Aarbechten un der Kräizung selwer hunn, dat heescht mëtten an der Strooss. An do hate mer u sech d'Méiglechkeet, fir dat a puer Etappen ze maachen, mat enger Spuer, déi vläicht opbleift an da rëm zougeet an da rëm opgeet an da rëm zougeet. Mir hunn eis elo am Schäfferot zesumme mat eise Beamten dofir entscheet, fir et esou kuerz a schmerzlos wéi méiglech ze maachen. Mee dowéinst musse mir awer déi ganz Kräizung spären, de Morgenstern ganz spezifesch, de Morgenstern. Spären, an dat géife mer maachen nom Congé collectif vum 24. August bis de 5. September. Dat ass och mat dem, mat der Constructiounsfirma ofgeschwat, datt si do alles wat se hunn dann dohinner schécken, fir datt mer dat esou séier wéi méiglech kënne realiséiert kréien. Et wäert dann eng Vollspärung gi vun der Rue des Remparts aus Richtung Morgenstern. bis hannert d'Jonction Morgenstern, wat bedeit, dass dann dee Moment de Verkéier wäert, well et keng aner Méiglechkeet gëtt, nees mussen iwwert d'Ampelanlagen op der Knepperkräizung iwwert de Maart geleet ginn. während där doten Zäit an dass dann effektiv deen Eck vum Morgenstern dann net accessibel ass. Grad wéi mer och mussen dee Moment, wou um Morgenstern geschafft gëtt, och de Wee erop iwwer d'Rue de la Montagne mussen dann ëmänneren, well et kënnt een dann net méi hannen eraus aus der Howelécker, aus der Rue Howeléck op de Morgenstern, well wierklech dee ganze Morgenstern muss gespaart sinn. Voilà. Dat ass eppes, wat mer elo och an der Kommunikatioun wäerte preparéieren, well dat natierlech och muss no bausse gedroe ginn. Mee dat ass awer, wéi gesot, elo schonn och ofgeschwat mat der Baufirma, wéi mer dat elo am beschten an esou schounend wéi méiglech et eeben ass. Dass dat wäert och keng einfach Situatioun ginn, mee dat ass awer an eisen Aen elo besser, wéi wa mer elo während fënnef, sechs Méint ëmmer erëm op, zou, op, zou maachen. Dat hei sinn da lo zwou Wochen, déi an deem Sënn wéi dinn, wou dann de Verkéier iwwert de Maart an bidirektionell wäert féieren. De sechste September ass Charly Gaul hei zu Iechternach. De Charly Gaul wäert dann nees vu Steenem ervir direkt riets ofbéien an an Iechternach erafueren. Dat ass och mat hinnen ofgekläert a mir sinn informéiert gi vu Ponts et Chaussées, datt si och an der Vakanz den Tapis wëllen nei maachen, wéi se et elo schonn op anere Plazen och gemaach hunn, an der Rue des Remparts. Dat heescht, et wäert dann nach eng Kéier zu enger Spärung komme vun där selwechter Rue des Remparts an dat ass aktuell geplangt de siwenten an den aachte September. Dat heescht, et gesäit aktuell dono aus, datt tëschent dem 24 aachten an dem fënneften des néngten, Eng éischt Vollspärung wäert do sinn. Dann ass sonndes, wann de Charly Gaul ass, ass keng Vollspärung geplangt, well mer do awer och musse kucken, dass d'Leit awer och duerch Iechternach kommen. An dono sinn nach eng Kéier zwee Deeg Spärung geplangt, well dann den Tapis frësch gemaach gëtt, am Fong vum, soe mer mol, vum Cactus aus bis ënnen op de Morgenstern gëtt de Tapis nei gemaach. Voilà, d'Aarbechten um Bypass Morgenstern, déi solle bis Enn 26 am Prinzip fäerdeg ginn. An der Route de Wasserbillig, do bleiwen nach eng Rei Haususchlëss mat de Réseauen an den Aménagementer vun dem Trottoir ze maachen. An et bleiwen nach Aménagementer an Aarbechten op der N 10 op der Héicht vun der Sauergaass, al Grenzbréck, ze maachen am Kader vun deem Projet. Mee dat misst u sech dann awer dëst Joer kënnen ofgeschloss ginn. A vläicht nach, dat ass net en lien mat deem heite Projet, mee Dir wësst, dass d'Bréck och huet missten eng Spuer zougemaach ginn. An och do soll déi zweet Spuer vun der Bréck och nees fir de Congé collectif opgoen, dass déi Aarbechten och am Prinzip missten ofgeschloss sinn. Do war awer elo iwwerall e bëssen de Problem mat der Hëtzt vun de, fir déi lescht Aarbechte kënnen ze maachen. Voilà, dat fir Iech och elo hei an deem dote Kader schonn déi doten Informatiounen ze ginn. Mir wäerten dat esou gutt wéi méiglech kommunizéieren, mee dat ass awer eppes, wat wäert kommen a wat och onëmgänglech ass, wa mer deen Uschloss elo finaliséiere wëlle vun deem ganze Morgenstern-Projet ronderëm d'Waasserbëlleger Strooss an dann den Accès op d'N10. Merci fir déi Prezisiounen. Déi zweet Fro ass eigentlech un eis erugetruede ginn, wou mer informéiert gi sinn, dass de Schäfferot e Projet virgestallt kritt hat fir e permanente Cyclocross oder Cross Country, dat heescht eigentlech eng Erweiderung vun eiser Vëlos-Crosspist do um Séi, dat heescht déi aner Säit um Séi, wou mer scho virdrun och vum Ënnerhalt geschwat haten. Dat hate mer jo och elo eng Kéier deslescht am Gemengerot. Voilà, mir krute just d'Fro gestallt, ob mer informéiert gi wären, wat net de Fall war. A mir froen einfach elo op dëser Plaz, voilà, ob Der deem Projet, voilà, nogitt, ob dat eppes ass, wat fir Iech elo net a Fro kënnt, ob Der eis dodriwwer kéint e puer Informatioune ginn a firwat, ouni awer elo hei an de Raum ze stellen, dass dat fir eis, dass mir soen, dat wär eng gutt Idee, well dat ass och e bëssen am Sënn mat der nächster Fro. Wann s de wëlls, kann ech vläicht do direkt e bëssen uknäppen, well dat ass fir mech e Ganzt, well de Ricardo ass elo net heibannen, huet virdru gesot, mir hunn deen attraktiivste Offer Séi am Land. Iergendwann eng Kéier stellt sech fir mech awer d'Fro, ob mer net de Séi iwwerbelaaschten, also fir dass et attraktiv bleift, fir dass et agreabel bleift, däerf een awer och net dono vum Succès, d'Victime vum Succès sinn. Voilà, dat heescht an deem Sënn, déi zweet Fro geet natierlech vläicht, wéi wäit packe mer et vum Offall, hu mer eng Kéier e Bilan gemaach, mä fir dann op déi zweet elo zréckzekommen, dat war e bëssen den Ausschlaggebende fir eng Kéier iwwert de Séi och vläicht e bësse méi breet ze schwätzen. Ok, ech schwätze just ganz kuerz iwwert de Bikepark, well mer do d'lescht Woch nach e Rendez-vous och haten. Also net de Schäfferot, mee et war d'lescht Woch e Rendez-vous mat där Persoun, déi de Bikepark viru 15 Joer konzipéiert huet. Déi war sur place, well mir hu jo am Budget och virgesinn, dass mer de Bikepark wëllen an d'Rei setzen. An, bon, do ass effektiv e Projet un eis erugedroe ginn, fir eppes nach méi Grousses ze maachen. An Mir hunn à ce stade wëlles, de Bikepark an d'Rei ze setzen, wat och eng Demande ass vun Vëlosclub, deen hei zu Iechternach hire Siège huet, fir dass mer deen nees un d'Lafe kréien. Mee doriwwer eraus hu mer effektiv e Projet erageschéckt kritt, mee si mer am Moment awer an der Optik, fir de Bikepark an d'Rei ze setzen an net méi do ze maachen. Ech mengen, mir hunn ons jo e Konzept gi fir den Iechternacher Séi, wou mer am Fong gesot hunn, déi riets Säit, soen déi vum Jugendhaus, déi wëlle mer méi naturbeloosse gestalten an déi lénks Säit, do kucke mer, fir se dann och touristesch ze exploitéieren. An do wëlle mer, un deem Konzept wëlle mer och dru festhalen an do dofir och keng grouss Cyclocross-Pist do ëmsetzen. Et ass natierlech kloer, datt de Séi an deene leschte Jore méi attraktiv ginn ass, wou mer och alleguer frou sinn, well ech mengen, déi, déi den Iechternacher, déi op den Iechternacher Séi kommen, déi ginn och villäicht dono eng, eng Glace an den Zentrum iessen oder villäicht eppes an Iechternach akafen. Ech hunn, mir hu konkret Zuelen, mir hunn ee People Counter do stoen, wou mer, deen hu mer am Fong an der Entrée, beim Lakeside stoen, bei der Barrière, mee deen zielt just déi Leit, déi vum Parking op den, op den, op de Séi ginn. Jo, do muss een sech eng Kéier d'Fro stellen, ob een deen net, ech soen, op eng aner Plaz setzt. Ech hätt en am léifste bei der Adventure Island do virdrun, well do hues de wierklech den, de Passage dee Moment. Mir hunn, mir haten d'lescht Joer ronn 536.000 Leit, déi do derduerch gaang sinn. Deen 536.000. Deen zielt awer elo net déi Leit, déi ronderëm ginn, deen zielt just déi Leit, déi vum, vum Parking kommen. A wat interessant wär, dat wär fir ze wëssen, wéi vill Leit trëppele ronderëm. Den Avantage, dee mer duerch dee People Counter awer hunn, mir wësse ganz genau, dee Weekend sinn esou vill Leit um Iechternacher Séi. Et ass kloer, mir hunn, dat si 5 Deeg am Jor, wou de Séi extrem belaascht ass, wou Chaos och mam Verkéier e bëssi ass. Dat ass zum Beispill den éischte Mee. Ech mengen, do kënnt Dir Iech all drun erënneren, do stinn d'Autoen deelweis rop bis op den. Dofir, an dat war och dofir, firwat mer reagéiert hunn, dat mer dee Sens unique do gemaach hunn. Et ass och esou, mir hunn regelméisseg Kontakt mat der Police. D'Police war och elo leschte Weekend do, fir Kontrollen ze maachen, fir ze kucken, wee sech alles dann dorunner, dorunner hält. Och fir kuerz op d'Badegewässer ze schwätze kommen, dat ass eppes, wat, et funktionéiert gutt am Moment. Do ass eng terribel Mixtitéit vu Leit do. Do ass natierlech och deelweis Deeg, wou ganz vill Leit do sinn, wou ee sech awer muss Gedanke maachen, wéi reagéiert een dorobber. Ech muss ee kucken, villäicht zousätzlech Toiletten, zousätzlech Pissoiren souzesoen dee Moment, well awer deelweis eng grouss Schlaang do ass. A firwat net, wann ee genau déi Weekender weess, wou vill Leit do sinn, firwat hëlt ee sech dann net do villäicht eng Firma, déi do e bëssi awer e bëssi méi oppasst. Dat ass eppes, dat musse mir awer nach eng Kéier am Schäfferot diskutéieren. Ech hat elo mam Proprietär, also net mam Proprietär, mam Locataire vum, vun deem, vun der Snackbar rieds an deen huet awer do gesot, dat et deelweis de Moment vill Leit do sinn an dat een do awer kënnt sech eng Kéier zesummesetzen, fir ze kucken, fir iwwer déi eng oder déi aner Léisung ze diskutéieren. Wat d'Poubellen ugeet, ech menge mir hu ganz vill Poubellen elo opgestallt, och grouss Poubellen. Den Dreck hält sech plus minus a Grenzen. Wat mer och gemaach hunn, dat war, mir hunn Poubellë fir d'Äschen opgestallt, well d'Leit awer grillen de Moment a mir haten heiansdo huet schonn déi eng oder déi aner Poubelle do Feier gefaang an dowéinst hu mer elo nach zousätzlech Poubellen opgestallt, fir fir wou d'Leit kënnen hir Äschen an hir Wegwerfgriller de Moment drastellen. Jo, dass. Et ass kloer, dat dat de Séi ganz vill genotzt gëtt, mee et ass och, ech mengen, ech menge kloer, dat mer elo net nach weider kënnen vill iwwerreizen. Ech mengen, et ass alles gebueden, wat een, wat ee sech kann op esou engem Site virstellen. Ausser Dir hutt nach eng aner Idee, mee. Mir hunn eng Idee hei. Ja, ech weess net, Waasserski. Waasserski wär, wär gutt, fir, fir méi Sauerstoff ranzekréien. Dat ass och eng Idee, déi, jo, jo. Nee, et ass e bëssi esou eng, esou eng Gratwanderung. Ech mengen, de Séi huet sech an deene leschte Joren positiv entwéckelt, mee et däerf een en och net iwwerlueden, ne? Also do si mer d'accord. Dat war e bëssen esou, okay, mir kommen awer elo op eppes un, ne? Dat heescht, wann dat just 5 Deeg am Joer sinn, wéi s de elo sees, okay. Mee mir gesinn awer elo déi zwou lescht dräi Wochen, elo sinn et schonn dräi Wochen, wou et wierklech waarm ass, voilà, war et do elo Ausschreidung, well war scho bal ze waarm, ne? Ech mengen, dass déi Meter, déi, ech mengen, se sinn awer d'Waasser siche gaangen. Voilà, et war eng Kéier fir ze kucken, ob ee kann eng Kéier e Bilan maachen, wéi si déi am gaangen ze maachen. Kuckt Iech och eng Kéier, mir kënne kucken, dat mer och villäicht do eng Kéier déi Zuel erausdrécken an Iech presentéieren, mee Dir fannt se op Highstreet. Dat ass ganz interessant, do gesäis de ganz genau, Éischte Mee 7.500 Leit an soen de Weekend drop sinn der just nach 3.500. Mee du kriss awer kloer determinéiert. Mee dat ass immens interessant fir ze kucken, mee du weess awer net richteg, voilà, wat ass dann de Maximum dee capabel ass geholl, also wéini komme mer un eng Limite, ne? Also iwwer déi lescht, iwwer déi lescht 5 Joer hate mer ëmmer all Joers ëm déi 500.000 Leit. Dat war ëmmer esou. Déi do gezielt goufen. Ass dat dann eropgaangen, säitdeem mer d'Badegewässer hunn? Nee, dat ass. Net onbedéngt, ok. Mee dofir misst ee villäicht de People Counter. Op eng aner Plaz setzen, dann häss de méi, méi konkret Zuele wéi elo déi do, well mir haten, ech kann dat soen. 2025 hate mer 538.000 Leit gezielt a 24 532.000, also dat ass keng Differenz. Ok, merci. Déi véiert Fro ass aktualitéitsméisseg. Natierlech gesi mer, dass iwwerall an de Gemenge vill Diskussioune sinn, dass elo, wou et eis alleguerte waarm ass, natierlech jiddweree sech d'Froe stellt, wéi mer mam Waasser ëmginn. An dofir just vläicht eng Kéier kuerz op d'Situatioun vun Iechternach op dëser Plaz anzegoen. Mengen, et ass ëmmer erëm interessant, awer ze wëssen, wéi Iechternach do steet. Da hate mer ganz konkret, wollte mer natierlech wëssen, ob Dir elo vun Ärer Säit konkret Moossnamen haten, déi ëmgesat gi si fir d'Awunner ze schützen. Mir wëssen, dass mer an der Schoul hat Der d'Decisioun geholl, wat natierlech begréisst ginn ass, virun der Hëtzt schoulfräi ze ginn. Oder Dir waart, mengen ech, eng Kéier an den Trifolion. An do kënne mer och, mengen ech, eng Kéier do der Equipe Merci soen, dass se agespronge sinn, dass d'Kanner hunn dierfen bei si an d'Frëscht kommen. Awer hei elo nach méi spezifesch op d'Waasser, Wéi ass d'Situatioun bei der Waasserversuergung, wëssend, dass mer jo u Quellen, dass mer eis Quellen hunn, dass mer hei dann dee Moment vu Grondwaasser schwätzen? Aner Gemengen hunn an deene Fäll Opriff gemaach, fir spuersam mam Drénkwaasser ëmzegoen. An ass de Schäfferot do der Meenung, dass esou Moossnamen dann och elo hei zu Iechternach néideg sinn? A falls jo, voilà, wat Der elo do virgesinn hutt, wéi Der domadder ëmgitt? Also mir hunn eis als Gemeng och schonn deen Opruff gemaach, fir spuersam mat dem Drénkwaasser ëmzegoen. Dat war de 26. Juni, wou schonn esou e Post iwwer eis Social Media gemaach goufen an dass haut, an dat war schonn ageplangt, well déi Saachen do sinn ëmmer méi laang ageplangt, effektiv och nach e weider, eng weider Kommunikatioun erausgaangen ass. Mir hunn och elo nogefrot, wéi et mat der Situatioun vun eise Quellen ass, well mir héiere jo awer elo scho vun engen oder anere Gemengen, dass do d'Quelle wierklech op hir Limitte kommen. Mir halen do d'Peegele vun alleguerten de Basenge permanent am Aen, fir do net an de Stress och ze kommen. Fir de Moment liwweren ons Quellen, dat ass Felsbuch, de Wäissebierg an de Schankbuer, nach genuch Waasser, esou dass d'Basengen alleguerte gefëllt sinn. Wann et awer zu enger gréisser Fuite géif kommen oder e Brand eventuell, wéi elo zu Consdorf an d'Situatioun mat hire Quelle komm ass, da muss een natierlech dee Moment entspriechend reagéieren an do kéint d'Situatioun sech och an deem Moment méi drastesch änneren. Dat heescht, am Moment ass eis Situatioun mat dem Drénkwaasser eigentlech ok, mee fir d'Zukunft hu mer jo do awer gesot, dass mer eis nach méi resilient do wëllen opstellen an einfach och sécher wëlle sinn, dass mer net eeben an enger Situatioun, wou eng gréisser Fuite ass oder e gréisse Problem ass, da bemol ouni Waasser do sinn. Dofir si mer dee Projet jo ugaange mat dem Waassersyndikat Sidéré. Dat ass nach eppes, wat ech an der Informatioun och wollt soen. Elo denken ech drun. Et ass nämlech esou, dass do en éischte Projet agereecht gouf mat dem Lead vun der Gemeng Rouspert-Mompech an dass mer awer do, éier dass mer wierklech kënnen ufänken, op eng Äntwert vun dem Waasserfong gewaart hunn. Well doduerjer, dass mer e regionale Projet maachen, kënne mer nämlech 50 Prozent Subsid kréie mat engem Maximum. An déi Promess vun deem Subsid, déi ass elo virun e puer Deeg erakomm. Dat heescht, do si mer elo och op engem Punkt, wou mer och, mengen ech, hei eng Kéier och am Gemengerot dee ganze Projet kënne presentéieren, well mir kënnen en nämlech elo ulafe loosse mat där Promess, dass mer och dee Subsid vu bis zu 50 Prozent och kënne kréien. An do geet et eebe ganz konkret drëms, fir eeben net nëmmen reng Tributaire vun den eegene Quellen ze sinn, mee fir sech einfach och méi resilient, wat d'Waasserversuergung ugeet, fir d'Zukunft opzestellen. Bon, mir hunn. Fir op och d'Hëtzt ze reagéieren, hu mer jo hei op der Maartplaz och e Waasserspender opgeriicht. Et ass elo esou, dass och nach op dem Séi, do war ëmmer en esou e klenge Klon fir d'Kanner, wou se konnte Waasser zapen. Deen ass awer iergendwann ausser Betrib geholl gi, well deen och zum Deel verkallekt war. An do ass och en neie Waasserspender, deen. entweder elo schonn installéiert ginn ass oder kuerzfristeg installéiert gëtt. Do kucke mer eventuell, ob et nach aner Plaze ginn, wou esou Waasserspender kéinten hikommen. Mee dat sinn effektiv konkret Mesuren, och am Kader vun der grousser Hëtzt, fir dass eben och déi Leit, déi hei zu Iechternach, soe mer, circuléieren, och en Accès hunn op Drénkwaasser a sech dann esou och hydratéiere kënnen. Voilà. A wa mer elo net nëmme vu Waasser schwätzen, dat heescht, et sinn nach verschidde, also Waasser denken ech natierlech och drun, wéi netzt d'Gemeng, dass zum Beispill relativ vill, op jidde Fall sinn ech oft gefrot ginn, firwat ginn d'Fussballsterrainen esou de ganzen Dag genat. Bon, dodrobber hunn ech just geäntwert, voilà, mir ha. Also, de Fussballsterrain. Déi Info kanns du mir dann elo hei ginn. Ech sinn och net drop agaangen, dofir hunn ech et och net an d'Froe gestallt. Et geet mer net ëm de Fussballsterrain, mee et ass natierlech ëmmer, wéi bei allem, gell, wann s de d'Leit sees, en Opruff an da soen se, Hm, firwat soll ech eppes maachen, well si maachen et net. Dat ass ëmmer esou an deene Mesuren, ne. Dofir vläicht eng Kéier do, fir d'Informatioun weiderzeginn. Awer wa mer vum Fussballsterrain fort, och eis schéi Blummen, dat heescht, mir hu jo eis Backen, mir hu jo awer eis Begréngung vum Netzen, voilà, wat do vum, vun der Gemeng aus gemaach gëtt. An dann, wéi gesot, awer net nëmme vum Waasser, mee och, ob mer kill Räim hunn, wou ee kéint emol eng Kéier, wéi mer elo, ech hu virdrun den Trifolion ugeschwat gehat, vun Kanner, dass se mer se geholl hunn, voilà, wa mir hu Leit, déi, déi awer e bëssen a prekäre Situatiounen och liewen, déi net frësch Räim kënnen op, voilà, do si ganz vill Mesuren, déi kënne geholl ginn, déi net all musse geholl ginn, a voilà, ob do vun Ärer Säit Iwwerleeunge sinn, déi Der eis kënnt matdeelen. Also bei den öffentleche Gebailechkeeten, notamment wat d'Schoul ugeet, do hu mer effektiv gemierkt, dass mer elo an där Hëtzewell vu virun 3 Wochen do awer och op eis Limitte gestouss sinn. Dat hu mer virun allem an der Schoul gemierkt. wou mer dann awer, och wa mer dat net onbedéngt als éischt Iwwerleeung haten, op dee Wee gaange sinn, dass mer mëttes Schoul fräi ginn hunn, well et einfach ze waarm war a verschiddene Raimlechkeeten. Ech wëll soen, net an hinnen alleguerten, mee notamment an der Vitry-Schoul war et ganz, ganz schlëmm. Et war och schlëmm an de Containerschoul an et war leider och schlëmm op dem leschte Stack vun der neier Schoul, wat dann awer schued ass, wann esou en neit Gebai dann awer och net och dat packt, well déi si jo awer méi rezent konzipéiert ginn, mee d'Realitéit ass awer, dass et och an der neier Schoul leider uewen wierklech ze waarm war. Dofir effektiv e grousse Merci un d'Spontanéitéit vum Trifolion, fir do méindes nach en Alternativprogramm och kënnen opzebréngen. Mir musse generell do no driwwer nodenken, wéi mer eis administrativ Gebaier och heibannen, also eis Beamten heibannen um drëtte Stack, déi schaffen och net a gudde Konditiounen, wann et esou waarm ass. wéi mer eis do kënnen besser opstellen, fir souwuel dann eis Beamte wéi och d'Utilisateuren au sens large vun eise Gebailechkeeten och kënnen ze schützen. D'Maison régionale ass och e Beispill, do war et och immens waarm, wou den Office social ass, wou och ORT ass an esou weider an esou fort. Dann vläicht nach eng Kéier fir op d'Netzen zrëckzekommen. Um Fussballsterrain ass aktuell d'Situatioun déi, dass mir jo, um Grasterrain Luuchten installéiert hunn, fir dass mer zwee Terrainen hunn, wou ka mat Beliichtung gespillt ginn. Mir hunn och heibannen am leschte Gemengerot de Renouvellement vun dem syntheteschen Terrain gestëmmt a mir sinn do um Niveau vun den Délaiën elo esou opgestallt, dass am Moment schonn d'Viraarbechten ugefaangen hunn, fir dee syntheteschen Terrain nom Congé collectif kënnen unzegoen. Wa mer awer dann am Hierscht, am Oktober, am September, Oktober dee syntheteschen Terrain ersetzen, da musse mer haut et fäerdeg bréngen, de Grasterrain oprecht ze erhalen, fir dass fir d'Rentrée vun dem Fussballclub, wat awer de gréisste Club an Iechternach ass, am August zumindest een Terrain bespillbar ass. An dowéinster hu mir och als Schäfferot festgehalen, dass de Fussballsterrain weider genat gëtt. Dat dozou sti mer och. Awer dat Netzen, dat erfollegt eben an der Nuecht, well et och an der Nuecht deen eenzege Moment ass, wou et raisonnabel ass ze netzen, well soss hues de och awer Evaporatioun. Also ech si keen Techniker, mee voilà. An dat heescht, mir wäerten, wa mer de Grasterrain elo net netzen, da wäert deen och net kënne bespillbar si fir de, fir d'Rentrée am, déi ass Enn August. An dann hu mer am Fong keen Terrain. An dat ass eben dat, wat mer awer elo an dëser Situatioun hei vermeide wëllen. An duerfir hu mer eben decidéiert, dass mer de Grasterrain weider géifen, weider géifen netzen, wat dann an der Nuecht geschitt effektiv, jo. An eis Blummen, déi gi genat och zum Deel aus Quellen oder Pëtzen, dat net Drénkwaasser ass. Ech wëll net soen, dass do dat exklusiv, dass do iwwerhaapt keen Drénkwaasser genotzt gëtt, mee zum Beispill ass nach eng Quell am Park, wat déi absolut keen Drénkwaasser ass, déi genotzt gëtt. An dann ass och nach en Uschloss uewen, esou e Pëtz uewen an der Lëtzebuerger Strooss, wou reegelméisseg och opgetankt gëtt a wou jo dann och am Summer mat de Päerd ronderëm gefuer gëtt, fir do och dat Ganzt esou nohalteg wéi méiglech ze maachen. Do probéiere mer dat, wat mer kënnen, net als Drénkwaasser ze verschwenden. A voilà. Bon, am Fussball ass et jo och dann fir d'Zukunft esou, an da sinn esou Hëtztsituatiounen awer och nees, soen ech emol, an der Diskussioun. Et ass jo och geplangt, dass de Grasterrain à terme och duerch e syntheteschen Terrain ersat gëtt, deen dann awer, dat hate mer mengen ech och beschwat hei, in fine och manner Waasser brauch wéi en aktuelle Grasterrain. Mee wa mer A soen an dësem Fall, da muss mer och B soen. A wa mer dee syntheteschen Terrain, deen muss ersat ginn, wa mer dee elo wëllen ersetzen, da muss mer och dofir suergen, dass mer awer en Terrain hunn, well herno géif et och méi deier gi fir de Grasterrain erëm an d'Rei ze setzen. Wann d'Gras ganz verbrannt ass. Dofir hu mer, hu mer ganz bewosst gesot, dass mer dee probéieren, dee Grasterrain elo bis, bis an d'Spillrentrée vum Fussball ze erhalen, sauf cas de force majeure. Ech soen emol, wann e Brand ass, wou eis Quellen total opgebraucht ginn, da musse mer eis eppes aneschters iwwerleeën. Mee à ce stade, wou mer effektiv och de Feedback hunn, dass eis Bassine gefëllt sinn, ass fir eis am Moment nach ëmmer och kloer d'Décisioun vum Schäfferot, dass mer de Grasterrain effektiv géife weider, weider, weider netzen. Merci fir dës Prezisioun. Dann eng Fro, Finanze vun der Gemeng. Do geet et eis drëm, dat muss vläicht elo net alles haut beäntwert, mee dass ee vläicht eng Kéier virgesäit, ech menge mir hunn dëst Joer, haut ass de leschte Gemengerot virun awer der Vakanz, dass een eng Kéier kuckt, wéi mer wëllen oder wéi Dir wëllt virschloen, eis och mat op de Wee ze huelen, all déi Projeten, déi awer elo gestëmmt gi sinn, déi mer jo och deelweis ënnerstëtzen, wéi d'Gemeng wëll dat Ganzt finanzéieren, all déi ugekënnegt Projeten. Voilà. Wéi soll dat séchergestallt ginn a wéini ass virgesinn, nei Prêten opzehuelen, wann een dat eng Kéier am Virfeld vläicht vum Budget, dass een net alles esou am Budget entdeckt, einfach wéi do Är Visioun ass e bëssen, voilà, wéi de Scholdestand vun der Gemeng an d'Verschëldung pro Awunner sech an Ären Aen wäerten entwéckelen, wat jo och ëmmer e bëssen esou am Pluriannuel ugesat gëtt, mee hei sinn awer elo vill konkret Projeten. Voilà, dat hutt Der jo dann am Viséier, ob mer dat eng Kéier kéinten dann och matgedeelt kréien. Jo, also Är Fro kënnt effektiv e bësse fréi, well am Moment sinn déi grouss Projeten nach net an der Exekutioun oder op alle Fall nach net op engem Punkt, wou mer och elo missten op en décken Emprunt zeréckgräifen. De PPF ass eng Basis. Mir haten och gesot d'lescht Kéier, dass de PPF nach eng Mise à jour muss kréien, wou een dann och am PPF, och schonn an deem, deen Der kritt hutt, och schonn eng Vue op déi theoretesch Emprunte gesäit. Dat ass natierlech eng Theorie, wou net ganz kloer ass, wivill do wéini muss gezu ginn oder ob net nach méi muss gezu ginn. Den Emprunt, dee mer am Budget vun 2026 stoen hate vu 4,9 Milliounen, dee brauch Stand haut a priori net gezunn ze ginn. Dat heescht, do gesäit et am Moment dono aus, wa mer dëst Joer ouni Emprunt auskommen. Mat de grousse Projeten, déi fir d'nächst Joer ustinn, ass et awer trotzdeem, gëtt et ëmmer méi wahrscheinlech, datt mer dann d'nächst Joer effektiv a Richtung vun engem Prêt musse goen. A mir hu wéinst der Situation financière vun der Gemeng do och schonn ugeklappt beim Ministère de l'Intérieur, fir einfach do och transparent virzegoen. Si hunn natierlech elo eise PPF kritt, mee mir wäerten och do mat hinnen nach en Echange hunn, an deen hate mer elo nach net. An ech, voilà, ech géif awer soen, dass dat awer alles a Richtung Enn vum Joer geet, wou mer do och méi Visibilitéit drop hunn, wéi mer bei deene grousse Projete virukommen, an dass mer dann och scho vläicht deen een oder aneren Echange haten, wou mer Iech dann an enger Aarbechtssitzung, ob dat elo virun dem Budget ass, ech wëll mech elo net drop festleeën, mee wa mer prett sinn, also am Moment si mer och net prett fir, also mir kënnen Iech do net direkt Äntwerte elo ginn, ausser déi Äntwerten, déi mer Iech mat dem PPF. A mat der Mise à jour vum PPF kënnen kënne liwweren. Mee mir sinn awer do, soen ech emol, an de Preparatiounen och fir fir déi nächst Joren do déi grouss Projeten unzegoen, wou ganz kloer ass, datt mer do Prêtë wäerte brauchen, fir déi och ze realiséieren. Gutt, an dann déi lescht, dat ass eng Fro, déi mer all Joers eigentlech erëm stellen. Et war elo vum, also par rapport zum Engagement vun der Gemeng während der Pride Week, do hate mer schonn d'lescht Kéier gefrot, an dësem Kader e kloert Zeeche vun Diversitéit an Inklusioun ze setzen, zum Beispill mat engem Fändel, Evenementer oder anere symboleschen Aktiounen. D'Stad Iechternach huet sech och dëst Joer dorunner net bedeelegt, obwuel mir dëst schonn e puer Mol ugeschwat haten an och eng Motioun dozou schonn eragereecht hunn. A voilà, vun dohier wollte mer froen, Ass dat vun Iech diskutéiert ginn? Ass dat eng bewosst politesch Decisioun, woufir et Grënn ginn? A falls net, firwat? dass och dës Kéier näischt ënnerholl ginn ass a gesäit de Schäfferot dann do eng Noutwennegkeet, datt d'Gemeng sech an dësem Beräich awer dann och engagéiert? Mir hunn e Fändel gesicht a kee fonnt fir opzehänken. Dat ass leider, leider schued. Mir wollten en ophänken, hate keen. Hunn nach bei puer anere Plazen nogefrot, ob se een hätten. Déi hate leider och keen. Dat heescht, de Fändel ass lo bestallt an d'nächst Joer wäert en hänken. Ech fannt och schued, datt mer dat lo dës Jar, ech soen nees, verpasst hunn, fir fir do awer och dann en Zeechen ze setzen, wat e wichtegt Zeechen ass. Ech menge mir hei am Schäfferot, mir sinn alleguer do derfir. Mir sichen och villäicht eng eng Plaz, wou, et si Gemengen, déi hunn och, ech soen, e Wee gemoolt mat de Pride-Faarwen dee Moment, wat ech, wat ech staarkt Zeeche fonnt hunn. A firwat net dat hei och zu Iechternach maachen? Ech giff et, ech giff et flott fannen, wann d'Iechternacher Gemeng do giff en Zeeche setzen. A wann Der do villäicht Iddien hutt, wou een, wou ee kënnt een Deel oder esou e Wee molen an den. Jo, oder esou. Jo, oder ech weess net, um Séi bei der Jugendherberg zum Beispill, oder wann Der aneren Iddien hutt, wou een, wou ee kënnt esou eppes maachen, ganz gären. Ech mengen, et giff der Iechternacher Gemeng gutt doen, fir do en Zeechen ze setzen. Et sinn och Länner, déi Bänken hunn. Jo. Zum Beispill, jo. Mir denken déi nächste Kéier drun. Gutt, dann nach d'Fro vun der csv. Jo, eis éischt Fro wär par rapport zum Recyclingzenter. Eis ass zu Ouere komm, datt et éischt Pläng betreffend den neie Recyclingzenter am Alfer Weier ginn. Do wollte mer froen, ob dat stëmmt a wa jo, ob mer do kéinte méi Infoen kréien, eventuell fir den nächste Gemengerot oder och an enger Aarbechtssitzung zum Beispill. Jo, also et gëtt e Faisabilitéitsprojet. Et ass ee Plang, dat heescht, et ass näischt, wat, wat exzeptionell ass. Mee mir haten Iech jo gesot, dass mer e Ressourcenzenter wéilte gären op där Plaz implantéieren, wou aktuell och schonn de mobile Recycling gemaach gëtt. Do ass vun där Firma, déi Der hei gesitt, ass effektiv e Plang opgestallt ginn. A mat deem Plang muss awer elo méi am Detail geschafft ginn. Dat heescht, mir sinn do aktuell amgaangen am Fong nach an de Viraarbechten, well et läit net alles an der BEP-Zon, et läit och zum Deel an der, an enger Gréngzon. An dofir musse mer do awer déi néideg Ufroe maachen, fir ze kucken, ob mer hannen déi Gréngzon kënne mat an d'BEP-Zon mat eranhuelen. A bon, dat ass effektiv e Projet, dee mer zesumme mat der Gemeng Rouspert-Mompech uginn a wou si och elo eng Aarbechtssitzung haten, einfach fir hire Gemengerot effektiv iwwert de Stand och ze informéieren. Mir haten effektiv vun Iech déi Fro scho kritt. Aktuell ass de Plang wierklech just eng Basis an et ass nach keen definitive Plang. Mir hoffen, dass mer an déi dote Richtung kënne goen. Hunn awer haut nach net déi Sécherheet dowéinst, mee et ass awer iwwerhaapt kee Geheimnis, dofir hunn ech elo mer erlaabt, et einfach emol ze affichéieren. Et ginn, et ginn zwee Pläng, deen do an deen do, wou ee gesäit, dass mer un enger Hanglag sinn. a wou awer, wéi gesot, en Deel aktuell net an der BEP-Zon ass. An dofir musse mer kucken, fir wéi wäit mer hei däerfe goen a wéi grouss mer da kënnen effektiv no hannen ausbauen. Voilà. Dat heescht notamment hei, wat hei uewen ass, ass zum Beispill e bëssen à discuter. Do si mer dann awer villäicht schonn e bëssen am Hang an do musse mer kucken, wéi wäit mer kommen. Mee et ass, voilà. Déi rout gestrichelt, dat ass de Bestand. Ok, an dat wat hannert, dat ass net an der. Do ass déi Wiss, do ass d'Wiss. Do kënnt nach déi Wiss hannendrun an dann, ja. Dat ass eng Wiss an da kënnt den Hang. An et geet eis am Fong haaptsächlech drëms, dass mer déi Wiss, déi aktuell eben eng Gréngfläch ass, dass mer déi notamment kënne mat notzen. An d'Diskussioun wäert am Fong si wéi wäit mer kënne goen an eisen Aen. An dat ass awer dat, wat mer nach kläre mussen, éier dass de Projet méi definitiv gëtt. Dat do ass wierklech eng éischt Skizz mat och engem Fonctionnement, wéi dann de Recycling hei mat hei eran, verschidde Weeër, dass en awer ëmmer ronderëm féiert. Hei eng Plaz, wou eebe just Uliwwerung an Ofhuele vu Containere wär. Mee dat ass awer eppes, wat wierklech work in progress ass. Mee dat doten ass eppes, wat Der gesitt hei vu Mëtt Juni 26, dat ass ganz frësch. An do mussen eebe elo déi weider Diskussiounen hei och mat eisem Bureau d'études, deen de PAG mécht, mussen nach hei diskutéiert ginn. Wat sinn dann do elo d'Prozeduren an Zäit, zäitplangméisseg gesinn, wat een do sech kann erwaarden, bis ee weess, dass Also et sinn a priori zwou Optioune genannt ginn. Déi eng Optioun ass quasi den Environnement ze froen, ob een ouni gréisser Ännerung vun dem PAG kéint weiderfueren. An déi zweet Optioun ass eben déi, dass de PAG muss geännert ginn. Mir hu elo gesot, mir géifen einfach béid Optiounen elo an d'A faassen, dass ee probéiert, Maximum, also maximal schnell virun ze kommen. Mee wa mer eng Upassung vum PAG musse maachen, da gitt mol dervun aus, dass en do awer bei 6 bis 9 Méint mindestens ass, fir déi Upassung ze maachen. Dann hänkt et dervun of, ob hei a Relatioun mat der Gréngfläch nach muss eng SUP gemaach ginn, dat heescht, wou da misst gekuckt ginn, wéi eng, wéi eng Déiere respektiv wéi eng Planzenaarten do ze schütze sinn. Mee dat wësse mer aktuell nach net. Dat heescht, dat sinn och nach Inconnuen, déi och elo mussen nach dann diskutéiert ginn. An eise Bureau d'études ass do elo am Moment amgaangen, deen Dossier och prett ze maachen, fir en och virunzeginn. Voilà. Dat gëtt elo scho gemaach, awer ze kucken am Fall wou mer kéinten, wat dann vu Kompensatiounen. Dat heescht, do waarde mer elo net drop, de Go ze kréien. Nee, nee, mir wëllen de Projet och u sech weiderféieren an eisen Optrag als Schäfferot ass kloer dee fir ze kucken, fir dat dohinner ze kréien, well mer och net wierklech, och mat der Gemeng Rouspert-Mompech, net wierklech Alternativen hunn. Mee voilà. Merci fir d'Info. Jo, an dann betreffend de Ciné Sura, et war an de Medien ze liesen, dass de Ciné Sura zougemaach hätt. Do wollte mir einfach froen, ob de Schäfferot eis kéint méi Informatioune ginn betreffend déi aktuell Situatioun an och d'Zukunft vum Ciné Sura. Jo, also de Ciné Sura ass eng asbl, dat heescht si hunn en eegestännegt Fonctionnement, wou d'Gemeng awer e relativ konsequente Subsid och accordéiert. Ech mengen, Dir wësst, dass mer am Budget dëst Joer dee Subsid och vu 40.000 op 60.000 Euro erhéicht hunn an dass mer och en extraordinäre Subsid nach vun 22.000 Euro accordéiert hunn, fir eng Dette, déi nach opstong, vun der asbl mat ze couvréieren. Mir haten als Gemeng, als Schäfferot och Echangë mat dem Kino an hu si och gefrot, éier dass mir déi Subsiden och ausbezuelen, dass mir vun hinnen hir Statute kréien, d'Opstellung vun hirem Comité an och hir Bilanen, fir einfach eis och ze vergewësseren, dass do alles en règle ass. Well, an dat ass ee Punkt, deen och en lien ass heimadder, mir si schonn och vun deem Daachverband vun de Kinoen, wou dann elo och de Kino, den d'asbl ausgeschloss ginn ass, si mer drop opmierksam gemaach ginn, dass et zu Irregularitéite komm ass. Dat heescht, dass si sech u verschidde Prozeduren, déi an deem Réseau gëllen, net géifen halen. Bon, dat si Saachen tëschent dem Daachverband an der asbl, wou d'Gemeng sech elo net direkt amëscht. Dat huet awer do derzou gefouert, dass den d'asbl aus deem Daachverbrand do à ce stade ausgeschloss ginn ass. Dat ass en Ausschloss, deen awer a priori net als definitiven Ausschloss ze beuechten ass, well et ass a priori och do festgehale ginn, dass wann de Kino sech nees géif konforméieren a wann do alles en règle wär, da kéinten se sech och virstellen, dass den Ciné Sura asbl do nees opgeholl gëtt. Bon, mir waren als Gemeng, d'selwecht wéi anerer, si mir awer trotzdem vun där Noriicht erschreckt ginn, well dat ass näischt, wat mat eis. geschwat ginn ass. Mir kruten d'Informatioun, dass et zu där Exklusioun komm ass, awer net d'Informatioun, dass dat, dass dann als Konsequenz de Kino soll zougemaach ginn. Dat heescht, mir hunn, wéi all Bierger hei an Iechternach an aus der Regioun, déi Informatioun vun de Kino ass zou och um Facebook gelies, wat eis natierlech dann awer trotzdeem dozou gefouert huet, dass mir direkt och eng E-Mail un si gemaach hunn an nach eng Kéier rappeléiert hunn, dass mir als öffentlech Hand hei awer wierklech vill Suen an de Grapp geholl hätten an och nach rezent Iwwerweisunge gemaach hätten an dass et dowéinster vu grousser Wichtigkeet wär, datt mir do all an aller Transparenz wéissten, wat do elo geschitt ass a wat dat elo géif fir de Kino bedeiten an och fir déi öffentlech Gelder, déi mer och do hinnen iwwerwisen hunn. A mir kruten do an enger éischter Äntwert krute mer indiquéiert, dass d'Fermeture eng temporaire wär, dass geplangt ass, dass de Kino nees am September soll opgoen an dass de Kino mat engem neien, anere Réseau a Verhandlunge wär, fir dann vun deem anere Réseau kënne Filmer ze kréien. Et ginn a priori zwee där Daachverbänn hei zu Lëtzebuerg an deen een ass eben dee wou se elo ausgeschloss goufen à ce stade an deen aneren ass en aneren, deen awer just zwee Kinoe betreit. Mee dat sinn, dat ass de Stand vun Informatiounen, déi mir dunn als Äntwert kritt hunn. Bon, dat ass an eis an deem Sënn awer net duergaangen, well dat äntwert u sech och net op d'Fro, wat ass elo geschitt a wat sinn dat vläicht och fir Irregularitéiten, mat deenen, voilà, de Kino do elo ausgeschloss ginn ass. Dofir hu mer d'Membere vun der asbl, vum Verwaltungsrot gefrot, fir u sech schonn leschte Freideg an de Schäfferot ze kommen. Dat war du sou kuerzfristeg net fir se alleguerte méiglech an dofir hu mer elo nächste Freideg Rendez-vous am Schäfferot. Mir hunn entretemps och vun hinnen och d'Bilanen gefrot an hunn déi och entretemps och scho kritt, well mer eis dat awer méi genau wëllen ukucken. Et ass awer wichteg, dass mir och déi öffentlech Gelder, déi mir hei un eng asbl ginn, dass mir do e seriöe Suivi kënne maachen, dass wann hei effektiv Irregularitéite sollen am Raum stoen, dass mer do eng total Opklärung dovunner kréien an dass mir dann als Gemeng och kënnen néideg Konsequenzen envisagéieren. Eis ass et dru geleeën, dass de Kino weider besteet, mee et ass eis awer och dru geleeën, dass de Kino esou besteet, dass en d'Regele vun dem Secteur respektéiert. A wann dat aktuell net de Fall ass, Da muss ee kucken, dass een dat mat der asbl schwätzt, dass do vläicht dann och verschidde Saache musse geännert ginn. Op all Fall kënne mir dat elo net einfach esou hinhuelen. Et huet awer fir ganz vill Onrou gesuergt, déi Informatioun. De Kino ass zou an och d'Gemeng weess net Bescheed. Also d'Gemeng wosst net Bescheed an dat ass och eppes, wat net ok ass, dass dat einfach esou geschriwwe gëtt, dass keen informéiert gëtt an dass dann herno jidderee sech immens de Kapp mécht. an dass et net kloer ass, wat do geschitt ass. Dofir gesi mir si nächste Freideg a mir hätten do och gären déi Opklärung, déi eis als, wéi gesot, deen, deen och staark subsidiéiert, iwwert déi lescht Joren och vill subsidiéiert huet, et gëtt nämlech ëmmer vum Crowdfunding geschwat, ech wëll och hei nach eng Kéier soen, dass och d'Gemeng dee Moment 30.000 Euro an de Grapp geholl huet, fir och an de Kino ze stiechen, ausserhalb vun dem ordinäre Subsid. Dat heescht, d'Gemeng huet an deene leschte Jore wierklech immens, immens vill an de Kino gestach. Ech wëll och un de Michel Battenberg erënneren, deen eis leider verlooss huet an deen och immens, immens vill Häerzblutt an dee Kino gestach huet. A voilà, et schéngt elo leider am Moment net esou gutt ze lafen. An da musse mer dat klären, firwat dass dat esou ass, a kucken, wéi mer de Kino nees op zwee Bee gestallt kréien, fir dass déi Kulturinstitutioun awer hir Zukunft hei zu Iechternach huet. Merci. Just eng Kéier eng kleng Fro. Also wéi ech d'Fro gesinn hu vun der csv, hunn ech geduecht, jo dat war och nach eng wichteg Fro, mee ganz sécher wichteg hei driwwer ze schwätzen. An do prinzipiell hunn ech mer d'Fro gestallt, natierlech, Gott sei Dank sees de eis elo, an dat huet ee jo och erausgelies an aneren Artikelen elo, mee um rtl, wou gesot ginn ass, dass et net definitiv ass, dass se mengen eng Léisung ze hunn, ouni dass elo Detailer kommen, dat ass dat, wat s du och dann elo sees, dass se mengen, dass et am September erëm kéint ulafen, esou wéi s de et elo gesot hues. Dat ass hirem Soen no. Mir hoffe jo, dass dat geet an dass dat alles geregelt gëtt. Mee prinzipiell, wann dat elo net de Fall ass. Hutt Dir Iech do d'Fro gestallt, ech war eng Kéier e bësse kucken, eigentlech ginn et Gemengen, déi d'Kinoe selwer um Lafen halen, da do ginn et jo verschidden Aart a Weisen an effektiv, ech mengen, mir hunn zwee oder dräi Kinoen am Land, fir elo net d'Cinémathéik aus der Stad Lëtzebuerg ze nennen, well dat natierlech ganz aner Moyene sinn och, mee et ginn awer och esou klenger, wou een op de Wee geet. Mir hunn, du hues et richteg gesot, ganz vill Sue schonn do dragestach. Voilà, ob ee sech dat kéint virstellen, et ass elo vläicht och ze fréi, mee wéi een ëmmer seet, wann d'Lompe sténken, kann ee vläicht schonn e bëssen eng Kéier sech iwwerleeën, wat, well mir sinn d'accord, wéi s de et elo gesot hues, ech mengen, et ass scho wichteg, dass mer e Kino behalen hei an eiser Stiedchen. Also mir sinn an den Iwwerleeungen elo net op deem doten Niveau. Et ass wichteg, datt déi asbl, déi elo do ass, déi och e Fonds de commerce huet an deem Kino, datt déi elo, datt déi elo zu Wuert kënnt an datt déi och d'Geleeënheet huet fir vis-à-vis vun eis, ech menge mir hunn elo si do à charge geholl wéinst der Fermeture, datt si kënn sech ausdrécken an da musse mer zesumme kucke wéi déi Zukunft vum Kino kann ausgesinn. Ech wëll do elo iwwerhaapt nach net soen, a wéi eng Richtung dass et geet, mee et schéngt awer a priori esou ze sinn, dass mer do e bësse méi staark, eng staark Basis brauchen, fir do déi nächst Jore weiderzefueren. Dat ass dat, wat elo aus deem, wat am Moment am Raum steet, e bëssen ervirgeet. Et ass och, et steet och engem Kino net gutt zu Gesiicht par rapport zu anere Kinoe wa gesot gëtt, dass ee sech net un d'Regele gehalen hätt. Dat ass och kee Fair Play am Secteur. An do wéilte mer eebe gäre wëssen, wat geschitt ass. Mir wëssen et haut net. Mir wësse just, dass et eng Exklusioun ass, well et Irregularitéite gouf. An do, mengen ech, sollt déi mat der gréisster Transparenz och vis-à-vis vun eis gehandelt ginn. An dofir gesi mer déi Concernéiert, fir als éischt mat hinnen ze schwätzen, éier elo gekuckt gëtt, wéi dat Ganzt soll weiderfueren. Wann Der eis do vläicht kënnt um Courant halen, well dat Informatioun ass, déi awer vläicht wichteg ass, well déi Leit drop ugeschwat. Jo. Ech wëll, fir komplett ze sinn, nach präziséieren, dass, dass de Kino awer elo dës Woch an d'lescht Woch weiderhi Virstellunge fir Schoulklasse gemaach huet. Well dat war nämlech och eng Fro, déi direkt och opkomm ass vun der Schoul, well zum Schluss vum Joer ginn d'Kanner oft dann an de Kino an dat war awer kee Problem. Dat heescht, si kënnen och, ouni datt se an engem Daachverband sinn, a priori de Kino ophunn an dat hu si gemaach. Genau, dat hunn, ma dat ass och kommerziell, well et gëtt bezuelt a priori. Déi Kinosséancen, déi ginn awer, déi stinn am Budget vun der, vun der, vum Schoulbudget. Mee dat hu se awer gemaach. Dat heescht, do ware mer natierlech och frou, datt dat gemaach ginn ass, fir do elo och net de Programm vum Enn vum Joer vun der Schoul komplett op d'Kopp ze geheien. Well et si vill Schoulklassen, déi elo grad d'lescht an dës Woch an de Kino gaange sinn. Dat ass assuréiert ginn. Dofir war dat awer trotzdem gutt. Gutt. Dann kéinte mer déi ëffentlech Sitzung domadder schléissen an da géif ech Iech alleguerte Merci soen, och fir d'Nolauschteren.